Fundur settur í bæjarstjórn Akureyrar 19. apríl 2016. Þetta fundur númer 3391 og 7. fundur ársins. Fyrir okkur liggur dagskrá í 4 liðum og í upphafi fundar þá vil ég bjóða velkominn Jón Þorvald Heiðarsson á sinn fyrsta fund, fulltrúa A-lista. Þá snúum við okkur að dagskrá. Það er fyrsti dagskrárliður. Draupnisgata 5, umsókn byggingarleyfi. Ingibjörg Ólöf Ísaksen, bæjarfulltrúi, tekur til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Þetta er 5. liður í fundargerð skipulagsnefndar frá 13. apríl síðastliðnum. Þar sækir Þorgeir Jóhannesson fyrir hönd Dekkjahallarinnar EHF breytingu á húsi númer 5 við Draupnisgötu. 2 tillögur eru lagðar fram, A og B, unnar af Ómar Ívarsinni hjá Landslagi EHF. Skipulagsnefnd leggur til við bæjarstjórn að tillaga B verði auglýst samkvæmt 1. málsgrein 43. grein skipulagslaga númer 123 frá 2010. Ingibjörg Ólöf Ísaksen, bæjarfulltrúi, lokið máli sínu. Orðið er laust. Þar sem enginn hefur þessi hljóðs, þá gangur til atkvæðagreiðslu. Þeir sem geta samþykkt vinsamlegast gefið merki. Það er samþykkt samhljóða. 11. Þá er það annar liður í útsendingu dagskrá, samgönguáætlun. Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason tekur til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Tilefni þess að við sjálfstæðismenn óskum eftir því að taka þetta mál á dagskrá eru kannski fyrst og fremst þær að við teljum vanta nokkuð á í þessa tillögu til þingsályktunar 4 ára samgönguáætlun 2015–2018 miðað við þær svona væntingar sem við höfðum í sjálfu sér gert til þessar áætlunar. Nú er það þannig að þessi áætlun tekur til mjög margra þátta og er á margan hátt mjög ítarleg, tekur hérna á hafnarframkvæmdum, jarðgangagerð, samgöngubótum af ýmsu tagi sem að koma sjálfsögðu til góða fyrir alla. Fyrir svo utan það eru hér sett markmið sem eru mjög eftirtektarverð, bæði hvað varðar loftslags, mengun, hvernig hægt að draga úr henni með ákveðnum aðgerðum og þá eru líka sett hérna markmið jákvæða byggðaþróun sem eru vissulega eftirtektarverð. En það sem að við kannski horfum fyrst og fremst á hérna á þessu svæði, það er hvaða uppbygging er lögð til á samgöngumannvirkjum hér á Norðausturlandi. Og það sem við rekum kannski augun í þegar við förum að glugga í þetta, er þessi setning hérna, með leyfi forseta á blaðsíðu 59, ekki er svigrúm til að ráðast í neinar nýjar framkvæmdir í innanlandskerfinu á tímabilinu. Þar hafi verið til umræðilins flughlöð við flugvöllin á Akureyri og Egilsstöðum, stækkun flugstöðar á Akureyrarflugvelli og ný flugstöð á Reykjavíkurflugvelli svo dæmi séu tekin. Þetta er eitt. Og svo er það hitt að það er ekki talin ástæða til þess og svigrúm til að ljúka framkvæmdum við Dettifossveginn þannig að demantsringurinn svo kallaði geti verið fær allt árið kring. Og þeirri uppbyggingu verður semst ekki lokið á þessu tímabili. Hins vegar er það jákvætt í þessum tillögum, má kannski segja eitt af því sem er jákvætt er að hér er gert ráð fyrir því að komi nýr hafnsögubátur fyrir tæplega 300 milljónir, samkvæmt því sem hér kemur fram. Ein af ástæðunum fyrir því að ekki er ráðist í að klára þær framkvæmdir sem ég nefndi áðan, sem er flughlaði hérna við Akureyrarflugvöll, annars vegar og svo hins vegar Dettifossvegurinn, hefur verið nefnt að það hefur verið að setja mikla fjármuni hérna í jarðgangagerð. Og þá verið að vísa til jarðgangagerðar í gegnum Höfðann og Húsavík sem ég og við flokkum ekki sem samgöngumannvirki.
Þarna eru settir einhverju 3 milljarðar og þegar menn horfa á þetta í einhverju samhengi þá kannski má segja það að hér sé verið að setja heilmikla fjármuni inn á svæðið. En þetta mannvirki sem að jarðgöngin í gegnum Höfða eru flokkast nú tæplega undir samgöngu mannvirki og koma því varla sem slík til kostana hér ef maður er að horfa á þau sem slík eða sérstaklega. Þess vegna ætlum við að leggja hérna fram tillögu á bókun og óskum bara eftir umræðum hana. Og hún er svohljóðandi: Bæjarstjórn Akureyrarkaupstaðar fagnar því að gert sé ráð fyrir kaupum á nýjum hafnsögubáti fyrir hafnasamlag Norðurlands í tillögu til þingsályktunar 4 ára samgönguáætlun fyrir árin 2015 til 2018 sem lögð hefur verið fram á Alþingi. Að sama skapi harmar bæjarstjórn þá niðurstöðu að ekki sé gert ráð fyrir því í sömu áætlun að lokið verði við gerð flughlaðs við Akureyrarflugvöll og Dettifossveg. Hvoru tveggja eru þessar framkvæmdir mikilvægar fyrir ferðaþjónustu og atvinnulíf á Norðurlandi, eystra. Því skorar bæjarstjórn Akureyrarkaupstaðar á Alþingi að endurskoða þessa niðurstöðu og setja bæði verkefnin á dagskrá þannig að þeim verða fullu lokið fyrir lok árs 2018. Við teljum sem sagt gríðarlega mikilvægt fyrir þetta svæði að þessum verkefnum sé lokið og ég gerir ráð fyrir að verði farið nánar í rökin fyrir þessu hér á eftir og ætla að láta mínu máli lokið. Takk. Gunnar Gíslason, bæjarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls Njáll Trausti Friðbertsson, bæjarfulltrúi. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Langaði bara að fara í gegnum þessa 2 punkta sem við kannski erum að taka helst í bókuninni og fara með ítarlegri hætti í þá. Það er annars vegar flughlaðið og svo hins vegar Dettifossvegur og hvernig máli standa varðandi þessa þætti í samgönguáætlun. Á þessum tímapunkti og núna í vetur voru fluttir 50.000 rúmmetrar af efni úr göngunum, aðallega-göngum, það er hatið sem kemur úr göngunum inn á flugvöll. Það sem er búið að leggja út ca. 15.000 fermetra af efni. Þetta er fyrsti hlutin af þessari framkvæmd sem er í heild sinni áætlað 37.000 fermetrar að stærð, hlaðið. Þetta var þá framkvæmd fyrir peninga sem komu inn í fjárlög desember 2014, 50 milljónir. Þannig að sá peningur er búinn og þetta er sem sagt þannig tölunar í þessu að þetta er flutningurinn frá aðallega-göngum inn á flugvöll 1.000 krónur á rúmmetra. Það er ekki verið að borga fyrir efnið sjálft heldur bara fyrst og fremst flutningin og komaði á pall og slíkt. En það sem vantar upp á núna, það sem við teljum að þurfa að vera talið er að þurfa að vera í þessum fyrsta áfanga, þannig að þetta sígi allt saman, síðan er sett farg á þarna á flugvelli og reikna með að fargi sé á í 2 ár og þetta taki út sitt sig á þessum 2 árum til að gera lóðirnar og flughlaðið sjálft byggingarhæft. Þannig að það sem vantar upp á núna er 125.000 rúmmetrar efni sem er cirka þá einhverjar 125 til 150 milljónir sem þarf að fá frá ríkinu til að klára þessa flutninga. Og er náttúrulega mjög æskilegt svo allt flughlaðið sígi saman. Það er ekki gott ef þetta er að koma í bútum og ætla sér að láta þetta síga fyrst, malbika, og síðan koma annan hluta og láta hann síga og malbika. Það verður alltaf þetta missig hættan á því. Eins og staðan í dag þá er reiknað með að það verði slegið í gegn í aðallega-göngum cirka næstu áramót. Þannig að það er eiginlega þessu tímaramma og kannski eitthvað fram yfir áramót sem að það þyrfti að tryggja að efni komist á staðinn. Og reyndar er það þannig að þeir hafa takmarkað pláss þarna hinum megin handan fjarðar og í dag eru 30.000 rúmmetrar alltaf fyllast þarna hjá þeim sem gætu nú þegar komið út á flugvöll. Og það er rétt að ítreka það
þetta er mjög hagkvæmt fyrir ríkið að því leyti að það er ekki verið að borga fyrir efnið, heldur einungis fyrir flutningin. Við þekkjum það að lengingu flugvallar eins og sínum tíma þá var sótt efni alveg innan Munkaþver á 14 km fram í firði, þannig að hringurinn það var 28 km í staði fyrir að vera kannski 6 km 7 núna í efnisflutningunum. Í heild sinni þetta er bara krónutalan samvændi við flutninginu á efninu, en í heild sinni þegar að flugvallarhlaðið þannig að það sé tilbúið og tilbúið fyrir notkun, þá séu um 800 til 1000 milljónir sem að fara í framkvæmdina. Það er náttúrulega ýmis konar rök sem að styðja við þetta að það sé farið í þessa framkvæmd, en það sem ég vildi kannski leggja helst áherslu á í dag er atvinnuhagsmunir, fyrirtækja sem að starfa á flugvellinum í dag sem að eru svolítið brothættir í stöðu, og það er Norlandair og Arctic Maintenance. Arctic Maintenance er félag sem var stofnað fyrir nokkrum árum og eru flugvirkjar og sjáum semst viðhald á flugvélum. Hjá þessu fyrirtækjum í dag eru rétt rúmlega 30 manns, þar af 30 störf sem við myndum kallað í góðu meðaltali eða hálaunastörf. Og miðað þá stöðu sem er komin upp í dag, að þá er hætt á því að þessi fyrirtæki fari frá Akureyri. Það er 2012 þá sækja þau raunverulega lóðir og óska eftir því að þessi byggingar hefa 2014 til að tryggja sína atvinnustarfsemi á vellinum og sín rekstur. Þessi fyrirtæki eiga ekki húsnæðið sem eru í eða flugskýlin sem er helst að nota nema mjög litlu leyti, og flugfélagi sem á skýlin sem er flugfélag Íslands getur sagt þeim upp húsnæðinu með tiltölulega skömmum tíma, og þá er hætt við að þeir fari bara til Grænlands með operationuna. Og þetta er raunverulega hætta. Til dæmis ef ákvörðun kæmi að flugfélag Ísland vildi fara í frekari flug frá Akureyri, til dæmis á Q400 vélum sem eru konum í dag, sem eru mjög hentugar í það, að fara á leggi sem geti verið á vesturströnd Noregs eða Skotland eða Norður England, og vildi nýta sér skýlið sitt að næturlagi, þá gætu þessi með 6-12 mánaða fyrirvara sagt upp og tekið skýlið til sín. Þá væri raunverulega á götunum í sína starfsemi. Þetta er staða sem að þessi rekstraraðilar á flugvöllunum hafa verið mjög hræddir við núna undanfarin ár, og finnst þetta alveg vera bæði það að þeir hafa ekkert pláss undir sína starfsemi, þeir eru búin að leigja minni skýli og hér og þar bæinn pláss undir starfsemina, og þetta er orðið mjög þröngt og erfitt hjá þeim rekstrarlega, og sjá raunverulega ekki framtíð sína við þessar aðstæður hér á svæðinu. Þeir eiga sína vaxtarmöguleika sem tengjast mjög mikið í Grænlandi og raunverulega starfseminni þar. Þetta hefur Norlandair og forvera þess í nokkra áratugi raunverulega verið að byggja upp sína starfsemi á norðurslóðum eins og á Grænlandi, þess að langstærsti hluti tekna fyrirtækisins kemur þaðan af rekstri á Grænlandi. Þetta er kannski fyrirtæki sem almenningur tekur ekki mikið eftir, en er í mjög öflugri starfsemi sem er kannski ekki mjög sýnileg á Grænlandi fyrst og fremst. Og því er þetta spurning þessa atvinnustarfsemi sem svo sannarlega eins og maður sem raki hér áður í ræðustól hér að við Íslendingar erum eina mestu flugþjóðum í heiminum. Minnst eins og vestræna heimi ef við tökum hlutfall reksturs í flugþjónustunni miðað við landsframleiðslu. Og þetta er þróun bara sem hefur verið að myndast yfir áratugi, og eins og þessi þjónusta sem er myndast á Akureyri varðandi Grænland og skapast á þessum árum, þetta gerist yfir langt árabil og þetta tekur lengi að byggja upp svona þjónustu. En það er auðvelt að bara skera undan henni þannig og hún bara sé farin, skera hana út. Þannig að þetta eru bara miklar áhyggjur sem ég hef og vildi vekja sérstaklega athygli á þessu hér, vegna þess að minn grunur er sá að þegar þetta er framtíðar litið þá
eigum við gríðarlega sóknarmöguleika í notkun þessa stóra og mikla mannvirkis sem Akureyrarflugvöllur er. Og reyndar grunar mig nú að það séu ekki allir með hérna inni eða þeir sem hlýða okkur annars staðar út í bæ að gera sér grein fyrir hversu mikið mannvirki í sjálfu sér þetta er og hversu mikið vinna er og fjárfestingar er að koma upp svona flugvelli. En við hefum gríðarlega möguleika í framtíðinni að nýta þetta betur og við líka þekkjum þetta með ferðaþjónustunni í landinu og hvernig hún er verið að þróast og þarna liggja gríðarlega sóknarfæri. Og eftir að flugvöllurinn var lengdur fyrir nokkrum árum að það hjálpaði mjög til þess sem þetta auka líkur á millilandaflugi og frekari starfsemi á flugvöllunum. Síðan er einn þáttur svo sem að hefur náttúrulega verið koma reglulega upp og er kannski ekki mjög almennur en það er bara hlutverk flugvallarins sem varaflugvallar. Við þekkjum það frá Eyjafjallagosinu að þegar að vikum saman var millilandaflugi frá landinu sinnt frá Akureyrarflugvelli að þá var kannski hægt að taka 5-6 þotur niður á Akureyrarflugvelli og stappa þeim á þetta litla flughlað sem er í dag. Síðan voru menn að ferjufluga kannski 2-3 vélar og geyma 2-3 vélar á Egilsstöðum á sama tíma þannig að það var ekki plássleysa á flugvellinum þannig að það voru ferjuflug yfir á Egilsstaði. Það sem er hins að breysta á þessum örfáum árum er að bara íslenski flugflotinn, hann er búinn að, ég sjálf ótt að segja minnst tvöfaldast á þessum örfáum árum. Þannig að í dag eru Íslendingar að reka í 2 flugfélögum, WOW Air og Icelandair, rétt tæpa 40 flugvélar, eða þotur, og það vel ekkert pláss fyrir utan Keflavík til að taka við. Ef suðvesturhornið lokast, annars vegar Keflavíkurflugvöllur og síðan Reykjavíkurflugvöllur, að þá við sem sagt pláss fyrir 7-8 vélar þar fyrir utan. Og það er langt í næstu flugvelli. Og þetta hefur maður heyrt gegnum umræðan, kannski ekki verið almanna umræða mikil gegnum árin, en þetta er svona umræða sem maður heyrt bara í sínu, frá flugstjórum og fleirum í gegnum tíðina, að menn hafa áhyggjur af þessu. Að innviðinir í þessu flugkerfi sem við erum að sinna til og frá landinu, sem að þessi alþjóðaflugvelli byggja upp, sem eru 4 talsins eins og við þekkjum, Keflavíkurflugvöllur, Reykjavíkurflugvöllur, Egilsstaðaflugvöllur og Akureyrarflugvöllur, að það er gríðarlega mikilvægt að þeir virki allir í þessu flugkerfi. Og sá þáttur náttúrulega skipti þá verulegu máli líka í þessu öryggishagsmunir sem tengjast því. Mér finnst og myndi alveg, og vil leggja til að sveitarfélagið, ég myndi skoða það í haust, að halda þing, íbúaþing eða fund sem sagt, með íbúum öðrum sem hafa áhuga á, að það þarf að skapa framtíðarsýn fyrir flugvöllinn, hvernig menn sjá þetta til framtíða. Það vel engin framtíðarsýn til hvernig menn ætla sér að nýta þetta mannvirki sem flugvöllurinn er og hvernig við náum að nýta sem allra best til framtíðar. Ísafja er ekki með neina framtíðarsýn fyrir hennar flugvöll. Ríkið sem raunverulega á flugvöllinn er ekki með neina framtíðarsýn fyrir flugvöllinn. Og ég held að við fyrir norðan eða sveitarfélag Akureyri eða sveitarfélaginu á svæðinu, við höfum ekki skapað okkur neina sérstaka framtíðarsýn hvaða markmið við viljum sjá nást með rekstur þessa flugvalla þegar við horfum til framtíðar. Þannig að ég legg til að við þurfum að skoða þetta og þetta getur nú verið ýmsir sem getur komið að svona, við þykist nú vita að hefur nokkulega margir áhuga, hvort sem það er atvinnumálanefndin á vegum sveitarfélagsins, atvinnuþróunarfélag Eyjafjarðar, Markaðsstofan, Eyþing og svo náttúrulega bjóða almenningi og öllum að borðinu sem hafa áhuga að koma að þeirri framtíðarsýn. Og en nóg af þessu varðandi flugvöllinn eða flughlaðið. Síðan getum við talað í samgönguáætlun eins og Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason kom inn á í samgönguáætlun ekki gert ráð fyrir neinni flugstöð, raunverulega ekki neinu framkvæmdum á flugvöllum næstu í þessari áætlun, 4 ára framkvæmdaáætlun, samgönguáætlun 2015-2018. Það gert aðeins ráð fyrir aðflugsbúnað og slíkum hlutum sem mjög mikilvægt,
viðhaldi á brautum og flughlöðunum sem til staðar í dag, en það raunverulega ekki gert ráð fyrir neinu nýframkvæmdum í samgönguáætlun. Hitt máli sem við ætlum að kannski okkur sjálfstæðismenn langa svona beina athyglinni á þessu fundi að er Dettifossvegurinn, og það voru kannski okkur töluðu vonbrigði sem tala lengi fyrir Dettifossvegi að hann yrði kláraður, þannig að hinn svokallaði Demasringur væri fullkláraður. Það eru nokkur ár síðan að, hvað ætlum sé, 2-3, ég er ekki alveg með ártölun á þessu, að fennir hans í, síðan að 1/3 hluta vegarins frá þjóðvegi 1 og niður að Dettifossi kláraðist, og náttúrulega sjá allir að það var mikið samgöngubót. Það er verið að vinna núna þessu ári að klára nyrsta hlutan, 3/3 þar, sem að verður þá nánast frá Ásbyrgi og næri nánast upp að Vesturdal, kannski 4 kilometra eftir að þeirri leið. En það sem er ekki inn í þessari samgönguáætlun, og þar með náðu ekki að klára hana hring og þess að mikilvægu hagsmuni og atvinnuhagsmuni sem eru fyrir allt Norðausturland, þó við að vera leitað, að það er ekki inn í þessari áætlun. Kostnaðaráætlun, þá eru semst skildir eftir cirka 18 kilometrar sem eru ekki inn í áætlunni. Kostnaðurinn af þeirri lagningu þess vega sem vantar upp að er 1,3 milljarður, og þar síðan eftir að eru líka að reikna með fjármunum sem varðandi að fara niður í Vesturdalinn frá þessum vegi og ganga frá bílastæðum og öðrum hlutum. Þannig að heildarupphæð og með svona þessu smáatriðum sem eru kringum þetta allt gæti verið 1,9 milljarður. Þetta er að ræða Dettifoss, ef við tölum bara Dettifoss sem í þessum hring, þá erum að ræða aflmesta foss Evrópu. Og aðgengi náttúrulega að þessum fossum, Vesturdal og Hólmstungum og Ásbyrgi og öllum þessum hring, að þetta er klárlega mjög góð og sterk söluvara í ferðaþjónustu. Við heyrðum sögur af því daginn, eða fréttir, ekki sögur, fréttir af því að varðandi fluginn á Egilsstaði að sú ferðaskrifstofa sem ætlaði að vera í því máli talaði að það vildi allir fara að sjá gullna hringinn, eða Golden Circle, og það var ekki til að selja fyrir austan. Þó ég sé nú ekki sammála alveg þessu framsetningu, en þá er klárlega það sem er búið að taka núna og er að búið að selja gullna hringinn í 50-60 ár á suðausturhorninu. Svo sjá allir hvers konar markaðssetning það er nú verið og gengi vel, að það er orðið þannig að nánast hver meinasta ferðamann sem kemur til landsins finnst hann þurfa að koma við Gullfoss og Geysi og fara í gullna hringinn þegar hann kemur til Íslands. Ég get eins og alveg óhauka sagt að Demasringurinn er bara miklu fallegri hringur, miklu fleira að sjá, og Íslandsstofa held ég ætti nú að fara bara í það prógram að taka að fullum krafti að auglýsa það, þetta tekur tíma, en við höfum ekkert að vera bara ákveðin í því að þetta er gríðarlega flottur hringur og margt að sjá og bara án allra hliðstæðu, segi ég. Og veit að það eru fleiri inni sem hafa sýnt þeim með Dettifoss mikinn áhuga og Dettifoss veginum hann niður eftir og klára Demasringinn, og reikna með að þeir komi upp í pontu eftir og tala svipaða hluti. Það er almennt bara í þessari samgönguáætlun, það kannski mestu vonbrigðin er það, með að við hvernig alþingismenn hafa talað Alþingi undanfarin ár, er að innleiða raunverulega ferðaþjónustan, að það sem sagt að fara að gæta meira áhrifar á ferðaþjónustu inn í samgönguáætlun, uppbyggingu samgöngumannvirkja landsins, sem náttúrulega nýta síðan líka Íslendingum, en menn fara að hafa þetta meira í huga. Ég hitti sem dæmi vegamálastjóra fyrir nokkrum vikum og spurði bara svona förnum vegi hvað hann reiknaði með að erlendu ferðamenni væru að keyra stóra hluta af eknum kílómetrum í Íslandi. Og fyrir einhverjum árum, það voru menn að tala 7-8%, hann tala með þetta væri komið í 20% í dag. Af eknum kílómetrum á Íslandi væru eknir af ferðamenn, erlendu ferðamenn. Og hann var ekkert ósammála með sjálfur sér það þegar ég sagði innan þá 5 ára eru að tala 30-40%. Já, hann var ekkert að neita því.
Þannig að það eru kannski vonbrigðin í þess að pólitíkin hefur talað töluvert mikið í landinu að myndum fara að gera eitthvað í þessu, að miða betur við þarfir, gera veginn okkur öruggari og henta betur, einbreiðar brýr og annað, taka þetta út. En það gengur hægt. Og ég hef nú sagt áður á fundum að það er mjög að erlendir ferðamenn, þeir kannast ekkit við að hugsa sko, hvað er einbreið brú? Þetta bara þekkist ekki nokkurs staðar. Þegar Kínverji sem fer að tekur eitthvað námskeið og tekur ökupróf út í Kína, sem er lítið þá að keyra í stórborgunum almennt, er komin síðan á íslenska þjóðvegi yfir háveturinn, að við þurfum að gera svo miklu betur. Þeir þekki ekki þessar aðstæður. Og það er bæði fræðsla og síðan að bæta, og fyrir okkur utan fyrir norðan þá skiptir gríðarlega miklu máli að samgöngur okkar verða með þeim hætti að þetta sé boðlegt, að við getum að boða og selt einhverja vöru sem er örugg. Og við þurfum kannski ekki að fara neitt sérstaklega langt til að finna einbreiðar brýr austur af okkur til dæmis, eins og yfir Skjálfanda, hvort sem það er brúin við Goðafoss eða gamla brúin 1930 brúin, eitthvað við Rauðuskriðu eða norðar í ánni. Þannig að það er mörg að taka, en ég bara vona að verði góð umræða um þetta og ég held að sé nú góð samstæða þessi mál og að við raunverulega ýtum við þessu og þetta eru bæði mjög stór mál fyrir okkur, en við þurfum virkilega að taka á og fljótt og vel á þessu með þetta er brýn staðarvarandi flughlaðið, þetta er ekki háar upphæðir sem við erum að tala minnst kosti til að fá efnið yfir á flugvöllin til að fara að síga, en vonandi bara við berjum saman í því að fá þessu framgengt. Takk fyrir. Trausti Friðbjörnsson bæjarfulltrúi er lokið máli sínu, næst tekur til máls Logi Einarsson bæjarfulltrúi. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég þakka auðvitað fyrir að vakin er athygli á þessu máli og málsbeiðendur hafa nú farið nokkuð vel yfir það, þannig að ég ætla nú ekki kannski að lengja þetta of, en þó finnst mér mikilvægt að koma nokkrum atriðum að. Samgönguáætlun, hún á að vera heildstætt plagg og ekki vettvangur fyrir hrepparíg og kjördæmapot, en það þarf hins vegar að vera rétt skipt og menn þurfa að vera vakandi fyrir því að þessi heildstæða hugsun sé til staðar. Ég held að það hafi nú verið mælt fyrir þessu frumvarpi á þingi í dag og einhverjar umræður eflaust í kjölfarið. Mér finnst að við þurfum að horfa á þetta skjal í ljósi fortíðar líka. Fyrir nokkrum árum þá voru til dæmis gerðu samningur höfuðborgarsvæðið almenningssamgöngur sem að gekk út á það að 1 milljarði yrði varið til bóta almenningssamgangna og á móti þá gæfu höfuðborgarbúar aðeins eftir í nýframkvæmdum. Ég held að þetta hafi verið ágætismál, ágætt skref. Síðan breyttist þetta nú aðeins og menn fóru að dreifa þessum fjármunum þannig að 100 milljónir af þessum milljarði fóru svo fyrst á svæðin í kringum höfuðborgina, Hvítársvæði stundum kalla, og síðan einhverjar 10 milljónir á Norður-, Austurland og Suðurland. Nú sýnist mér hins vegar þegar að samgönguáætlun er skoðuð að þá sé að fara 3 milljarðar á höfuðborgarsvæðið á meðan aðeins 200 milljónir rata hingað norður. Og því væri nú gaman að fá svör við því frá stjórnvöldum hvort að svona samkomulag eru algjörlega úr samhengi við aðrar áætlanir sem síðar eru svo gerðar. Það er nefnt að það sé ekkert svigrúm eins og kom fram í málflutningi bæjarfulltrúa Gunnars til þess að ráðast í nauðsynlegar og góðar umbætur hér á svæðinu og þess vegna spyr ég aftur, var þetta markleysa þá á sínu tíma þegar að menn gáfu eftir framkvæmdir og móti að fá þetta fé? En ég tek það fram að almenningssamgöngumálið er auðvitað mjög nauðsynlegt mál og á að halda áfram, en það verður samt að skoða þetta í samhengi.
Nú við munum það auðvitað í kjölfar hrunsins þá var dregið býsna mikið úr viðhaldi vega. Menn ákvaða að fara frekar í nýframkvæmdir, meðal annars til þess að blása glæður í efnahagslífið, atvinnulífið. Og við sáum hér á svæðinu framkvæmdir, Héðinsfjarðargöng voru kláruð, Hófaskarðið, Vopnafjarðarvegur og Raufarhöfnsleggurinn, svo eitthvað sé nefnt. Og þetta var auðvitað allt mjög nauðsynlegt, ekki síst til þess að mæta þeirri þörf sem að bæjarfulltrúi Njáls kom ágætlega inn á, sem aukin í rauninni traffík ferðamanna. En á sama tíma þá hefur frá þessum árum viðhaldi og öryggismálum ekki verið sinnt og það má segja að það hefur verið vanrækt. Það komu að vísu held ég 400 milljónir inn sem aukningi fyrra og ef að mér misminnir ekki þá var það aukning sem kom úr engu. Og ég held líka að það hafi verið þáverandi innanríkisráðherra Hanna Birna sem að tók þá peninga úr Dettifossvegi með þeim orðum að það fé mundi aftur skila sér. En því miður þá bólar bara ekkert á því fjármagni. Og við þurfum auðvitað að kalla eftir svörum það. Nú, við vorum í nokkuð svipuðum sporum í fyrra og ég man þegar að samgöngunefnd tók frumvarpið inn í nefnd milli umræðina. Þá voru gerðar á því verulegar umbætur. Og ég allavega frétti það að frumvarpið hafi farið út frá nefndinni mikið bætt og meðal annars teknar inn framkvæmdir sem hér eru undir í bókun. En þrátt fyrir góðan vilja nefndarmanna sem ber að hrósa og þakka fyrir, að þá virðist þetta hafa verið stoppað og þá koma nú ekki önnur nöfn upp í hugan en hæstvirtur fjármálaráðherra og hæstvirtur forsætisráðherra þáverandi. Og það auðvitað gengur ekki að trekk í trekk þá vinni menn vel í nefndum og nái sátt forgangsröðun og svo geti einstakir ráðherrar bara sett bremsuna á og stoppa. Þannig stendur þetta mál í dag. Þannig að þessi umræða þörf og við þurfum að brýna alla alþingismenn til dáða og kveikja ljós hjá þeim og benda þeim á nauðsyn þessara framkvæmda. En ég held svona í lokin að ásamt þessum tveimur hlutum sem við erum að benda á í dag þá sé líka algjörlega nauðsynlegt að við horfum til almennra vegabóta og öryggismála á landinu. Vegna þess að vegirnir eins og þeir eru í dag, ekki síst í dreifbýlinu, þeir eru bara tifandi tímasprengja núna þegar að ferðamönnum fjölgar ár frá ári og eins og bæjarfulltrúi Njáll benti á að ekki allir eru vanir að keyra við þessar aðstæður. En ég mun að sjálfsögðu styðja þessa bókun og hlakka til að heyra aðra taka til máls. Og ég hef þess að bæjarfulltrúi lokið máli sínu. Næst tekur til máls Jón Þorvaldur Heiðarsson, bæjarfulltrúi. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Já, ég var svolítið hissa líka þegar ég sá að í samgönguáætlun var ekki gert ráð fyrir því að klára Dettifossveginn og ég er líka svolítið hissa á því að þessi flughlöð skuli ekki vera kláruð í þessari áætlun. Það er auðvitað þannig að það er gríðarleg þörf fyrir vegabótum víða á Íslandi. Og vegamálastjóri sagði að ráðstefnu sem var haldin í Kelduhverfi í haust að sumstaðar í dreifbýlustu svæðum Íslands þá væru vegir heflaðir á 3 ára fresti. Og við getum rétt ímynda okkur hvers konar ástand það er fyrir þá sem þar búa og hvað þá ferðamenn sem eru óvanir slíkum vegum að keyra þar. Við þurfum að framleiða verðmæti til þess að standa undir grunngerð. Ef við ætlum að hafa velferðarsamfélag, ef við ætlum að byggja upp grunngerð, vegakerfi, flugvelli og allt það, þá verðum við að framleiða verðmæti. Og við framleiðum verðmæti til dæmis með því að nýta auðlindir á skynsamlegan hátt, okkur og þjóð okkar til hagsauka. Þessi vegur þarna,
frá Kelduhverfi Dettifoss og upp á Þjóðveg 1. Þetta í sjálfum sér vegur sem snýst auðlindanýtingu. Náttúrufegurð auðlind og við erum að selja þessa auðlind núna til ferðamanna og þeir eru orðnir svo sólgnir í þetta að við vitum varla hvernig við eigum að taka á því. En að gera Dettifoss sem sagt aðgengilegri fyrir okkur og ferðamenn, það finnst mér eiginlega vera liður í því að skapa þau verðmæti sem við þurfum til þess að byggja upp aðra vegi. Og Dettifoss gríðarleg auðlind sem við höfum kannski sýnt dálítið tómlæti, Íslendingar, og meira sem við sem búum hérna rétt hjá Dettifossi, við höfum sýnt honum hálfgert tómlæti líka. Þetta stærsti foss Evrópu. Bæjarfulltrúinn Njáll talaði aflmesta foss Evrópu. Það vissulega rétt, en mér finnst það bara vera mælikvarðinn á stærð foss. Það margfeldið á milli vatnsmagnsins og hæðarinnar. Og við eigum bara að segja óhikað við alla útlendinga og okkur sjálf, þetta stærsti foss Evrópu. Og ég sé þetta þannig, ef það væri einn foss á Íslandi sem ferðamaður ætti að sjá, þá það sjálfsögðu stærsti foss Evrópu. Það þá spurning hvaða fé á að nota í að gera veg eins og þennan til þess að nýta auðlindir og auðlindina náttúrufegurð í þessu tilfelli. Ég get ekki farið að benda einhver aðra vegaframkvæmdir í vegáætlun sem mættu að fara fyrir aftan þessa. En ég velti því stundum fyrir mér hvort að ferðamennskan sé ekki orðin þannig grein, og ég held að séu fleiri sem hugsa á þann veg, að hún þurfi hreinlega að fara að leggja aðeins meira til samfélagsins. Það megi vera fullur skattur til dæmis á gistingu og ég hef nú lagt til meira segja að slíkur fullur skattur geti verið við sumartíman þegar nýtingin mest, en geti verið annar á veturna til að auka hvatan að þessar fjárfestingar séu nýttar á veturna. En þá minnst hægt að leggja þannig upp að ef að þessi grein færi að leggja meiri til samfélagsins, þá hægt að gera meiri kröfu á uppbyggingu vegna ferðamennsku. Þá hægt að gera meiri kröfu á uppbyggingu vega sem þjóna þeim tilgangi að dreifa ferðamönnum og gera þeim auðveldar að fara landið. Ég tek undir það sem hér hefur talað einbreiðar brýr eru vandamál á Íslandi, þær eru vandamál fyrir Íslendinga. Íslendingar hafa verið að deyja í bílslysum við einbreiðar brýr og þær eru náttúrulega ennþá hættulegri fyrir útlendinga og það sérstaklega hérna fyrir austan okkar í Þingeyjarsýslunni sem bæði, það eru 2 einbreiðar brýr á Skjálfandafljóti og það ein breið brú yfir Jökulsárfjöllum. Það reyndar, ég man ekki hvort það í þessari vegáætlun að gera nýja brú þar, en hún hefur verið svona ofarlega á lista. En þetta eru allt saman hagsmunir okkar og þetta eru ekki bara hagsmunir okkar sem búa hér. Að gera Norðausturland meira ferðamannasvæði, auðveldara aðgengi og þarna kemur flugi líka inn í. Það auðlindanýting ef við getum fengið beint flug til Akureyrar. Og það skapar ekki bara okkur tekjur sem eru hér, það skapar öllum Íslendingum tekjur í gegnum skatta og slíkt. Þannig ég fagna þessari umræðu, ég fagna þessari bókun og mun styðja hana. Takk fyrir. Jón Þorvaldur Heiðarsson, bæjarfulltrúi lokið máli sínu. Næst tekur til máls. Já, ég ætla að biðja Gunnar Gíslason, varaforseta, að gefa mér orðið. Bæjarfulltrúi Matthías Rögnvaldsson hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, bara takk fyrir góðar umræður og þetta nauðsynlegt að ræða þetta mál og það hefur náttúrulega, við erum búin að ræða þetta hér áður, sérstaklega það sem snýr að flughlaðinu og
mér finnst persónulega mjög skrítið þegar að, mér finnst þetta bara láta orðið gefið að gera þetta. Sko. Við eigum að nýta tækifæri þar sem við höfum þarna efni til þess að klára þetta flughlað og eins og bæjarfulltrúi Njáll Trausti kom inn á þá þurfti að fara 14 kílómetra leið til þess að ná í efni seinast ef ég skildi rétt. Og það munar svolítið það og þurfa að kaupa efni líka. Þannig að þessi framkvæmd verður margfalt dýrari eftir árið eða 2 sko. Og þannig að mér finnst mjög miður hvernig farið þá með peninga ef fólk ekki að hugsa eða þeir sem að fara með völdin sé ekki að hugsa út í þetta. Vegna þess að það ljóst að kemur að þessu hvort það verður innan 3 ára eða 5 ára að þetta flughlað verður gert. Og það bara nauðsynlegt til þess að tryggja hér atvinnu uppbyggingu og tryggja hér öryggi og fleira og þannig að mér finnst það bara við verum að hvetja okkar góðu þingmenn og okkar góða fólk til þess að tryggja það af þessu verði. Ég lít ekki á þetta sem einhvern kjörtæmapott eða svoleiðis. Ég lít á þetta sem eitthvað sem flokkast, ef maður notar orðið common sense, að nota bara hausinn í það að gera það sem gáfulegast. Ekki vera endalega að hugsa það hvort það hafi farið 300 milljónir hingað eða þangað, heldur þarna tækifæri til að klára þetta mál. Og það bara, ég veit ekki, það bara verulega miður ef okkur tekst það ekki núna á þessu ári að tryggja þetta. Og ég skora á okkar þingmenn og þá sem að hafa með þessi mál að gera að tryggja þetta. Ég sammála því að við þurfum að tryggja það að Dettifossvegur sé inn á áætlun og það sé tryggt vegna þess að ferðaþjónusta náttúrulega bara orðin stór partur á okkar hagkerfi og við erum að, eins og bæjarfulltrúi Jón Þorvaldur kom inn á, þetta auðlind og við eigum að nýta þessa auðlind og við þurfum að tryggja það að það sé bæði öryggi og aðgengi sé í lagi og fólk svolítið leyfi sér það að horfa svolítið út fyrir gullhringinn sko. Vegna þess að við viljum jafna álag af ferðamanna yfir landið og fá ferðamenn hingað norður og austur og mér finnst líka verulega ábótavant hvernig viðhald á vegakerfi landsins þetta bara hættur mjög víða og ég álagið náttúrulega búið að örugglega, maður getur kannski ekki talað að margfaldist en það allavega búið að aukast verulega á undanförnum 5 árum og ég held að þeir sem eru á undanförnum 5 árum örugglega aðilar sem reka bílaleigu með 20% af öllum flota sem keyptur hér til landsins og eru langstæðstir og voru tímabili allavega stærri heldur en einkageirinn. Þannig að það bara nauðsynlegt að tryggja að öryggi og viðhald vegakerfisins sé í lagi og að nýta tækifærið þegar það gefst. Og ég tek heilshugar undir þessa bókun sem lögð hérna fram og þakka fyrir. Bæjarfulltrúi Matthías Þorvaldsson hefur lokið máli sínu og tekur nú við stjórn fundarins. Þá það bæjarfulltrúi Sóli Björk. Bæjarfulltrúi sem tekur til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég vil nú byrja á því að þakka fyrir umræðuna og þakka fyrir bara góða og upplýsandi og jafnvel nokkuð tæknilegar umræður og bara mjög gott. Ég ætla bara að byrja á því að segja að ég tek undir þessa bókun sem hér er lögð fram. En það svona, búið að fara vel yfir máli, en það svona smá vinkill sem ég langaði til að draga fram í þessu og það það að samgönguáætlun ekkert bara samgönguáætlun, hún byggðaáætlun í framkvæmd. Af því að hún snýst ekkert bara vegi eða samgöngur og ekki það að ég sé að draga mikilvægi góðra vega eða góðra samgangna, heldur bara snýst annað af því tvennu sem að fólk á landsbyggðunum telur oft vera nauðsynlegustu innviði sem grundvalla byggð vítt og breitt landið og það annars vegar góðar samgöngur og hins vegar góðar nettengingar. Og þannig að ég vil bara
ítreka það að þetta miklu stærra mál heldur en einhvern veginn bara samgönguáætlun, þetta byggðaáætlun í framkvæmd. Og svo bara að því að að ég að draga þetta fram að því að síðan sko þetta ekki bara samgöngumál, og þetta í þessu tilfelli og þessar framkvæmdir sem við erum að ræða hérna eru bara risastórt atvinnumál og eins og hefur náttúrulega komið fram ferðamannaþjónusta. Og þess vegna langaði mig bara að draga fram svona á pínu einfaldan hátt, það sem þú veist, það ekkert sem ég kannski að fara að segja sem ekki búið að segja en ég bara segja að þetta, sko, það hægt að líta á þetta sem ákveðin vítahring vegna þess að það sem hefur oft verið talað að hamli beinu flugi með erlenda ferðamenn hér inn á svæðið sé til dæmis að hér sé ekki eins og var komið inn á þessi ferðamannasegull sem virðist þurfa að vera og eins og gullni hringurinn á Suðurlandi, að hann sé bara ekki nógu sterkur til staðar og það standi í vegi sé ákveðin hindrun í beinu flugi og svo hins vegar þá það aðstæðan á flugvellinum. Og ég sé þetta bara, þetta lítur bara út þessu pínu vítahringur að það liggur ekki á að klára þennan demanshringa því að það engin ferðamenn og það engin ferðamenn þegar það ekki demanshringur. Ég vil bara svona draga þetta fram, ég held að þetta sé bara gríðarlega mikilvægt mál og ég bara þakka bæjarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins fyrir að taka þetta mál á dagskrá hérna. Bæjarfulltrúi Sóley Björk Stefánsdóttir hefur lokið máli sínu, næst tekur til máls Gunnar Gíslason bæjarfulltrúi. Forseti ágætu bæjarfulltrúar, ég vil nú bara koma upp að taka undir flesta sem hér hefur verið sagt og bara ítreka mikilvægi þess að það sé tekið á öllum þeim þáttum sem hér hafa verið nefndir og það vissulega ástæða fyrir því að við komum hérna fram með þetta. Þetta snýst náttúrulega ekki kjördæmapoti þeim skilningi, þetta snýst hins vegar það að okkur séu skapaðar lífvænlegar aðstæður til þess að byggja upp betri þjónustu og sterkara atvinnulíf hérna á svæðinu. Og það bara mjög stór þáttur í því að halda byggð í landinu og jafnvægi á milli landsbyggðar og höfuðborgarsvæðisins. Og þá komum við náttúrulega að þessu sem búið að koma hérna fram hjá öllum þeim sem hér hafa talað mikilvægi þess að við höfum einhverja söluvöru. Og þessi söluvara liggur náttúrulega í þessu hring sem við erum búin að tala hérna þessum demantshring, í því að komast í Mývatnssveitina, í allt það sem þar í að Dettifossi, Ásbyrgi og svo fleiri staði sem á þessu hring og bara gríðarlega öflug söluvara. Og það mikið talað það að það skipti máli að geta farið í hringferðir en ekki bara fram og aftur þessa sömu þjóðvegi eins og sagt af þessum ferðamannapostulum sem að tala við, ferðamálapostulum. Nú, annað sem ég vildi nefna hérna náttúrulega það hvaðan á þetta fjármagn að koma. Það vissulega rétt að það getur verið erfitt að forgangsraða í áætlun eins og samgönguáætlun og eins og allt annað sem ríkið með á herðunum í dag. Ég segi þá bara á móti, þó að minn flokkur sé í ríkisstjórn, einhver ástæða til að fara að greiða niður allar skuldir svona 1, 2 og 3 eða ekki hægt að nýta eitthvað af þeim afgangi sem stefnir á ríkissjóði til þess að byggja þó upp innviði annar staðar til þess að skapa tekjur svo við getum þó allavega staðið á eigin fótum og byggt upp sterkt samfélag með sterka innviði. En við getum líka þurft að horfa þá í eigin barm og ég bara nefni hérna umræðu sem var nýlega til dæmis uppbyggingu í Hlíðarfjalli og við getum þurft að skoða ýmislegt hér á okkar svæði og okkar ábyrgð því að það kostar. Eins og kom fram hérna hjá bæjarfulltrúa Jóni Þorvaldi, það getur kostað að skapa aðstæður til að búa til tekjur. Það bara tímabundin kostnaður og þetta verðum við líka að hafa í huga. Ég ætla bara að þakka umræðuna hérna og ég vonast að sjálfsögðu til þess að þessi ályktun hafi eitthvað vægi. Við munum fylgja þessu eftir, höfum verið að gera það.
vitum það að það þungt fyrir fæti, en það þýðir ekkert að gefast upp. Við verðum bara að halda áfram. Takk. Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason er lokið máli sínu. Næst tekur til máls Guðmundur Baldur Guðmundsson, bæjarfulltrúi. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég ætla mér ekki að lengja umræðuna mikið. Ég ætla bara að byrja á því að þakka málshefjendum á þessu máli fyrir þeirra frumkvæði að taka þetta hér inn. Ég ætla að sé afar mikilvægt að þessi bókun sé send frá okkur. Ég vil líka bara þakka þessar umræður sem hafa verið. Það hafa verið mjög upplýsandi, menn hafa mismunandi þekkingu á þessum málaflokki og ég held að sé litlu við þetta að bæta. Við höfum alltaf sjálfsögðu eins og bæjarfulltrúi Gunnar kom hérna inn í lokin, við höfum verið að fylgja þessu máli eftir við okkar þingmenn flestir sem hér sitja inni og það hefur svo sem ekki kannski mikið árangur boðið en dropinn holar steininn og við höfum verið að þessari vinnu. Við vonumst nú líka til þess að, og ég er full að trúa því að þessi bókun hérna í dag, hún mun styrkja okkur í þeirri vinnu til þess að ýta á eftir þessu við okkar þingmenn. Þetta er eins og hefur komið hér fram ekki kjördæmapot, þetta er bara mikilvægt málefni sem að styrkir landsbyggðina í heild og bara, ég held að landið í heild þegar það horft til þessara beggja verkefna sem að tekin eru hér fyrir og það er líkt og bæjarfulltrúi Sóley kom inn á, það er alltaf spurning, hún kannski orðaði ekki þannig, ég get maður ekki sagt hvort er á undan eggið eða hænan. Þetta vandamál sem við stöndum frammi fyrir að það er ekki tilbúið flughlað til þess að taka á móti ferðamönnum og ferðamönnum ekki að koma. Þetta er alltaf vandamál sem við höfum að glíma en ég held að það sé mjög mikilvægt að við ráðast ekki þetta hvort tveggja og við munum að sjálfsögðu fylgja þessu máli eftir og ég treysti því allir bæjarfulltrúar sem hér inni munu fylgja þessu eftir þegar þessi bókun verður samþykkt sem að við munum ég mun að sjálfsögðu samþykkja. Takk fyrir. Guðmundur Baldur Guðmundsson, bæjarfulltrúi, lokið máli sínu. Næst tekur til mál Víðir Benediktsson, bæjarfulltrúi. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég þakka bara fyrir þessu umræðu sem er af hinu góða. Þannig að sjálfsögðu styðja þessa bókun og við vitum það sem að höfum nú tekið þátt í svona sveitarstjórnarmálum að það gerist ekkert af sjálfum sér, það þarf alltaf þrýsting og það þarf að láta vita af sér. Nú varðandi þetta með eggið og hænuna, ég veit ekki hvernig maður á að nálgast þetta mál, ég þekki þetta kannski meira frá hafnamálunum að því að við höfum verið að byggja upp þar og framkvæma og fjárfesta og það hefur skilað árangri því að þegar að hallaði undan fæti hjá höfninni þegar við vorum að missa spónuraski okkar vegna þess að uppsjávarflotinn var að hverfa héðan þegar strandsiglingaflotinn hætti að koma hingað og svo framvegis og það var samdráttur í þessu öllu saman, þá fór hafnarsamlagið í markaðssetningu sem að hefur verið að skila sér undanfarin ár. Og við erum að sjá fleiri þúsund farþega að koma hérna í gegnum höfnina vegna þess að aðstæðan er til staðar. Og þetta á alveg það sama við flughöfnina ef hún væri til staðar og svo framvegis. Það er engin eðlismunur á þessu tvennu. Og talandi að náttúruperlunar hérna í nágrenni sé ekki söluvara, þá náttúrulega höfnum við því sem að horfum á stundum nokkur þúsund farþega á dag ganga hérna landgangana því að það er akkurat þetta sem að við höfum verið að selja. Og þetta er fyllilega hægt. Þannig að þetta er í sjálfum sér ekki vandamáli hvað það varðar. Þetta er bara spurning aðferðafræðina og hvernig þetta er markasett og hvernig menn beita sér í þessu. Og þetta er náttúrulega samstarfsvettvangur fyrir sveitarfélögin öll hérna í heild sinni á svæðinu, Þingeyjarsýslur og Eyjafjarðarsýslur og jafnvel Skagafjarðarsýslur því að við vitum alveg hvaða möguleika Héðinsfjarðargöngin opna á sínum tíma saman við ferðamennsku. Og þar er einmitt svona hringur sem er virkilega skemmtilegur og á eftir í framtíðinni held ég að vera enn vinsælli heldur en hann er í dag. Því að ekki bara að ferðamenn séu að fara þennan hring heldur eru Íslendingar sjálfir að uppgötva þennan demant ekki síður en þeir.
Þannig að það er til margs að líta í þessu, en ég styð þessa bókun heilshugar og varðandi hafsögubátinn sem er vissulega fagnaðarefni, hann skuli vera komin þarna inn á þessu áætlun, þetta er vissi ekki alveg í hendi, það eru 16 milljónir á þessu ári sem dropinn hólar steinin og við þurfum bara að fylgja þessu fast eftir og þetta er liður í því sem ég kom inn á áðan, að við erum að þjónusta farþegaskip og okkur vantar sannarlega öflugri tæki til þess að það sé hægt. Og þar kemur einmitt inn þessi ágæti bátur sem heitir hafsögubátur í þessari ágætu samgönguáætlunin er fyrst og fremst þjónustuskip og öryggisskip, dráttabátur og slökkvibátur með slökkvibúnaði. En að því gefnu þá læt ég þetta gott heita. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Víðir Benediktsson hefur lokið máli sínu, orðið er laust. Njáll Trausti Friðbertsson, bæjarfulltrúi, beðið orðið. Forseti ágætu bæjarfulltrúar, bara þakka fyrir góða umræðu. Þetta með kjördæmapotið, ég vil alls ekki taka undir að þetta mál falli undir nokkru hættu undir það, bara, og ég þykist vita að það hafi ekki verið ætlun kannski Loga Más að tala þeim hætti. Fyrir mér snýst þetta, ég veit ekki hvort að hagfræðingurinn í hópnum hann geta komið upp á brugðust í því, en þegar ég var að læra minna viðskiptafræði þessi tíma og var að skrifa þessi mál og mínar ritgerðir og annað, að þá var það hluti þessi þjóðhagslega ábati fyrir samfélagið sem eru til með að nýta betur þá innviði sem til staðar á svæðinu. Þannig að fyrir Íslands samfélag, þetta er mjög virðisskapandi að nýta það sem til í landinu, bæði í fjárfestingar í húsnæði, brýr, vegir og flugvellir og annað sem við erum að nýta, sem við nýtum bara ennþá betur með þessum ferðamannastraumi. Þannig að með þennan þjóðhagslega ábata er svolítið skondið, þetta var svolítið umræða fyrir svona 10-12 árum og menn voru að skrifa lærða greinar þetta en það hefur lítið verið talað þetta síðustu ár í öllu þessu samhengi af íslensku stjórnvöldum eða Íslandsstofu eða þeim sem fara með þessi mál. Raunverulega þetta er gríðarlega mikið, þetta er raunverulega þýðir það eins og okkar svæði, nú manni ég bara sagt ekki hvort það var 1,5 milljón eða 2,5 milljón gistinátta sem eru vannýttar okkar svæði yfir árið. Þetta er eitthvað svona tölur, gríðarlega háar tölur. Sem við getum tekið um jafna ferðamannastraumi sem er gríðarlega ójafn í gegnum árið, það er gríðarleg munur á sumartrafík og vetrartrafík og það er mjög ánægjulegt á höfuðborgarsvæðinu hvað það gengi vel að jafna úr þessari sveiflu, þannig að nú er það komið að gisti eða nýtingar hlutfalli eða gistinóttum í borginni Reykjavík eða bara með hæsta móti hver sem litið er, hvort sem lítið á París, London, Róm eða hvað. Þannig að og þetta er raunverulega sem við viljum taka þátt fyrir Íslands samfélag, það er raunverulega að stuðla að bara betri nýtingu og þjóðhagslega ábati fyrir allt samfélagið. Og klárlega held ég að þetta sé mikið verðmætasköpun sem myndi fylgja þessu bara fyrir bæði okkar svæði og samfélagi allt. Það sem ég kannski kom upp hins vegar til að ég hef nú verið að leiðrétta svona ákveðin miðskilning sem er búin að vera uppi. Þegar við erum að tala um flughlaðið, þá er þetta atvinnuspursmál fyrir okkar svæði. Ég tala, þetta er líka skiptið máli varðandi flugvallakerfið og varaflugvöll og annað, en þetta er ekki aðalforsenda fyrir millilandaflugi til og frá Akureyri. Það má ekki misskilja umræðuna með þeim hætti. Akureyrarflugvöll hefur verið þotuumferð í 30-40 ár, síðan 1967 eða hvenær fyrsti 727 kom sem er þá bara 40 ára á næsta ári. En hún eflir þetta. Hún bætir þjónustustig vallarins en hún er ekki forsenda beint fyrir þotuumferðinni. Þar erum við komið fína flugbraut og erum stöðugt og búin að bæta síðustu 25 eða síðustu áratugum mikið aðflugsbúnað og aðra hluti til að styrkja flugvöllin. Og það mun verða mikið þróun líka næstu árum með GPS-tækni og öðru. Þannig að flugvöllin nýtist okkur enn betur á komandi árum. En ég vil alltaf búin að vera að reyna að þessi ekki miskilið sem aðalforsenda. Og svo náttúrulega kemur það flugstöð og annað í framhaldinu. En völlurinn í dag
getur algjörlega sinnt millilandaflugi. Þannig að því sé algjörlega haldið til að haga. Ég sammála bæjarfulltrúa Víði hérna áðan með Tröllaskagann. Ég sammála því, ég held að við höfum séð þetta eins og með heliskýjing og annað hvað er búið að gerast undanförnum árum og ég hef bara mikla trú að þetta verði með tíð og tíma mjög vinsæll göngu, nýtist þetta frábæra svæði fyrir göngur og annað, bara svipum hættu svo hefur verið gert í Ölpunum í gegnum árin. Þannig að því sé algjörlega hérna, síðan kannski varandi þegar bæjarfulltrúi Logi fer að tala um almenningssamgöngur og sem að snéru hérna áðan að strætisvögnum öðru sem við höfum kannski verið að gera. Við höfum, þá vil ég bara rétt koma þá með í umræðuna hérna, fyrst við höfum tala um almenningssamgöngur, að koma inn á það að ég held að það sé fullþörf að menn fara að skoða það í íslensku samfélagi og íslenskri pólitík að koma með að styrkja, þannig að fyrir mörgum þá eru á lengri vegalengdum innanlands, þá eru flugsamgöngur innanlands raunlega almenningssamgöngunar í stóru tölum fyrir þá sem búa lengra frá höfuðborginni. En ég held að það sé bara næsta vess og það þyrfti alveg að fara að huga þessu á næstu árum. Það er verið að styrkja, eins og kemur fram í samgönguáætlun, ákveðnar flugleiðir sem eru fyrst og fremst á minni staði. En ég held að vera að skoða þetta bara með ákveðnum hætti á næstu árum líka. Og þetta þá skiptir verulega máli fyrir íbúana hérna á okkar svæði líka. En hérna, síðan væri gaman að taka upp hérna varandi þegar við tala um samgöngur og ferðaþjónustuna og við verðum bara að fara að taka næst þegar bæjarfulltrúi Jón Þorvaldur kemur á fund kannski að ræða um Kjalveg og möguleika Kjalvegar og fyrir okkar samfélag hérna og reynda með sama hætti eins og við erum að tala um bara fyrir landið allt sem að slík samgöngubót myndi vera. Þegar ég að tala um sem sagt, betri vegu en Kjalveg, hvernig sem við myndum taka umræðan síðan um það í framhaldinu. En þetta finnst mér bara allt sem að snýra samgöngum og ferðaþjónustu. Við þurfum að taka það umræða vel og þetta er gríðarlega hagsmunir fyrir okkur. Bæjarfulltrúi Njáll Trausti Friðbertsson hefur lokið máli sínu, næst tekur til máls Logi Einarsson bæjarfulltrúi. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég ætla nú ekki að fara að barma mér yfir því að hafa verið misskilinn eins og gjarnan er í tísku núna hjá stjórnmálafólki. Ég líti að hafa talað bara óskýrt. Ég var nú reyndar einmitt að undirbyggja þessa bókun og ályktun og að þessir tveir staðir eru dregnir út og þess vegna kom ég inn á almenningssamgöngur vegna þess að ég var að benda á það að þrátt fyrir samkomulag það að dregið yrði úr framkvæmdum á höfuðborgarsvæðinu þá sýnist mér frekar að menn hafi verið að bæta þar í og láta aðra staði landsins líða fyrir og það þykir mér ekki gott. En ég þakka fyrir, þetta eru sennilega með skemmtilegur umræðum sem að hér hafa átt sér staði í langa tíma og gott að fá nýtt fólk með nýja vinkla og ég auðvitað endurtekka ég samþykki þessa bókun. Bæjarfulltrúi Logi Einarsson hefur lokið máli sínu, orðið er laust. Þá liggur fyrir okkur framlögð bókun sem ég ætla að lesa aftur upp. Bæjarstjórn Akureyrarkaupstaðar fagnar því að gerti sér ráð fyrir kaupum á nýjum hafnsögubáti fyrir hafnasamlag Norðurlands. Í tillögu til þingsályktunar 4 ára samgönguáætlun fyrir árin 2015 til 2018 sem lögð hefur verið fram á Alþingi að sama skapi harma bæjarstjórn þá niðurstöðu að ekki sé gert ráð fyrir því í sömu áætlun að lokið verði við gerð flughlaðs við Akureyrarflugvöll og Dettifossveg. Hvort tveggja eru þessar framkvæmdir mikilvægar fyrir ferðaþjónustu, atvinnulíf og Norðurlandi eystra. Því skora bæjarstjórn Akureyrarkaupstaðar á Alþingi að endurskoða þessa niðurstöðu og setja bæði verkefnin á dagskrá þannig að þau verði lokið að fullu fyrir lok árs 2018. Þeir sem geta stutt þessa tillögu að bókum, skefum ekki. Það er samþykkt samhljóða. Þá förum við í 3. dagskrárlið loftslagsmál markmið Akureyrarbæjar. Sóley Björk Stefánsdóttir hefur bæjarfulltrúi beðið orðið.
forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég geri mig grein fyrir því að ég ekkert að brydda upp á neinu nýmæli með því að óska eftir því að þetta mál sé tekið til umræðu á dagskrá bæjarstjórnar og ég hef lesið það í fjölmiðlum, til dæmis í viðtali við framkvæmdastjóra Vistorku að hafinn sé vinna að gera bæinn kolefnishlutlausan. Og ég held nú að ég hafi heyrt líka bæjarstjóran tala á þeim nótunum og bara mjög ánægð með það í sjálfu sér. En mér rosalega umhugað að við vinnum mjög markvisst að þessum málum og þess vegna vil ég koma hérna og taka þetta til umræðu og leggja til að fyrir bæinn verði sett mælanleg markmið og aðgerðaráætlun samþykkt sem og áætlun eftirfylgni. Það náttúrulega þannig, við erum mjög vel sett hérna á Akureyri að það hérna margt fólk sem mjög áhugasamt loftslagsmál og kolefnisjöfnun. Og það vantar ekki hugmyndirnar og það vantar ekki sannfæringuna fyrir verkefninu og einmitt þess vegna eigum við að nýta okkur styrkleikann og gera þetta markvisst. Og því að það ekkert nóg að tala þetta, að mínu mati við verðum að framkvæma og svona gera þetta svolítið samkvæmt áætlun. Við náttúrulega hlutverk okkar hérna í bæjarstjórn að tala og móta stefnuna og ákveða hvernig hlutir skuli gerðir og ég ætla bara að viðurkenna að ég átta mig ekkert alltaf á því nákvæmlega hvernig hlutir eiga að koma til framkvæmda í öllum tilfellum og nefni sem dæmi að það poppa allt í einu upp fyrirtæki Vistorka sem í eigu Norðurorku, sem í eigu Akureyrarbæjar. Og þar hefði ég til dæmis haldið að færi fram einhver umræða stofnun fyrirtækisins innan bæjarkerfisins eða jafnvel í umhverfisnefnd, en það var bara ekki. En á sama tíma vil ég bara taka það fram að ég held að þetta hafi verið frábær hugmynd og ég hefði alls ekki sett mig upp á móti stofnun Vistorku, bara svo það sé sagt ef ég hefði verið spurð. En það kannski líka þess vegna sem ég segi bara að ég vil bara segja að við ættum ekki að hafa næstu skref í loftslagsmálum einhvern veginn jafn tilviljunarkennd og þetta leit út fyrir að vera og þess vegna vil ég bara leggja mitt af mörkum við að finna leiðina og í þessu tilfelli held ég að það getur verið þetta þrennt sem ég nefndi áðan. Það mælanleg markmið og það aðgerðaáætlun og áætlun eftirfylgni. Og ég ætla nú svo sem kannski ekkert að standa hérna og nota tækifæri til að útlista mínar hugmyndir markmið og aðgerðir sérstaklega því að ég tel bara að það sé mjög mikilvægt að gera þetta í góðu samstarfi við áhugasamt fólk með góða þekkingu á málinu. En svona svo ég fari kannski svona í grófu dráttum yfir þetta þá held ég að þetta snýst annars vegar kolefnislosun sem það vegna umferðar og bíla og skipa og flugvéla eins og nú talum hérna áðan. Losun frá kannski atvinnustarfsemi sem fellur það utan því sem snýr að samgöngum, en svo þarf náttúrulega að huga hinum arminum líka sem getur verið plöntun trjáa til að binda kolefni og hér hefur við þetta talað græna trefilinn dálítið mikið og oft góður umræður það og það gríðarlega mikilvægt hluti í þessu máli. Og svo vil ég bara segja að ég held að segja það verður mikilvægt að virkja íbúa bæjarins í þessu verkefni. Og mér finnst að það hefur tekist vel hérna á Akureyri eins og til dæmis varðandi sorpflokkunina og ég held að þetta bara svona næsta skref. Og þó ég sagði ég ætla ekki að fara að fleygja fram hugmyndir og heyrði ég rosa góða hugmyndu daginn sem var til dæmis að fólk gæti farið með græðlinga á trjánum og garðinum sínum og plantaði græna trefilinn, þú veist, af því að þetta oft líka spurning peninga og hugsanlega græni trefillinn ekki að Prjónasteins Rattumaður hefði viljað óska vegna peningaskorts, þannig að þetta bara svona hugmynd sem ég bara svona kasta fram til að minnka kostnaðinn. En ég efast ekkert að það eru fullt af hugmyndum út allt í bænum og þetta þurfum við bara að taka höndum saman Og atvinnulífið náttúrulega nú þegar komið á stað og á landsvísu þá hafa yfir 100 fyrirtæki skrifað undir yfirlýsingu markmið í loftslagsmálum og þar af nokkur á Akureyri og mér finnst bara það fagnaðarefni og það til mikilla fyrirmyndar og þess vegna bara vil ég ýta á eftir þessu með að bærinn geri þetta. Og svo bara þegar ég fór að hugsa þetta, hvers vegna finnst mér svona mikilvægt að við setjum okkur mælanleg markmið og við erum lítil og það eru miklu stærri samfélög sem að losa margfalt meira kolefni út í andrúmsloftið. Og þá fór ég bara að hugsa,
ef að heimsbyggðin nær ekki markmiðum sínum í loftslagsmálum, þá ansi hætt við að það muni bitna verr á okkur en mörgum öðrum. Það muni auðvitað bitna harkalega á öllum. En ég fór bara að hugsa, sko, að til dæmis bara ef að sjávarmál hækka, þá náttúrulega auðséð að við lendum bara í miklum vandræðum með byggðin okkar sem á láglendi. Við upp á brekkunni kannski finnum ekki eins mikið fyrir þessu. Svo náttúrulega byggjum við atvinnu okkar að miklu leyti á svona lífríki sjávar, og ef að það hitnar meira, ég tala nú ekki ef að súrnun sjávar fer að leika okkur illa, þá þar eitthvað sem við munum þurfa að takast á við. Og svo kannski, eins og ég segi bara fyrir mig persónulega, sem að ég hef svona mjög miklar áhyggjur af, að það til dæmis bara ef að Golfstraumurinn hverfur eða breytist. Og hvað gerum við þá? Af því að þá getur kólnað ansi mikið þó að það hlýni annar staðar. Og ég ætla bara að segja ykkur að 29. maí í fyrra var ég stödd í Nuuk á Grænlandi og í snjóstormi bara og kulda á vetri. Og ég sagði, rosalega ég þakklátt fyrir Golfstrauminn. Og þannig að það svona, bara, það alls konar áhyggjuefni, og það svona eigum við bara rosalega mikið undir því að heiminum takist að vinna á vandanum. Og bara það eina sem við getum í raun og verið gert til að áhrif á heiminn, því við kannski í bæjarstjórninni á Akureyri höfum ekkert rosalega mikil áhrif á heimsvísu, en þú veist, maður veit aldrei. En við getum allavega sýnt að það sé hægt að gera þetta og svona að aðrir geta fengið hvatningu í gegnum það. Og auðvitað fullt af alls konar flottum verkefnum út allan heim, og ég sagði ef við náum þessu fyrir, náum kolefnis hlutleysi fyrir 2021, þá getum við slegið Costa Rica við, því að það land hefur sett stefnun á kolefnis hlutleysi árið 2021. Og en þó það takist ekki, þá eigum við þetta bara að setja okkur metnaðarfull markmið og virkilega vinna að þeim bara mjög markvisst og hörðum höndum, af því að það bara þannig að þannig getum við lagt okkar að mörkum bara við að bjarga heiminum. Og þess vegna fannst mér mikilvægt að við ræðum þetta í bæjarstjórn, svo afstaða bæjarstjórnar sé bara alveg skýr í þessu máli. Og þannig að ég ætla að leggja bara fram bókun sem ég bara vonast til þess að við séum öll einhuga en hún stuttulega góð, hljómar svona: Bæjarstjórn Akureyrar samþykkir að bæjarfélagið setji sér mælanleg markmið í loftslagsmálum og samþykki í kjölfarið aðgerðaráætlun og áætlun eftirfylgni. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Sóley Björk Stefánsdóttir hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls Logi Einarsson, bæjarfulltrúi. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Kærar þakkir Sóley fyrir að taka þetta mál á dagskrá og þessa ágætu bókun. Ég get alveg stutt hana í sjálfu sér, en hún auðvitað náttúrulega bara í takt við það sem að byrjað að vinna eftir. Ég vil nú í fyrst mótmæla því að það hafi verið staðið eitthvað tilviljunarkennt að stofnun Vistorku og markmiðum sem að Vistorku gert að fara eftir. Ég með fyrir framan mig málefnasamning meirihlutans skipulag, umhverfi og samgöngur, og með leyfi forseta þá eru punktar eins og setja okkur mælanleg markmið í umhverfismálum, taka forystu meðal íslenskra sveitarfélaga í umhverfismálum, endurskoða aðalskipulag, gera innviði hagkvæmari og sjálfbærna leiðarstefi, stórefla strætósamgöngur með einfaldara leiðakerfi, bæta græn svæði í bænum og gera vélarkost bæjarins vistvæni, svo nokkri punktar sem ég nefndir. Og ef ég fer nú bara yfir þessa punkta, að þá erum við byrjuð að setja okkur þessa mælanleg markmið. Vistorku var falið að hefja þá vinnu. Það tekur tíma, við þurfum auðvitað fyrst að ákveða hver þessi markmið að vera, hvernig á að mæla þau, og síðan þurfum við auðvitað að bíða eftir því að það komi út fyrir þeim tölur, þannig að við getum haldið áfram. Það auðvitað leiðilegt að heyra kannski að það hafi ekki skilað sér hingað. En þannig það að Vistorka byrjuð þessa vinnu. Við höfum hafið endurskoðun aðalskipulags og skipulagsnefnd hefur eins og öll bæjarstjórn verið bara mjög einróma og samhent í þessari vinnu
og þó að þetta hafi ratað í málefnasamning þessa meirihluta, þá hefði þetta allt eins ratað inn í aðra meirihluta eða önnur mynstur líka, vegna þess að við töluðum á mjög svipuðum nótum fyrir kosningar þessi mál. Nú, við tölum að gera innviði bæjarins Akureyri og með sjálfbærna leiðarstefi. Við höfum hafið vinnu og skipulagsnefnd hefur markvisst verið að vinna að því fyrst og fremst að taka upp deiliskipulagsvinnu í þegar byggðu umhverfi með það fyrir augum að þétta byggðina, og ég ætla nú ekki að orðlengja frekar áhuga minn á þéttingu byggðar. Við erum nú búin að taka umræðum það marg oft og það þarf ekkert að fjölyrða ávinningin af því fyrir loftslags- og umhverfismál. Við töluðum að stórefla strætósamgöngur og einfalda leiðakerfi. Fyrir 2-3 klukkutímum þá satt ég ásamt Matthíasi bæjarfulltrúa og Guðmundi bæjarfulltrúa á fundi með starfsmönnum bæjarins, þar sem við vorum að fara yfir þá vinnu sem þegar hafin og hvenær við ætlum að skila frá okkur þeirri vinnu og með hvaða hætti það verður gert og hvenær því verður hrint í framkvæmd. Þannig að tíðinda að vænta í sumar, eða niðurstöður að vænta í sumar af skoðun umferðisverkfræðings hjá Eflu, og í kjölfari munum við svo kannski finna leiðir til þess að gera þessar breytingar. Nú, við höfum meðal annars í samvinnu við Norðurorku unnið að því að gera vélarkost bæjarins vistvænni, þannig að svona flestir þeir punktar sem hér á blaði eru þegar í rauninni komnir að einhverju leyti til framkvæmda eða skoðunar að minnstakosti. Nú, við höfum verið að skoða og velta fyrir okkur og endur hugsa hvernig við stöndum að losun úrgangs. Það líka liður í þessu. Með plöntun trjáa, bæjarfulltrúi Njáll var með ágætis innlegg í fyrra, minni mig, græna trefilinn og reyna kannski aftur að setja meiri áherslu á hann, og ég alveg sammála því. Við höfum rætt oft nagladekk, sandburð, allt eru þetta lítið lóð á þessa vogaskál, þannig að ég held að við séum öll sammála þessi mál. Það þó eitt sem að ég held að við höfum alltaf gleymt, og kannski léttast að víkja sig undan viðkvæmustu og erfiðustu málunum. Við tölum gjarnan norðurslóðamál og við ætlum að vera leiðandi í þeim og við ætlum að vera jafnvel miðstöð eða höfuðborg norðurslóðamála í jafnvel heiminum. Við þurfum þá að fara að skilgreina hvað á að felast í því. Ef við erum að tala loftslagsmál, þá hljótum við að fara að taka til umræðu inn í bæjarstjórn, umræðu til dæmis mögulega olíuvinnslu. Það skynsamlegt? Það getur verið skynsamlegt fyrir okkar bæjarfélag til styttri tíma. Það skynsamlegt fyrir mannkynið allt? Ég ekki eins viss það. Þannig að það að ýmsu að hyggja, en svo sannarlega erum við farin að huga að þeim málum sem að nærst okkur eru og snúa beinast að okkur, og ég held að það sé engan bilbug okkur að finna í því. En mér finnst algjörlega ástæðulaust að setja mig upp á að bóka og setja smá vönd á okkur til þess að við allavega höldum okkur við efnið. Bæjarfulltrúi Logi Einarsson hefur lokið málsinu. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Eva Hrund Einarsdóttir. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég vil byrja á því að þakka bæjarfulltrúa Sóleyju Björk að koma þessi mikilvæga málaflokki á dagskrá. Ég stýrði fundi nú í mars á vegum samtökum iðnaðarins sem bar yfirskriftina áskoranir í loftslagsmálum. Þar kom markvert fram og góðir fyrirlesarar, og það greinilega margt jákvætt að gerast í þessum málum, en við eigum ennþá langt í land. En mér langar að vitna í upplýsingar frá Bryndísi Skúladóttur, forstöðumanns framleiðslu og matvælasviðs samtaka iðnaðarins, með leyfi forseta. En hún hefur tekið saman tölur afdrif úrgangs á Íslandi frá árinu 2005 til 2012.
en árið 2005 var endurvinnslu og nýting 30% en 2012 64%. Mér finnst þetta gríðarlegur árangur. Við erum búin að ná enn meiri árangur í dag þó ég sé ekki með þær tölur og þá sérstaklega hér á Akureyri. Þannig að það eru mjög jákvæðar fréttir. En ef við ætlum að ná því markmiða að Akureyri verði kolefnishlutlaust þá held ég að eitt af stóru verkefnum okkar verði að fá fleiri fyrirtæki með okkur í lið hér á svæðinu. Og það er eitt sem ég vil leggja til að við skoðum, sérstaklega kannski ljósi þess að Molta er nú rekin með hagnaði, sem er mjög jákvæðar fréttir, að það er að gera það jöfnu fyrir fyrirtæki að skila inn lífrænum úrgangi og almennum úrgangi og nota það sem hvatningu fyrir fyrirtæki að fara í flokkun. Það hefur ávallt verið dýrara fyrir fyrirtæki að skila inn lífrænum úrgangi og það var mikill munur á hér fyrir nokkrum árum. Ég veit að bilið er að minnka en ég legg það samt til að við reynum að gera þetta jöfnu. En ég bara held að það verði meira hvetjandi fyrir fyrirtæki til að koma með í þessa vegferð. Ég verði þetta að nefna dæmi að því mér hefur fundist alveg afskaplega gaman að fylgjast með háskólanum í þessum efnum. En þau hafa sett sér markmið og hafa unnið mjög ítarlega og flotta umhverfisstefnu. Og mér finnst hún algjörlega til fyrirmyndar en dæmi má nefna að þau eru með ítarlega sorpflokkun. Ég held ég hafi ekki sé ítarlegri sorpflokkun hér innan bæjarins heldur en gerist þar og mjög flott og vel sett upp hjá þeim. Annað sem mér varst mjög spennandi hjá þeim að þeir setja starfsmönnum skilyrði að leigja sér rafmagnsbíla í stað bensínbíla þegar þeir þurfa að leigja sér bílaleigubíla. Þetta er kannski eitthvað sem við ættum jafnvel að skoða innan bæjar hjá okkur, innan bæjarkerfisins. Skólinn er að gróðursetja tré, hann er komið vistvæn bílastæði og eru 4 þeirra útbúin með rafhleðslustöð fyrir rafmagnsbíla og þetta er eitthvað sem við ættum að hvetja fleiri fyrirtæki að gera og ég er mjög spennt fyrir því að það komi hér og mér heyrist á bæjarfulltrúa Njáli að það eigi að koma hér hleðslustöðvar á þessu ári, 2 allavega, þannig að ég held að þá ætti sölu sala rafmagnsbíla að aukast til muna. Bæjarfulltrúi Logi kom inn á eitt af hlutverkum Vistorku en það er að afla gagna og reikna út og birta kolefnisspor Akureyringa. Mér langar bara að spyrja að því þekkið ekki hvort þið viti hvar þessi vinna er stödd og hvenær ber að vænta upplýsinga af því ég held að það sé mjög mikilvægt fyrir okkur ef við ætlum að fara að setja okkur töluleg markmið að við séum komið það upp á borðið. En ég get svo sannarlega tekið undir bókun Sóleyjar Bjarkar því ég held að einn besta leiðin til þess að ná árangri sé að setja mælanleg markmið og fylgja þeim eftir. Og við höfum tækifæri til að vera fyrirmynd í þessum efnum og við höfum bara svo sannarlega að stefna á það. Bæjarfulltrúi Eva Hrund Einarsdóttir hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls Dagbjört Elín Pálsdóttir bæjarfulltrúi. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég vil þakka bæjarfulltrúi Sóleyju Björk kærlega fyrir að vekja máls á loftslagsmálum hér á Akureyri. Mér langar bara aðeins að koma inn á nokkur mál tengd þessu. Nú er í vinnslu umhverfis- og samgöngustefna Akureyrar með fulltrúum frá öllum flokkunum. Mikill einhugur hefur verið í nefndinni og markmið þessar stefnu er að Akureyri bæri vinni stöðugt af framsækni og metnaði í bæði umhverfis- og samgöngumálum bæjarins. Mikið hefur áunnist á síðustu árum í umhverfismálum bæjarins, meðal annars í sorpmálum, strætisvagnamálum og uppsetningu og metangasstöð. Akureyrarbær skuldbindur sig til að vinna að minnka gróðurhúsalofttegunda og leggja þannig sitt af mörkum í þeim alþjóðlegu skuldbindingum sem Ísland hefur undirgengist. Hlutdeild utanaðkomandi áhrifaþátta á loftgæði innan Akureyrarbæjar verði lágmörkuð. Samgöngustefna tekur mið af öflugum vistvænum almenningssamgöngum þar sem leitast er við að endurnýta eldsneyti og áhersla sé lögð á velferð hjólandi og gangandi íbúa og þannig stuðla að því að fjölbreyttum ferðaþörfum íbúa sé mætt
og að samgöngu- og leiðakerfi nýtist sem best. Þannig mun umhverfis- og samgöngustefnan stuðla betri lífsgæðum íbúa bæjarins hvað báða þætti varðar. Stefnan eins og staðan í dag í umsagnarferli hjá helstu ábyrgðaraðilunum sem nefndir eru í skýrslunni. Vinnuhópurinn mun svo fara yfir þær umsagnir sem kom frá hagsmunaaðilum og svo munu nefndir bæjarins fá hana til umsagnar. Við áætlum að stefnan verði klár á loftslagsráðstefnu vinabæja okkar sem haldið verður hér á Akureyri í ár. Loftslagsmál skipa þar stóran sess en á ráðstefnunni í ár verður kolefnishlutleysi aðalefnið. En í fyrra í Rannes kynntum við einmitt Akureyri Neutral Free, How Can We Do It? Í umhverfisnefnd hefur verið unnið að stefnu og aðgerðaáætlun í loftslags- og loftgæðamálum og setta fram tillögur að markmiðum samdrátt á losun GHL eða gróðurhúsalofttegundum til ársins 2030. Þar tekið á heildarlosun út frá 3 meginflokkum. Hluti af þessu nú þegar búið að vinna. Við fengum utanaðkomandi aðila hjá Mannvit en við höfum bara ekki haft fjármagn til að klára þennan síðasta hluta vinnunar. Mig langar aðeins að koma inn á svifryksmælana sem hafa verið töluvert í umræðinni. Í kringum árið 2006 var mikil umræða innan umhverfisnefndar og þá var gerð bókunartillaga til framkvæmdaráðs sem að minnka sandburð í bæjarlandinu sem var gert í framhaldi. Á þeim tíma var haft samband við Umhverfisstofnun hvort þeir geti keypt svifryksmæla sem við myndum þá sjá rekstur á. Það gekk upp og voru keyptir 2 mælar sem hafa verið hér í notkun. Verkfræðiskrifstofan Vista sér að halda utan gögnin og eru beintengt inn á vef bæjarins. Bærinn að greiða 200–300.000 kr. á ári fyrir þessa vinnu. Þessi mælar hafa þó aldrei náð 1 heilu ári í mælingum og hefur þess vegna verið erfitt að fylgjast með. Upp á síðkasti hefur þó borið á tölum stemmi ekki og kom þá í ljós að mælirinn bilaður og lítið að marka upplýsingarnar sem komið hafa inn á heimasíðuna frá desember. Mér finnst ekki ásættilegt að bæjarinn sé að greiða fyrir þjónustu sem ekki uppfyllt, þar að ekki sé eftirfylgni með því að rétta mælingar sé að koma inn til okkar og inn á heimasíðuna. Þarna kemur Umhverfisstofnun sjálfsög inn þar sem þeir eiga mælana, en ætti því krafan okkar að vera að þeir séu í lagi. Ég mun taka þetta upp á næsta fundi umhverfisnefndar og óska eftir upplýsingum frá þjónustuaðilum og skoða einnig það verklag sem hefur verið í umsýslu á þessum málum. Mig langar að koma inn á bara ég fagna því að það er farin að vinna með einföldun leiðakerfis. Og einmitt líka að það skref sem við tókum með stofnun Vistorku að vera mikið gæfuskref og eftir að gera góða hluti fyrir Akureyri, en það tekið eftir starfi Vistorku bæði á innlendum og erlendum vettvangi. Og í lokin langar mér bara að þakka aftur kærlega fyrir þessi umræða hefur tekinu og ég get vel stutt bókun Bæjarfulltrúa Sóleyjar. Takk fyrir. Takk fyrir því Elín Bólsdóttir, bæjarfulltrúi við lokið máli sínu. Næst tekur til máls Gunnar Gíslason, bæjarfulltrúi. Forseti ágæta bæjarfulltrúar, ég vil byrja á að þakka bæjarfulltrúa Sóleyju Björk fyrir að vekja máls á þessu umræðuefni hér. Ég lít þannig á að hún hafi fyrst og fremst verið að koma hér inn með þetta málefni til umræðu til þess að fá fram svör við því hvort það verði ekki sett fram mælanleg markmið í umhverfismálum hjá Akureyrar kaupstað. Ég get tekið heils hugar undir þau orðinar og reyndar þá umræðu sem átt sér stað hér umhverfismál, svo sem líka. Þetta er náttúrulega bara eins og tala út á mínu hjarta og búin að tala lengi að við þurfum að vera hérna með markmið með mælanlegum viðmiðum svo við vitum hvert við erum að stefna og hvort við erum yfir höfuð að fara þangað sem við ætlum að fara. Við höfum bara ekki hugmynd það. Ég ætla að benda á það að í þessu samhengi að bæjarstjórn til dæmis ekki að setja sér starfsáætlun og það til þess ástæðu fyrir því að þessi umræði komin hérna inn á þetta borð núna
þrátt fyrir að það hefur verið bent á það að þetta sé orðað í samstarfssamningi núverandi meirihluta, þá er engin starfsáætlun samþykkt í gangi. Það sem framkemur umhverfis- og samgöngustefnu skal loki fyrir, þetta skal gera núna og þannig koll á kolli. Þannig að við höfum einhverja hugmyndu það. Hvað er í gangi? Það er heldur ekki tekin umræða hérna inn í bæjarstjórnina til dæmis. Mér finnst ekki óeðlilegt að til dæmis væri tekin inn hérna umræða vinnu við stefnumörkunina þegar hún er á ákveðnu stígi. Mér finnst það bara allt í lagi. Við nefnilega sitjum ekki öll í þessum vinnuhópum sem er í gangi. Við getum hort til dæmis að leiðakerfi strætó, hvar er svo vinna stödd? Okkur er sagt núna að hún sé farin af stað. Í kosningabaráttunni var nú bara lögð fram ný leiðaráætlun, nýtt leiðakerfi sem átti bara detti í gang, bara daginn eftir kosningar og ekki. Og það er nú ekki reynst vera svo. Nú, annað sem ég ætla að nefna í þessu samhengi er það að það er að ýmsu að hyggja þegar menn koma að þessum loftslagsmálum. Og það er til dæmis það að hér koma skemmtiferðaskip á sumrin og þeim fjölgar alltaf. Og það er til dæmis nefnt í samgönguáætlunni sem við ræddum hér áðan að eitt af markmiðunum, eitt af aðgerðunum að dregið verður útblæstir frá skipum í höfnum landsins með uppbyggingu fyrir landtengingu við rafmagn og endurskoðun gjaldskrár. Þetta er gott og blessað. En hvernig á að gera þetta hér á Akureyri þar sem það er alveg útilokað að við náum að tengja farþegaskipin við rafmagn miðað við það raforkuflutninga sem hingað eru? Mér vitanlega. Þetta er ekki hægt. Þannig að þarna þurfum við að taka tillit til þessa en ekki bara þess sem gerist hérna á Akureyri. Svo er annað, með aukinni flugumferð þá náttúrulega verður koltvísýringsmengun meiri. Við þurfum að taka tillit til þess þá líka ef við erum að kalla eftir meiri flugumferð til dæmis erlendis frá. Þannig að þetta er eitthvað sem við þurfum að horfa til og þá náttúrulega vaknar upp spurningin það þriðja og það er þessi nýkynnta ramma áætlun sem er verið að fara landi núna og kynna. Þar er til dæmis lagt til að það verði í raun sáralítið ekkert virkjaða vatnsafli hérna á Norðurlandi meir, sem er í sjálfu sér dálítið athyglisvert í ljósi þess að það þarf þá að byggja stærri og meiri flutningsmannvirki til þess að flytja orkuna að sunnan og hingað norður. Því ekki byggjum við allt á gufuaflinu einu. Þannig að það er dálítið skondið að horfa á þessa hluti í samhengi. En ég náttúrulega kalla bara eftir því að við ræðum mál hérna, það sé þá sett niður einhver framkvæmda áætlun sem að við erum þá tilbúin til að takast á hérna í bæjarstjórn og við fáum síðan upplýsingar það reglulega hvar þá mál standa. Það er ekki nóg að vitna bara alltaf í þetta samkomulag meirihlutans sem að fyrir liggur. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Njáll Trausti Friðbertsson. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Byrja að þakka bæjarfulltrúa Sóleyju kærlega fyrir að taka þetta upp. Ég er mjög áhugasamur þessi málefni og það er mörg að taka, en einmitt með þetta markmið og annað, Vistorka er að fara á staðinn í atvinnuþróunarfélagi Eyjafjarðar fyrir einhverjum árum og er núna komin undir Norðurorku og í þetta prógram sem er í gangi og allt þetta, sem bara besta mál og er mjög spennandi verkefni sem er að vinna. En markmið okkar, það er kannski bara tímasetja, en við erum búin að segja það og gefa það út fyrir, og við höfum rætt það síðust árið, ég hef ekki skilið þetta öðruvísi, en við ætlum að vera kolefnishlutlaus bær. Og það er kannski ekki verið alveg nákvæmlega sett niður árið. Ég hef svona heyrt að mér væri að hugsa 15 árið eða hvað það væri og það væri bara gaman að heyra hvernig þið hefði skynjað þetta.
En þetta hefur alltaf verið fyrir mér svolítið ákveðið mælanlegt markmið, að þegar við erum komin í kolefnishlutlausa bæ, þá erum við komin bara niður í núllið, eins og við lítum þetta samfélag varðandi þessi málefni. Og við höfum verið að taka og hefum verið mjög til fyrirmyndar í þessum málum að undanfarin ár á Akureyri, varðandi gróðurhúsalofttegundir og annað. Og við höfum verið að taka mjög stór skref, bara kannski eins og með metanvinnslun upp á Glerárdal kannski það stærsta verkefni síðan að hitaveitan tekið í notkun á Akureyri 74-78 cirka, að þá þetta það stóra verkefni sem við komið eiginlega stærsta eftir það. En að sama skapi, við erum kannski ekki búin að hugsa alla leið að því leyti að þegar við erum að nýta hauggas í dag yfir í metanframleiðslu, og hauggas 21 sinni hvarfgjarnara ferli heldur en CO2. Þetta gríðarlega hvarfgjörn lofttegund. Við erum að nýta enn sem komið mjög takmarkaðan þátt kannski að þeirri vinnslu sem þegar við vinnum hauggas yfir í metanvinnslu upp á haugum, og þetta kannski svona í hugarreikningum núna, þetta getur kannski verið 10-15% í dag af því sem framleitt, getum framleitt á haugnum. Þar með erum við að sleppa hinu út eða ekki að nýta fullu haugi. Þannig að víða erlendislegans þá brenna menn bara það sem er ekki nýtt til þess að þetta komið veg fyrir gróðurhúsaáhrif, lofttegundir og allt það mál. Og við kannski erum ekki komin allar leið með það en höfum svo sem ekki kannski rætt mjög mikið í Norðurorku hvort við eigum að taka það skref eða ekki, en þetta kostar það. En þetta ef við erum að tala kolefnishlutlausa bæ og annað, þá getur verið umræða sem við erum bara að taka upp. Og við erum náttúrulega með líka moltu. Þegar við fórum í moltu bara fyrir 10 árum, það var ákveðið að fara í þessa fjárfestingu. Það náttúrulega sama skapi svona ákveðin gróðurhúsa, eða sem sagt pælingar þessa veru, og þá mögulega gætu við þá líka í svoleiðis jarðgerðarstöð og búið raunverulega til metangas með sams konar hætti eins og verið að fara núna Sorpu í Reykjavík. Þeir ætla að fara að framleiða minni mig sem á að duga fyrir cirka 3000 bíla, venjulega fólksbíla á ári. Og þetta að breyta svo mikið hvernig við erum að hugsa þetta. Við erum náttúrulega Glerárvirkjun vissu leyti í þessa veru til að minnka gróðurhúsalofttegundir. Þess vegna við framleiðum bara orku innan bæjarmarkanna eða sveitarfélagamarkanna. Við höfum við höfum öll séð fyrirlestra á vegum Vistorku, þar sem hefur verið tekið dæmi 20.000 manna bæinn í Evrópu, og hvað gróðurhúsaloftið þessi 20.000 manna byggð, heimilin í 20.000 manna byggðinni gera þar, og síðan metið með við Akureyri. Og þetta bara með jarðhitanum og hitaveitunni, þá náttúrulega tökum við stærsta einstaka skrefið, síðan hvernig við notum okkar rafmagn og annað. Þannig að í dag, þegar allt talið, og hauggasið til dæmis væri cirka 10% af því sem við setjum undir gróðurhúsalofttegundum frá þessum bæ, ef við værum að nýta eða brenna það að fullu, þannig að það færi ekki út í loftið með neinum hætti. Og ég held og ég man ekki betur þegar við vorum að sjá þessa fyrirlestra á sínum tíma að í dag, þá eru við á Akureyri með cirka 20-25%, 20.000 manna byggðin 20-25% samsvarandi byggð eða íbúabyggð í Evrópu að jafnaði gerir, eða sendi frá sér. Í dag þetta fyrst og fremst varðandi heimilin, það eru bílarnir sem eru eftir. Það er eiginlega stærsti einstaki þátturinn. Og það er eiginlega telur fyrir þessi 20% sem við eigum eftir, að langmestu leyti. Við erum búin eins og við erum að tala áðan, með metanbíla, metanframleiðsluna, hún duga fyrir cirka 600 bílum, sem þá kannski 5% af bílum Akureyri, og mun sjást aldrei klára það fullu. Og ég man einhvern tímann og lesi greinar þessi mála eins og Eyjafjörður sem slíkur gæti verið einn helsti metanklassi í landinu, út af ef við færum að nýta frá Nautabæjarræktinni, húsdýraáburðinn þar. En þetta hlýtur eiginlega fyrst og fremst og líklegast að gerist hjá okkur að við munum nota meira rafmagnið yfir á bíla.
Það er langlíklegast og við sjáum gríðarlega þróun núna hraða bæði hjá þessu bílaframleiðendum eins og Tesla og Nissan og Leaf og þetta er að gerast rosalega hratt þessi árin. Það er bara þessa mánuðina finnst manni, ætti kannski frekar að segja. Þannig að þetta er kannski stærsti einstaki þátturinn við ætlum að ná þessu og það væri bara gaman hvað okkur finnst vera, erum við ennþá að hugsa þessu, eða það eitthvað meginn bara skilningur okkar sem sitjum að við séum að hugsa þessu, þetta getur verið 15 ára tímabili eða sjáum þetta nær okkur. Og og eins og ég man umræðin með eins og maður ræða græna trefilinn og ég tók með umræði í fyrra hittifæri, ég man ekki hvernig það var, einhvers tímann á þessu kjörtímabili fyrir hlutan þess, þessu 2 ár síðan, að það getur nú allar verið 2, það er ekki búið að vera 2, þannig að það er væntanlega í fyrra. Nei, bara með Kjarnaskóg og það sem búið gróðursett í dag, sunnan við Glerárna, þetta er sirka 200 hektarar. Og hvern hektar er gróðursaloftegund, við talum 4400 kíló á ári. Við, síðan norðlæfi ána talað græna tilraun 250 hektarum, en við gætum, við þurfum alltaf bara að ræða það hvað við viljum fara langt upp í Glerárdalinn, en þetta eru mjög stórar tölur í sjálfu sér ef við erum hugsað þetta samfélag. Og það sem ég var búin að reikna þá og hef gert inn í framkvæmdaráð þegar að ræða þessi mál þar, og við höfum verið að verja 5 milljónum ári núna síðustu ári að gróðursetja, að heildardæmið í innkaupum á plöntum fyrir utan þá gróðursetninguna geti verið 80 milljónir fyrir alla græna trefil. Það er það sem ég var að tala um í fyrra. Þetta er svona eins og gott nýlegt einbýlishús á Akureyri, þannig hátti eða svona rúmlega það. Þetta er ekkert meira en það, þetta eru lága tölur. Svo maður komið því nú að. Hraðhleðslustöð, það er verið eins og bæjarfulltrúi ef að kemur inn á er að það var ná ætlunin að klára þetta fyrir síðustu áramót, en þetta verður vonandi þessu ári og það var að koma hraðhleðslustöð við Hof og önnur við Glerártorg. En í notkunar rafbílum, það er að þannig að almennt er þetta 90-95% af rafbílum það verið að hlaða á heima hjá fólki á nóttinni. En auðvitað er þetta svona meira öryggisatriði að hafa aðgengi og geta komist að rafmagninu. Og ef við viljum taka þetta alla leið, svona hluti, þá okkur verðum við ekki tilraunarsamfélagið sem að tekur að sig fyrir stóra bílaframleiðendur bara að rafa fjörðin og svæði. Bara sem hluta þessu prógrami. Við höfum nefnilega svo ótrúlega góðar aðstæður með allt og alla í okkar umhverfi á þessu jarðarkringlu, aðgengi af umhverfisvænni orku. Og til að rafa bara alla íslenska bílaflotan, þá er þetta 90 megawatt að virkjun. Það er svo sem allt og sumt. Við erum að framleiða 2300 megawatt á Íslandi í dag. En það þarf ekki með 90 megawatt til að rafa íslenska bílaflotan. Við erum líka með sorpmálin, við erum verið að gera náttúrulega mjög góða hluti þar með hvernig við stöndum að með moltu, eins og við rættum áðan, og flutningin, og við rættum áðan með sorpmálin, hvernig við ætlum að gera þetta, hvernig við sjáum það til framtíðar, en við erum að skora ágætlega einmitt þar líka. Við erum búin að kaupa ferlibíla og byrja á síðasta kjörtímabili, metanbíla, nýta metani á ferlibíla bæjarins. Það er verið að skoða varðandi strætisvagna, hvað sé sniðugt að gera. Við erum með Orkey, við erum með GPO sem eru svona nýsköpunarfyrirtæki til einmitt í endurvinnslu og minnka gróðurhúsalofttegundir og nýta betur sorpið okkar og plast og annað. Og við erum að gera mjög góða hluti af þessu og kannski bara förum við ekki nógu hátt með það eins og með hvað er verið að gera með verkefni eins og vistorku. Og hvert við þurfum kannski líka að fara, og það væri kannski bara alltaf að einmitt að spyrja á meiri hlutan að fyrst við erum komin í þessu umræða, hvernig menn sjá þá næstu skref, en þess að fjármögnun er fram á haust, kannski áramót, eins og að gert ráð fyrir að verkefnum fór á stað fyrir árið síðan, þegar hvernig menn alltaf sjá framtíðina. Ég er með persónulega hlynntur því að við höldum áfram með vistorku og þær hugmyndir sem ganga þar, en það væri bara fróðlegt þá að fá frá meiri hlutanum hvernig menn sjá þetta fyrir sér. Við þurfum klárlega að móta þá sýn. Bæjarfulltrúi Logi kom einmitt inn á norðurslóðir og orkumál.
eða sem norðurslóða og bæ, við ætlum að gera okkur gildandi í norðurslóðamálum, að á Arctic Circle sem við sótti í haust, að þar var bara þetta var umræðuefni þar, það voru orkumál og norðurslóðir. Hvernig með sæju fram úr einmitt orkumálum þar. Þannig að það er mjög spennandi hluti þar og skemmtileg umræða. Það er mjög góð ábending sem að kemur og gott að minnast á sem að bæjarfulltrúi Eva kemur inn á varðandi lífræna sorpið, lífræna úrganginn eins og við að tala kannski, að jafna úr. Ég man fyrir einhverjum ári, ég man bara ekki töluna núna, þá var þetta 22 krónur fyrir kílóið í lífrænu og 15 krónur fyrir almennt sorp. Og þetta bara getur ekki verið svona, sko. Þetta getur ekki gengið þannig til lengdar. En bara fagna bókunni og tek náttúrulega undir hvert orð, en mér finnst þetta að vera bara spurningi, við ætlum okkur að gera bæinn kolefnishlutlaust og þannig hefur umræðan verið. Við erum kannski komin 20-25% af því sem að samfélög svipuð okkar í Evrópu eru að gera og hvernig ætlum við að klára þá restin og hvernig við sjáum. Þegar menn voru kannski fyrir ári síðan að hugsa ykkur 15 ár, er það kannski bara of hægt farið. Vegna þess og bara það sem hefur gerst eins og ég segi bara með hvernig hugmyndir manna að knýja ökutæki framtíðaráranna, eins og með þessari miklu tekníningu sem koma greinilega fram í rafmagnsbílunum, að gætu flýtt þessu ferli heilmikið. Þannig að það væri bara áhugavert að sjá á hvaða hillu við erum varðandi þetta. Sko, erum við að hugsa 15 árin eða eitthvað skemmri tíma. Takk. Bæjarfulltrúi Njáll Trausti Friðbertsson hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls Jón Þorvaldur Heiðarsson. Bæjarfulltrúi. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég er nú bara mjög stoltur af því að búa í þessum bæ sem að gera það sem hann að gera í þessum málum, varðandi endurnýjanlega orku og allt sem því viðkemur. Og ég fullir að þetta sé miklu betra núna, sérstaklega eftir þetta skref að stofnuðum vistorku heldur en var. Menn voru mjög áhugasamir þetta, voru svona hver í sínu horni. En nú þetta komið orðið svolítið fókusera og ég eins og ég segi, ég mjög stoltur þegar ég fer heiminn að geta sagt fyrir því að ég sé frá Akureyri, hvað þetta varðar. Það reyndar mjög slæmar fréttir í gangi á heimsvísu með lækkandi olíuverði, því að það líklegt að lægra olíuverð muni hafa svona dempandi áhrif á þessa þróun og ég hræddur við það. Ég stundum hugsa það að ég vildi að ríki heimsins tækju sér saman það að halda olíuverði háu með bara skattlagningu og þá geta ríki bara lækkað einhver aðra skatta á móti. Því að þannig losnuð við hana meðal annars með því að gera hana óaðgengilega hvað verðið snertir. Það mjög frábært markmið náttúrulega að reyna að vera kolefnishlutlaus. Það sem sagt að við eyðum jafn miklu kolefni eins og við ýtum út. En samt finnst mér að það hljóti að vera endanlega markmiðið að hætta að nota óendurnýjanlega orku. Það hlýtur að vera markmið okkar hérna á Akureyri og Íslandi. Nú hvað þarf til þess? Eins og bæjarfulltrúi Njáll nefndi, þá það kannski helst eftir bílar. En svo vil ég líka nefna önnur tæki. Þróunin í fólksbílunum á fullu. Þar búnaðurinn til, við getum keypt rafmagnsbíla, metanbíla og ég held að þetta muni bara gerast mjög hratt á næstu árum, eða ég að vona það. En svo það erfiðara varðandi stærri bíla. Hvað getum við gert þar? Við getum knúið þá með lífdísil. Þar vantar okkur bara meiri fitu. Við erum að framleiða lífdísil hérna á Akureyri, okkur vantar bara meiri fitu og ég skora bara á ykkur, alla bæjarfulltrúa, að safnið nú fitunni þegar eru búin að steikja, það sem annars hefði farið í vaskinn, setið það í flösku og skilið til vistorku og lífdísil framleiðslu. Þið getið fengið traktornar hérna niðri, kannski eru þið öll búin að taka þér nú þegar. Nú það hægt að knýja stærri bíla með metani og
bærinn ætlar að taka einhver skref þar og svo sá ég fyrsta skipti af henni bara fyrir örfáum dögum rafmagnsstrætó í Vínarborg og hann var lítill, hann myndi örugglega passa okkur ágætlega en ég veit ekkert þetta tæki. En þetta svona fyrsti stóri bílli sem ég sé sem rafdrifinn. Síðan flugvélarnar og þar svona kannski mesta svartsýnin, það mun væntanlega lítið gerast í því næstu áratugum en vonandi eitthvað á öldinni. Svo vil ég bara nefna það að hér var nefnt bæjarfulltrúi Sóley nefndi sjávarmálið. Sem betur fer þá það þannig að sjávarból hérna mun hækka minna heldur en annars staðar og það eru tvær ástæður fyrir því. Annars vegar að þegar jöklarnir minnka þá rís landið og svo hins vegar það svolítil eðlisfræði sem ég ætla nú kannski að fara takmarkað út í hér. En Grænlandsjökull hann togar í hafið að sér. Þannig að það sjávarmál núna hærra við Ísland heldur en það væri ef að Grænlandsjökull væri ekki. Þannig ef hann minnkar þá minnkar togið sem kemur aðeins á móti þessu. En þetta mjög góð umræða og mér finnst að við Akureyringar bara stefna að því að vera áfram í forystu í þessum málum og geta verið hnarreist hvar sem við förum heiminn og sagt að við séum best í heimi helst í þessu. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Jón Þorvaldur Heiðarsson hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls Logi Már Einarsson, bæjarfulltrúi. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Þetta voru sannarlega athyglisverðar upplýsingar frá bæjarfulltrúa Jóni Þorvaldi og skemmtilegar. Það beint nokkrum spurningum að meirihlutanum og ég ætla bara að reyna að svara því svona eftir föngum. Byrja bara aftast, bæjarfulltrúi Njáll Trausti spyr hvenær við sjáum fyrir okkur við náum þessum kolefnisjöfnuði. Við því auðvitað ekkert svar, menn hafa talað 15-20 ár eins og hann nefndi og við verðum að sýna þolinmæði eins og ég nefndi áðan að ef við ætlum að setja okkur mælanleg markmið þá verðum við að gefa fólki tíma til þess að skilgreina þau og safna þeim og ákveða svo með hvað hætti við vinnum eftir þeim og þá komið að spurningu efu einmitt það hvenær að vænta svara og ég ræddi við Guðmund Hauk hjá Vistorku nýlega og hann fullvissaði mig það, þessi vinna verið byrjuð og hann myndi fljótlega banka upp á og fara yfir þetta með okkur. Það hefur líka komið upp svo hugmynd að fá Vistorku til þess að innleiða kannski nýja hugsun í alla nefndir hjá bænum. Ekki kannski ólíkt og við gerum í jafnréttismálum. Nú nýlega vorum við að samþykkja gátlista á sviði jafnréttismála sem að liggur til grundvallar svona helstu samþykktum inn í nefndum. Það að segja að þegar við tökum ákvarðanir sem að varða mannahald, sem varða fjárhagsleg útgjöld eða annað sem skiptir máli fyrir málaflokkinn, þá þurfum við að tékka í box, við þurfum að merkja við og fara yfir það og gera það sýnilegt að við höfum tekið tillit til tiltekinna sjónarmiða á sviði jafnréttismála þegar við höfum tekið ákvörðunina. Við þurfum að skrifa undir þannig að það sýnilegt fyrir öllum í framtíðinni hverju það voru sem tók ákvörðunina líka. Ég sé alveg fyrir mér að við förum svipaða leið í loftslagsmálum af því að það hættulegasta sem við gerum að láta umhverfismál verða einangraðan málaflokk eins og hann var til skamms tíma oft hálfgerðra sérvitringa fannst okkur sem voru kannski bara aðeins framar okkur í hugsun og undan okkur. En nú svo komið að þessi mál snerta alla flokka samfélagsins. Og hér var nefnt einmitt ágætis dæmi það hvernig Háskólinn á Akureyri hefur riðið á vaðið og sett sér umhverfisstefnu og gengur býsna langt í flokkun og öðru. Þannig að þetta eru hlutir sem við þurfum að skoða í grunnskólunum okkar, leikskólunum og alls staðar annars staðar. Ég bið nú bæjarfulltrúa Gunnar afsökunar á því að hafa gripið fram í
þegar hann var að gera grína á okkur fyrir að hafa alltaf að leggja fram leiðakerfi sem ætti að taka gildi daginn eftir kosningar eins og hann nefndi minni mig. Ástæðan fyrir því að mér fannst þetta óþarfi hjá honum var að hann veit það náttúrulega jafnvel og ég og kannski betur meira segja að flokkar leggja fram stefnuskrár og í þessu tilfelli var að ræða hugmynd sem Samfylkingin lagði fram og gekk kannski lengra heldur en bara hugmynd það að bæta leiðakerfi, heldur lagði fram nákvæma útfærslu á því. Síðan tekur til starfa meirihluti fleiri flokka og þá eðlilega þurfa menn bara að fara yfir stöðuna og vinna sig frá þeim punkti og ná einhverjum ásættulegum samnefnara sem allir geta verið sáttir við. Þar fyrir utan auðvitað átt eftir að útfæra hugmyndina. Markmiðið stendur samt óhaggað. Það er að einfalda leiðakerfið og auka tíðnina og tengja það betur við tómstunda og skólastörf barna, stærri vinnustæði hér í bænum eins og Fjórðungssjúkrahúsið, Háskólann, Útgerðarfélagið og fleiri og hvetja þannig bæði fólk til þess að nota strætó, gera því það kleift og þá að síðustu spara þeim stórkostlega mikla peninga og að lokum sem innlegg í umhverfismál framtíðarinnar. Nú, hér var aðeins komið inn á starf umhverfis- og samgöngunefndar og það verið gott að fá fréttir af þeirri nefnd. Það sitja nú 2 bæjarfulltrúar í þeirri nefnd, bæjarfulltrúi Ingibjörg og bæjarfulltrúi Njáll. Þannig að þau geta kannski komið hérna upp og upplýst eitthvað ef það er eitthvað sem er hulið leyndarhjúp. En svona lokum þá langar mig að bæta við, ég gleymdi því áðan að í dag, akkurat bara á þessari stundu, á sér nefnilega staðdálítið merkilegur og skemmtilegur fundur austur í Kröflu. Þannig er að Landsvirkjun, Jarðvarmaklassi Íslands, Eyþing, Norðurorka og Orkuveita Húsavíkur með aðkomu Atvinnuþróunarfélag Þingeyinga og Norðlendinga kosta verkefni sem heitir Betri orkunýting á Norðausturlandi. Það er verkefni sem er hugsað til þess að hvetja efla framþróun og nýsköpun í vistvænum orkunýtingu og framleiðslu. Verkefni sem er hugsað til að tengja svæðið, austur- og vestursvæðið saman, reyna að vinna sem ein heild, nýta okkur þekkingu sem er til staðar annar staðar, sækja peninga til Evrópusambandsins og fleiri aðila sem eru rausnalegir á slíkt fjármagn, efna til nýsköpunar keppni, búa til uppbyggingasjóð og vera með námskeið fyrir frumkvöðla. Og við erum ekkert að tala neina smá upphæðir í þessu, við erum að tala að það er búið að tryggja nú þegar 100 milljónir fyrir utan það sem menn telja sig geta dregið að. Og að þessu verkefni koma býsna margir aðilar sem hafa bæði reynslu og þekkingu á málaflokknum og ég held að okkar aðkoma í gegnum Norðurorku og þá Vistorku sé bara býsna veigamikil. Og við fáum væntanlega fréttir af þessum fundi bara núna á morgun og getum hugsanlega þá tekið umræðu hvernig við eigum að standa að þessu, hvort að við eigum að koma með enn frekari hætti inn í þetta, en þarna eru mikil sóknarfæri. Bæjarfulltrúi Logi Einarsson hefur lokið máli sínu, orðið er laust. Sóley Björk Stefánsdóttir, bæjarfulltrúi, bauð orðið. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Sko, það sem ég vildi segja áðan og var svona að reyna að gera aðalatriði var svona björgum heiminum saman. Það var ekki, þú veist, það að mér langaði ótrúlega mikið til að hnýta í meirihlutann sem ég vil stundum og hef stundum held ég bara að kalla minn heittelskaða meirihluta smáatriði.
En ég hef bara verið verulega jákvæð gagnvart ykkur og málefnasamningnum. En það sko nægir mér ekki, þú veist, að hafa hann og það sé eitthvað svona, já, við erum að vinna í þessu, Ég var núna að gagnrýna tilkomu Vistorku og eitthvað samráðsleysi og það er bara þannig að það voða erfitt að vera á hliðarlínunni, vera ótrúlega ánægð með markmiðin en hafa þau alveg ótrúlega einhvern veginn óskýr. Og ég bara, þú veist, og einmitt vegna þess hversu vel ég hef stutt ykkur og hversu vel ég styð ykkar markmið, þá er bara mér nauðsynlegt að gera kröfu hvernig gengur. Og að því ég vil auðvitað halda áfram bara að standa með þessum góðu málum. Og ég tek bara undir með bæjarfulltrúa Gunnari Gíslasyni að það væri bara fínt, held ég, að fá bara miklu meira upplýsingaflæði hérna inn á bæjarstjórnarfundi. Og það er bara gott að heyra, að það sé verið að vinna í málefnum strætó og það sé verið að vinna að því að setja bænum mælanleg markmið í loftslagsmálum. Og svo með þetta, hér hefur verið rætt græna trefilinn, nagladekk og sandburð en samt veit maður ekkert, sko, það er engin, og ég er bara alltaf að segja þetta, þú veist, það er eitthvað mælanleg markmið og eitthvað til að, eitthvað svona raunverulegt og fast í hendi og það er bara það sem að ég þrái, bara svo það sé alveg sagt. Og ég hef ekkert hugsað mér að taka endilega að mér sérstaklega eitthvað hlutverk að vera vöndur á meiri hlutan, en auðvitað samt, sko, er kannski bara einmitt eðlilegra að ég sé svona aðeins meira að berja okkur af því að ég er svo áhugasöm þessi málefni. Og bara svo það sé sagt, að því að bæjarfulltrúi Logi Már kom hérna inn á olíuvinnslu, að ég er bara alveg hjartanlega sammála því að það er bara glapræði að við séum með einhverjar áætlanir að vinna olíu úr Drekasvæðinu. Og held að hafa bara verið stór mistök að fara af stað í það verkefni. Bara svo það sé alveg á hreinu. Ég ætla svona að fara yfir bara þessa umræðu sem hefur verið hérna því hún hefur verið góð. Mér finnst mjög gott það sem að bæjarfulltrúi Eva benti á með það sé dýrara að skila lífrænum úrgangi en almennum fyrir fyrirtæki og ég bara sammála, þetta er algjört rugl. Auðvitað er þetta bara þeir borga sem menga, þeir sem leggja á sig að vera umhverfisvænir, þeir eiga að njóta góðs af því, ekki öfugt. Og tek undir að við getum litið til Háskólans á Akureyri sem fyrirmyndar að mörgu leyti í umhverfismálum og það er líka rosa gott, þú veist, að ég ekkert alltaf að vera að finna upp hjólið og ég vona svo sannlega að umhverfisnefnd sé ekki að því í sinni vinnu. Og einmitt, ég kalla þá bara eftir því líka og eins og bæjarfulltrúi Njáll Trausti, hver eru markmiðin? Það er mikill samhljómur, segir bæjarfulltrúi í umhverfisnefndinni og hvað er samhljómur hvaða mælanlegu markmið? Það væri bara ágætt að fá upplýsingar það. Og ég jafnvel að heyra meira bara hvað nákvæmlega er í gangi. Mér finnst það bara væri mjög fróðlegt hérna. Varðandi bilaða mæla, svifryksmæla, ég er mjög ánægð með að umræðan fer hérna yfir á svifryki líka vegna þess að það er alveg gríðarlega mikilvægt mál. Að þá ætla ég bara að segja og lýsa því yfir og það snýst ekkert þennan meirihluta eða hinn að þessi mælar eru búin að vera bilaðir sko í ótrúlega mörg ár og eftir því sem ég kemst næst að það hefur allavega oft verið þannig, ef ekki alltaf, þá uppgötvast þessi bilun ekki fyrir að einhver bæjar búi fer að pæli því. Og ég man eftir því þegar ég var mikið að spá í þessu, ég held að það hafi verið, ég man ekki, 2012 eða 2013 og þá var alltaf, þegar maður kom hóstandi heim eftir að vera búin að labba í svifryki og mælirinn á heimasíðunni var bara skærgræn og maður hringdi að tékka á þessu. Þannig að það bara meiri metnaði þetta og mjög gott ef hann er til staðar bara.
mjög góðar ábendingar frá bæjarfulltrúa Gunnari útblástur skemmtiferðaskipa og hvernig mikið rafmagn þarf til þess að breyta því, sem og aukin útblástur sem fylgir flugi. Þetta eru bara allt hlutir sem við virkilega þurfum að hafa í huga og hvernig ætlum við að leysa þessi mál. Og notaði tækifærið til þess að nýta í rammaáætlun. En ég ætla nú að segja að það er nú við skulum hugsa í lausnum og ég held að það sé árangursríkara að hugsa í lausnum heldur en að kvarta yfir einhverju svona, vegna þess að þetta er auðvitað rammaáætlun er mjög vel hugsað plagg og það þarf ekkert að slást endilega það heldur frekar að reyna að hugsa í lausnum og finna aðra leiðir. Einmitt þetta sem að bæjarfulltrúi Logi Már kom inn á, það er ekkert svar við því hvenær við náum kolefnishlutleysi, er það 15 eða 20 ár, við verðum að sýna þolinmæði. Ég bara nei, við þurfum ekkert endilega að sýna svona brjálaða þolinmæði, ég hef hann allavega ekki. En annars bara vil ég þakka fyrir umræðurnar og hlakka til framtíðarinnar með ykkur í þessum málum. Bæjarfulltrúi Sóley Björk Stefánsdóttir hefur lokið máli sínu. Ég ætla að biðja Gunnar Gíslason varaforseta að taka stjórn fundarins og gefa mér orðið. Bæjarfulltrúi Matthías Rögnvaldsson hefur beðið orðið gjörsamvel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, og bara takk fyrir góðar umræður og það vissulega megum við bæta upplýsingaflæðið og það er eitthvað sem má alltaf bæta. Markmið okkar í þessum málum er náttúrulega, við viljum náttúrulega að þetta geri sig fyrst, en þetta þarf að vera raunhæft og þeim svo var komið hér inn á að þá er verið að vinna í þessum málum og vonandi kemur þetta inn á borð okkar inn í bæjarráð eða bæjarstjórn til þess að ræða og þú kemur náttúrulega alltaf þangað vegna þess að bæri setur sér ekki markmið sem eru á þessum toga nema þessi samþykkt svo endalega í bæjarstjórn. Það er þannig umræðurnar eiga að vera hér. Ég er bara mjög ánægður með þann stuðning sem að Sóley Björk Stefánsdóttir bæjarfulltrúi hefur sýnt okkur og ég er líka bara mjög stoltur af því hvar við stöndum sem bæjarfélag í þessum málum. Mér finnst við bara vera í fremstu röð hér á landi þó við að væri leið það og vissulega má bæta en við erum bara tvímælalaust á réttri leið í þessum málum og vonandi verðum við talin vera bara í fremstu röð og geta sýnt fram á það með mælanlegum markmiðum og tölum og upplýsingum sem er að taka mark á og verður horft til okkar samfélags vegna þess að við erum að virkja, nota heitt vatn, við erum með moltu, við erum með metan, við erum að gera nánast alla hluti sem hægt er að gera en auðvitað má alltaf gera betur en við erum að sjálfsögða að vinna í þessu og já, ég ætlaði svo sem ekki að segja neitt fleira. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Matthías Rögnvaldsson hefur lokið máli sínu, tekur við stjórn fundarins, gjörsamvel. Orðið er laust. Fyrirgefið. Var Gunnar Gíslason búinn að biðja orðið? Fyrirgefið. Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason hefur beðið orðið. Það hefur farið fram hjá forseta. Ég biðst afsökunar á því. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, í ljósi umræðunnar þar hvað við stöndum í dag, þá er það engin tilviljun. Ég held að Akureyri og Akureyrarbær stendur mjög vel að mörgu leyti í umhverfismálum og það er ástæða fyrir því. Hér fyrir margt löngu var unnin og samþykkt stefna sem hét Staðardagskrá 21. Þar voru sett fram mjög skýr markmið og viðmið og þar var unnið skipulega að því að koma verkefnum í framkvæmd og það í raun og veru er ein af ástæðunum fyrir því að við erum þar sem við erum í dag og getum verið stolt af því.
Ég hefði viljað sjá þessi vinnubrögð halda áfram eftir 2010, en það hefði mér ekki fundist hafa verið, því miður. En ég ætla að treysta því að nú verði breyting á, því ef að ályktun bæjarfulltrúa Sóleyjar Bjarkar verður samþykkt, sem ég styð eindregið, þá hljótum við að fara að vinna skipulag í þessu. Takk. Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason hefur lokið máli sínu. Orðið er laust. Já, bæjarfulltrúi Dagbjört. Elín Pálsdóttir hefur beðið orðið. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Mér langar bara svona aðeins að áreita. Það er náttúrulega kannski, ég er ekki að fara í gegnum alla umhverfis- og samgöngustefnuna hér. Það er aðeins svo langt. En eins og bæjarfulltrúi Gunnar Gísla kemur inn á með Stataskó 21. Okkar grunnur þegar við byrjum vinnuna við umhverfis- og samgöngustefnuna og okkar markmið voru að nota Stataskóna, þannig að hún er grunnurinn í vinnuna okkar umhverfis- og samgöngustefnunni. Hún er hnýtmið, það eru ábyrgðaraðilar og þess vegna er hún nú þegar bara farin inn eins og til skipulagsstjóra, hafnarinnar, ákveðna aðila sem á svo eftir að fara inn til nefndana til að samþykkja og náttúrulega inn til bæjarstjórnar og bæjarráðs. En það er ekki alls þar töluleg mælanleg markmið af því við höfum þau ekki. Við höfum ekki tölur yfir alla hluti og það er alveg erfitt. Við þurfum auðvitað að byrja á að safna okkur þeim upplýsingum. Hvort sem það verður gert með þá hjálp Vistorku, í aðgerðastefnu í loftgæðamálum og svo framvegis. En mín von er allavega að með tilkomu umhverfis- og samgöngustefnuna sem er í anda Stataskó 21, að það verði auðvelt að framfylgja henni. Þannig að ég vildi bara koma þess að. Takk. Bæjarfulltrúi Dagbjört Elín Pálsdóttir hefur lokið máli sínu. Orðið er laust. Þá les ég upp bókun sem er framlögð. Bæjarstjórn Akureyrar samþykkir að bæjarfélagið setji sér mælanleg markmið í loftslagsmálum og samþykki í kjölfarið aðgerðaáætlun og áætlun eftirfylgni. Þessi geta samþykkt það eins og það gefur merki. Það er samþykkt samhljóða. Þá ætlum ég að gera örstutt hlé á fundi, 5 mínútur.
Þá það 4. liður í útsendi dagskrá, ársreikningur Akureyrarbæjar fyrir árið 2015, fyrri umræða. Guðmundur Baldvin Guðmundsson, bæjarfulltrúi, tekur til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Á fundi bæjarráðs þann 14. apríl síðastliðinn var ársreikningur Akureyrarbæjar fyrir árið 2015 lagður fram og kynntur af endurskoðendum bæjarins og vísað þaðan til fyrri umræðu í bæjarstjórn. Líkt og gert ráð fyrir í 18. grein sveitarstjórnarlaga skal ársreikningurinn koma tvisvar til umræðu hér í bæjarstjórn áður en hann staðfestur endanlega. Ég mun hér á eftir fara í helstu stærðir ársreikningsins, en hann líkt og fram kemur í skýrslu og áritum bæjarráðs og bæjarstjórnar gerður í samræmi við sveitarstjórnarlög, lög ársreikninga, reglugerð bókhald og ársreikninga sveitarfélaga sem og auglýsingar stjórnvalda reikningsskil sveitarfélaga. Að sjálfsögðu hægt að tína til ýmsar stærðir í slíkri upptalningu, en ég vona hins vegar að þessi samantekt gefi okkur bæjarfulltrúum sem og öðrum áheyrendum mynd af fjárhagslegri stöðu sveitarfélagsins. Starfsemi sveitarfélagsins skipt upp í 2 hluta, A-hluta annars vegar og B-hluta hins vegar. Til A-hluta teljast sveitarstjóður sem aðalsjóður sveitarfélagsins, auk annarra sjóða og stofnana sinna starfsemi sem að hluta eða öllu leyti eru fjármögnuð með skatttekjum, en auk aðalsjóðs að ræða eignar- og gatna, fasteignir Akureyrarbæjar og framkvæmda miðstöð. Til B-hluta telja stofnanir sveitarfélagsins og fyrirtæki sem að hálfi eða meirihluta eru í eigu sveitarfélagsins og eru reknar sem fjárhagslega sjálfstæðar einingar. Þau fyrirtæki og stofnanir sem falla undir B-hluta eru Bifreiðastæðasjóður Akureyrar, Byggingasjóður, Náttúrufræðistofnunar Norðurlands, félagslega íbúðir, Framkvæmdasjóður Akureyrar, Gjafasjóður, Öldrunarheimili Akureyrarbæjar, Hafnasamlag Norðurlands, Heilsugæslustöðin á Akureyri, Norðurorka HF, Strætisvagnar Akureyrar og Öldrunarheimili Akureyrarbæjar. En nú að rekstrinum. Rekstur samstæðu Akureyrarbæjar, það samantekið A- og B-hluta, var viðunandi á árinu og varð rekstrarafgangur meiri en áætlanir höfðu gert ráð fyrir. Rekstrartekjur A- og B-hluta voru samtals tæpar 20,7 milljarðar króna árinu 2015 og skiptust þannig að skatttekjur, þar að segja útsvar og fasteignaskattur, námu rúmu 9,1 milljarði, framlag jöfnunarsjóðs sveitarfélaga námu tæpum 2,7 milljörðum og þjónustutekjur voru nærri 8,9 milljarðar króna og rekstrartekjur 20,7 milljarðar króna eins og áður sagði. Tekjurnar voru 925 milljónum krónum hærri en gert var ráð fyrir í fjárhagsáætlun ársins og 1145 milljónum krónum hærri en árið 2014. Þannig var náttúrulega ætla ég að segja rekstrarafgangur. Nei, rekstrargjöld samstæðuna ég var aðeins glast. Rekstrargjöld samstæðuna námu rúmum 19,7 milljónum króna en þar af voru laun og launatönd gjöld rúmir 12 milljarðar. Annar rekstrarkostnaður 6,3 milljarðar og afskriftir 1350 milljónir króna. Rekstrarniðurstaða fyrir fjármunatekjur og fjármunagjöld því hagstæð 955 milljónir króna. Að teknu tilliti til fjármunatekna og fjármunagjalda og tekjuskatts Norðurorku hún jákvæð tæpar 1122 milljónir króna sem 597 milljónir króna betri afkoma en á árinu 2014 og 1715 milljónum króna betri en áætlun ársins gerði ráð fyrir. Þetta mikla jákvæða frávik frá áætlun má að stórum hluta rekja til fjármagnsliða en verðbólga var nokkru minni en áætlanir gerðu ráð fyrir, auk þess sem sala Norðurorku á eignarhlut sínum í Þeistareykjum EHF skilaði 950 milljónum króna inn í fjármagnsliði. Eins og fram kom í upphafi máls míns þá var rekstur samstæðu viðunandi árinu, en hins vegar rekstur A-hluta og þá sérstaklega aðalsjóðs áhyggjuefni. Þannig var halli af rekstri A-hluta 469 milljónir króna samanborið 134 milljónir króna á árinu 2014
og halli aðalsjóðs 1186 milljónir króna og hafði aukist 223 milljónir króna frá árinu 2014. Ljóst að slík niðurstaða óviðunandi en miklar kjarasamningsbundnar hækkanir á liðnum árum hafa haft töluverð áhrif á rekstrar niðurstöðuna. Þannig hækkuðu laun og launatengd gjöld hjá A-hluta 1200 milljónir króna eða 14,4% á milli árana 2014 og 2015. Á sama tíma og skatttekjur hækkuðu 650 milljónir króna. Já, rekstrar niðurstaða A-hluta óviðunandi og í fjármálareglum sveitarfélaga kveðið á jafnvægi í rekstri A-hluta og í ljósi þeirra stöðu sem við erum í var í kjölfar fjárhagsáætlunarvinnu í lok síðasta árs stofnaður aðgerðahópur framtíðarrekstur sveitarfélagsins sem ætlað það hlutverk að leita leiða til að ná jafnvægi í rekstri A-hluta. Vinnu aðgerðahópsins að ljúka þessa dagana og ég bjartsýnn á að okkur takist að ljúka því verkefni sem að hópnum var falið. En að efnahagsreikningi. Fasta fjármunir samstæðunnar voru í árslok 36 milljarðar og hafði aukist 300 milljónir króna frá fyrra ári. Veltufjármunir jukust hins vegar tæpa 2,1 milljarð króna og þar af jókst handbært fé 1700 milljónir króna sem skýrist af sölu Norðurorku á hlut sínum í Þeistareykjum EHF en uppgjör á viðskiptum þessum fór fram skömmu fyrir áramót. Lántímaskuldir og skuldbindingar voru 19,7 milljarðar króna og skammtímaskuldir 3,7 milljarðar og skuldir því samtals 23,4 milljarðar króna og jukust 800 milljónir króna frá fyrra ári en þar af var hækkun vegna lífeyrisskuldbindinga 400 milljónir króna en lífeyrisskuldbindingar voru rúma 2,4 milljarðar króna í árslok 2015. Eigið fé samstæðuna var í árslok 18,3 milljarðar. Ef við kíkjum á nokkrar lykiltölur tengdar efnahagsreikningi þá sjáum við að veltufjárhlutfall samstæðunnar 1,58, eiginfjárhlutfall 44% og skuldahlutfall samkvæmt reglum fjárhagsleg viðmið sveitarfélaga 94% og hefur lækkað úr 105% frá árinu 2014 sem verður að teljast nokkuð gott en eins og margoft hefur komið fram þá hámark skuldaviðmið samkvæmt reglum eftirlitsnefnda rekstur sveitarfélaga 150%. Þegar kemur að yfirlitun sjóðstreymi þá þarf ég sjálfsagt ekki að hafa það mörg orð, góðir bæjarfulltrúar, að ég hef í máli mínu hér í ræðustól lagt mikla áherslu á veltufé frá rekstri sem ég tel mikilvægastu kennitölu í rekstri sveitarfélaga. Sú tala gefur best til kynna getu sveitarfélagsins til framkvæmda og greiðslu langtíma lána. Rekstrarniðurstaða samstæðunnar var jákvæð 1122 milljónir króna eins og áður segir en samkvæmt yfirlitum sjóðstreymi nam veltufé á rekstri 269 milljónir króna. Hlutfall veltufé frá rekstri af tekjum þannig tæplega 11% sem telja verður nokkuð gott. Ég hef hins vegar í umræðum veltufé frá rekstri gjarnan vilja horfa til reksturs A-hluta en það rekstur sem við kjörnir fulltrúar getum haft meiri áhrif með ákvörðunum okkar. Ég hef talað fyrir því að mikilvægt sé að hlutfall veltufé frá rekstri sé að lágmarki 7,5% af tekjum sem talið mikilvægt viðmið til að viðhalda sterkum og öflugum rekstri sveitarfélagsins sem staðið getur undir eðlilegum framkvæmdum og staðið við lánaskuldbindingar. Því miður það svo að við erum nokkuð langt frá þessu takmarki okkar en hlutfall þetta var 4,5% árinu 2015 og hefur ekki verið lægra. Þetta skýrt dæmi þess að rekstur A-hluta ekki sjálfbær með svona áframhaldi og þeim mikilvægara að við náum árangri í þeirri vinnu sem aðgerðahópur framtíðarrekstur í þessa dagana. En eitt af þeim markmiðum sem að var stefnt var að ná að koma veltufjárhlutfallinu upp í 7,5%. Eins og áður sagði, þá var veltufjárrekstri tæpir 2,3 milljarðar hjá samstæðunni. Fjárfestingarhreyfingar voru netto aðeins 498 milljónir króna og munar það sérstaklega sölu á Þeistareykjum. Fjármögnunarhreyfingar voru neikvæðar tæpa 290 milljónir sem þýðir að í heild var greitt niður á lánum og hækkun varð á handbæru fé upp á tæpa 1700 milljónir króna. En handbært fé var í árslok 3,7 milljarðar króna. Veltufjárhlutfall samstæðuna var 1,58 í árslok en veltufjárhlutfall A-hlutans var 1,08. Eins og hér hefur komið fram þá var rekstur viðunandi í heild hjá Akureyrarbæ árinu 2015 og var rekstrarniðurstaða samstæðunnar 1122 milljónir króna langt umfram áætlanir.
Munar þar mestu áhrif Norðurorku sem skilaði mjög jákvæðri niðurstöðu en bæði var að almennur rekstur Norðurorku var umfram áætlanir auk þess sem áhrif að sölu Þeistareykja til Landsvirkjunar sem skiluðu 950 milljónir króna inn í reksturinn en heildarhagnaður Norðurorku var 1.590 milljónir króna árinu 2015. Þessi söluhagnaður sem og traustu rekstur félagsins afar jákvæður í ljósi þeirra framkvæmda sem fyrirtæki stendur frammi fyrir á komandi árum bæði fráveitu og hitaveitu framkvæmdum. Þá heldur rekstur Hafnasamlags Norðurlands áfram að vaxa og skilaði 159 milljónir króna hagnaði samanborið 110 milljónir króna hagnaði árinu 2014 og ekki sem bendi til annars en að áframhald verði á öflugur rekstri þess á komandi árum. Rekstur öldrunarheimilanna hins vegar mikið áhyggjuefni og var tap af rekstri þeirra 323 milljónir króna árinu 2015. Ljóst að framlag ríkisins til rekstrar dugir engan veginn til að halda uppi eðlilegum rekstri heimilanna. Viðræður hafa átt sér stað í heilbrigðisráðherra reksturinn sem hafa lítinn árangur borið. Hins vegar kom nýlega tillaga frá ríkinu hækkun daggjalda og í ljósi þess hefur bæjarráð falið bæjarstjóra að kalla eftir viðræðum við ráðherra. Náist ekki viðunandi niðurstaða í þeim viðræðum það mat mitt að sveitarfélagið eigi engra aðra kosti en að skila starfseminni til ríkisins. Ég sagði í ræðu minni hér fyrir ári að þó vorið væri komið þá væri ljóst að mikla launahækkanir hefðu áhrif á reksturinn og við þyrftum klárlega að takast á við allnokkuð vorrétt. Að mínu mati erum við svolítið stödd í miðju vorrétti, ekki bara því sem geisað hefur hér síðustu daga úti, heldur í rekstri bæjarins. Við höfum hins vegar eins og fram hefur komið lagt mikla vinnu í aðgerðahópnum í góðu samstarfi við starfsmenn bæjarins í að ná aftur jafnvægi í rekstri sveitarfélagsins og ég er bjartsýnn á að með sameiginlegu átaki mun okkur takast að komast í gegnum það og framundan séu bjartar sumarnætur í rekstri sveitarfélagsins. Forseti ágætu bæjarfulltrúar, ég vil í lokin þakka stjórnendum og starfsmönnum Akureyrarbæjar fyrir gott samstarf á árinu 2015. Það hefur reynt verulega á alla starfsemi okkar á undanförnum árum og mun gera það áfram. Ég vil sérstaklega þakka fjármálastjóra Dan Brynjarsyni fyrir traust og gott samstarf og með sama hætti vil ég þakka endurskoðendur bæjarins Aðalsteini Sigurðssyni og Hólmgrími Bjarnasyni og starfsfólki hans hjá Deloitte fyrir þeirra vinnu við frágang reikningsins og mjög gott samstarf á liðnu ári. Síðast en ekki síst vil ég svo þakka ykkur bæjarfulltrúum gott og ánægjulegt samstarf þar sem af kjörtímabili. Að lokum legg ég til að ársreikningur verði vísað til bæjarráðs og síðar umræðu í bæjarstjórn að loknum umræðum hér á fundinum. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Eva Hrund Einarsdóttir. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Nú er rekstrarniðurstaða bæjarins jákvæð. Af hverju þá verið að skera niður? Þetta er spurning sem ég fæ þessa dagana frá bæjarbúum og starfsmönnum. Þó rekstrarniðurstaða á samstöðu bæjarins sé í plús, þá er svo langt því frá að reksturinn sé í góðu lagi. Því það skiptir okkur afar miklu máli að aðalsjóðurinn sé í lagi og það er aðalsjóðurinn sem við verðum að vinna í að verði sjálfbær. Árið 2015 þá var aðalsjóður í tapi upp á 469 milljónir. Hefði orðið 669 milljónir króna halli, hefði ekki komið til eingreiðslu frá jöfnunarsjóði upp á 200 milljónir, en ástæðan fyrir þeirri greiðslu er að farið var að greiða á rekstrargrunni í stað þess að greiða á greiðslugrunni, sem gerir það verkum að Akureyrarbær fékk 13. mánuðinn greiddan, sem munar heldur betur þegar staðan á aðalsjóði er svona slæm. En eins og ég sagði þá hefði þetta eingreiðsla og ekki eitthvað sem við komum til þess að bæta úr rekstrinum með neinu hætti til framtíðar. Við sjálfstæðismenn í bæjarstjórn samþykktum fjárhagsáætlun 2015 á þeim forsendum að strax í upphafi ársins 2015 yrði farið í gagngera greiningavinnu, upplýsingasöfnun og aðhald í rekstri þar sem fyrir lá að launahækkanir yrðu bænum mikill kostnaðarauki. Þannig gæfist tími til að safna lýsandi gögnum rekstur og starfsemi Akureyrarbæjar sem gæfi greinagóða mynd af stöðunni. Við töldum þetta nauðsynlegt til að geta tekið upplýstar ákvarðanir í tengslum við fjárhagsáætlanagerð 2016. Því miður var þetta ekki gert. Staðan eins og hún er núna er fáheyrð í sögu Akureyrarbæjar og verður því miður
ekki eingöngu rakin til launahækkana þó þær séu miklar. Það var lítið sem ekkert aðhald í rekstri árinu 2015 og það hefur bein áhrif til hækkunar á rekstri á árinu 2016. Það var fyrst síðastlið haust sem meirihlutann ákvað að fara að gera eitthvað í málunum. Þá var ákveðið að fara í úttekt á öldrunarheimilunum sem ég tel vel og úr því kom að við værum að fá of lág daggjöld en það væri einnig þörf fyrir tiltekt hjá okkur í rekstrinum. Í haust var einnig ákveðið að fara í stjórnsýslu úttekt sem átti að vinnast á 2 til 3 mánuðum. Áður en ákveðið var að fara í það úttekt spurði ég hér á fundi með bæjarfulltrúum og ráðgjafa úttektarinnar hvort það væri ekki skynsamlegast að fara fyrst í rekstrarúttekt eða þá allavega samhliða. Það var ákveðið að það væri ekki þörf á því og því ráðist í stjórnsýslu úttektina. Svo kom á daginn í desember að skynsamlegast væri að fresta vinnu stjórnsýslu úttektarinnar og fara í rekstrarúttektina á undan eða samhliða. Ég er ennþá ekki búin að ná upp í aðferðafræðina við hagræðinguna. Ákveðið var á meirihlutanum að allar óskir frá nefndum ætti að fara inn í fjárhagsáætlun árið 2016 og síðan átti að fara í samvinnu við það hvernig ætti að skera niður. Ég bara skil ekki þessi vinnubrögð. Þetta er í mínum huga eins og fara með barn í dótabúð fyrir jólin, gera jólagjafalista með barninu en síðan á jólunum fær barnið gjafabréf fyrir öllum gjafalistanum en með þeim fyrirvara að næsta ár myndum við fara yfir með barninu og ræða hvort það fái allt sem er á listanum eða ekki. Auðvitað er ég ekki á móti samvinnu og ég tel að samvinna og samtal sé besta leiðin til árangurs og nýti mér það óspart sjálf í mínu starfi. En boðskapurinn minn er að það hefði verið betra að hafa minna á gjafalistanum og frekar komið afmælisgjafir og sumargjafirna á árinu eftir ef peningur væri til. Ég finn fyrir óánægju meðal starfsmanna eins og staðan er orðið núna. Ég fengi bréf og símtöl frá starfsfólki sem finnst þessi óvissa, óþægileg og vill fá svör. Mér langar með leyfi forseta að vísa í bréf sem við bæjarfulltrúar fengum og er reyndar komið opinberlega á netið. Það hljóðar svo, byrjunin. Nú er svo komið að ekki er hægt að þegja þunnu hljóði lengur. Eftir að fjárhagsúthlutun var gefin út til skólastjórnenda grunnskóla Akureyrarbæjar í síðustu viku er komin upp svo stað að ekki er lengur við unað. Ef miða skal við fjárframlög til grunnskóla bæjarins árið skóla árið 2016-17 sjáum við ekki fram á að hægt sé að sinna hefðbundnu skólastarfi. Án þess að það komi niður á gæðum. Af því við vorum að tala um skort á upplýsingaflæði þá langar mig bara að fá upplýsingar hvað er verið að vísa í hér. Hefur eitthvað verið samþykkt breytingu á fjárhagsúthlutun? Ég gat ekki fundið nein gögn þess efnis á fundagáttinni. Ef þetta er byggt á sögnum, hvernig eru það komna til? Er eitthvað að fara frá skóladeild sem hefur ekki farið í gegnum nefndina? Ég er óskapar eftir svörum af því þetta er líka komið á netið hvernig við bæjarfulltrúar eigum að svara þessu. Og þannig að mér langar að gefa formanni skólanefndar tækifæri á til að útskýra málið því hugsanlega á þetta allt sínar eðlilegu útskýringar. En þá finnst mér að bara vert að það komi fram. En eins og mér skilst að hagræðingin sé unnin, ég tek það fram að ég er ekki í þessum hagræðingarhópi, en eins og mér skilst að hún sé unnin og það sem ég fengi á tilfinningu í þeim nefndum sem ég hef setið í, að þá er allt undir í einu. Ég tel það seint til árangurs. Ég hefði tekið í skrefum svo hægt var að koma einhverju til framkvæmda strax. Ég hefði talið réttast að ráðast í að greina vel mönnunna og yfirvinnu, skoða hvort væri hægt að breyta vaktafyrirkomulagi til þess að minnka yfirvinnu, nýta mannskap meira þvert á deildir og hvort væri hægt að nýta upplýsingatæknina til þess að draga úr mönnun. Annars ef mér fannst afar sérstakt að þegar að farið var að stað í þessa vinnu, þá virtist enginn vera búin að gera sér grein fyrir þeirri stöðugilda aukningu sem hefur orðið og er áætluð á þessu ári. Það var fyrir tilstilli bæjarfulltrúa Gunnars Gíslasonar að þær upplýsingar komu fram, eftir að hann lá yfir gögnum og greindi stöðuna.
Það segir mér líka að þær upplýsingar sem við erum að nota í fjárhagsáætlanagerðinni sé ekki nægilega lýsandi. Í gær fekk ég þær upplýsingar aðgerðahópurinn sem átti að vera búin að skila sér tillögu núna miðjan apríl myndi ekki skila neinu frá sér fyrr en eftir mánuð. Þá sumarið allt af því komið og kannski ekki tími vænlegur til mikilla breytinga. Ég orðin hrædd að ári verði liðið áður við séum að fara að sjá nein áhrif hagræðinga. Enn meiri seinkun hún niðurstöðu úr stjórnsýsluúttektinni og niðurstaða líklega ekki að vænta fyrr en í ágúst. En aftur í ásetningin. Veltufjárhlutfallið í sögulegu lágmarki eins og bæjarfulltrúi Guðmundur kom inn á. En markmiðið að það sé ekki lægra en 7,6% en í dag 4,5%. Reykjavíkurborg, eins og við vitum, hefur líka verið í fjárhagserfiðleikum og með sinn fjárhagsvanda, en samt með hærra veltufjárhlutfall heldur en við. Ég tel að þetta sé ávísun á vandræði ef við förum ekki að spýta í lófana. Veltufé úr aðalsjóði hefur farið sílækkandi frá því að Sjálfstæðisflokkurinn fór frá völdum. Samtals yfir 10 ára tímabil hefur veltufé í aðalsjóðum minnkað rúmlega 2 milljarða og þar af milljarð árið 2015. Það eru nokkur atriði sem koma því við að heildarsamstæðan að koma út í plús. Stærsta ástæðan ákvörðun sem Sjálfstæðisflokkurinn tók árið 1999 vegna skuldabréfa í Þeistareykjum sem Landsvirkjun var að greiða út núna rétt fyrir áramót og skilu okkur 951 milljón í söluhagna. Fleira fellur til, gengishagnaður, lítil verðbólga og eingreiðslan og jöfnunarsjóði. Ég geri ráð fyrir að tölumaðurinn og bæjarfulltrúinn Njáll Trausti muni fara ítarlega þetta eftir. En það eru því að mínum mati ekki vinnubrögð meirihlutans sem að skila bæjarsjóðnum í plús. En ég segi bara, verkefni framundan ærið. Bæjarfulltrúi Eva Hrund Einarsdóttir hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls Logi Einarsson bæjarfulltrúi. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, þetta slagaði upp í kosningaræðu og mér langar nú bara að kalla eftir svörum frá bæjarfulltrúa Evu. Hvaða ár voru það sem Sjálfstæðisflokkurinn satt í hreinu meirihluta hérna í bæjarstjórn? Hún talaði eins og Sjálfstæðisflokkurinn hefði einn getað staðið að almennilegu rekstri hérna í bænum. Væntanlega hefur hann þá gert það í samvinnu við einhverja aðra. Bæjarfulltrúinn skilur ekki af hverju við fórum þessa leið og dregur upp nokkuð skemmtilega mynd, dæmisögu barn, fjölskyldu og jólainnköp. Ég man ekki betur en í bæjarráði hefði verið ágætis samhljómur það að fara þessa leið. Nefnilega þá að í staðinn fyrir að kasta hagræðingarkröfunni með stuttum fyrirvarin í nefndirnar og eiga þá á hættu að menn færu í einhverju óðagoti að skera óvarlega niður og skerða og eyðileggja þjónustu sem kannski búið að taka mörg ár eða áratugi að byggja upp, þá myndum við leita samvinnu allra bæjarstjórnarflokka, stjórnenda, embættismanna og starfsmanna við þessa vinnu. Við boðuðum til stofnunar rekstrarhóps þar sem að meirihlutinn bauð öllum flokkum jafna aðkomu að, þannig inn í þessum rekstrarhópi sitja 6 einstaklingar, 3 frá meirihluta og 3 frá minnihluta. Við töldum að með þeirri leið væri miklu meiri möguleikar á því að hægt var að skapa sátt, minnka tortryggni og auka líkurnar á því að menn gætu komist að sameiginlegu lausnum. Við erum ekki blábjánar og gerum okkur alveg vel grein fyrir því að þegar svona árar og menn þurfa að grípa til aðgerða eins og hugsanlega þarf að grípa til, þá minnka líkur okkar á því að við náum góðri kosningu næstu kosningu. Það verður þó bara að hafa það og það taka aðri við. Og það var meðal annars þess vegna sem við ákváðum að hleypa þeim sem hugsanlega munu mynda nýja meirihluta að borðinu
Það heita ný stjórnmál og það allt í lagi að Sjálfstæðisflokkurinn þá temji sér þau líka. Hvað varðar þetta bréf sem bæjarfulltrúi Eva vitnar í, þá það bara því miður á talsverðum misskilningi byggt. En hún hlýtur líka að skilja að það erfitt fyrir bæjarfulltrúa eða skóladeild að fara að munnhögnast við einstaklinga í blöðunum. Þessir einstaklingar hafi hins vegar átt samtal við skólastjóra og átta sig þó væntanlega á því núna að þetta einhver misskilningur. Af því alveg eins og bæjarfulltrúi Eva nefndi, þá ekki neinar breytingar eða áform tekin gildi að ræða neina breyta fjárhagsúthlutun eða hvernig sem þetta var nú orðað. Það liggja fyrir hugmyndir sem ég get ekki nefnt hérna og þið virðið það væntanlega og vitið hvers vegna þess að rekstrarhópurinn ekki búinn að skila sinni niðurstöðu. Það liggja fyrir hugmyndir aðgerðir 2016 sem búið að kynna fyrir skólastjórum og fleirum. Við höfðum það markmiði í skóladeildinni að forðast aðgerðir sem myndu skerða þjónustu barna. B. Forðast aðgerðir sem myndu leiða til ónauðsynlegra uppsagna eða uppsagna yfirleitt. Og mér sýnist að okkur sé að takast það með samvinnu og samþykki allra flokka. Við munum á næstunni formlega afgreiða þetta frá skólanefnd inn í rekstrarhópinn sem mun þá væntanlega taka afstöðu til þess og vísa því til bæjarráðs eins og lög gerir ráð fyrir. En ég get fullvissað bæjarfulltrúa Evu það að það mun ekki bitna á gæðum skólastarfs á Akureyri þessar aðgerðir 2016. Ég geri mér hins vegar grein fyrir því að það ekki sjálfgefið að svo verði vegna þess að býsna þröngt hefur stakkurinn verið skorinn í skólamálunum eins og annar staðar. Og þar hafa líka komið að verki fulltrúar væntanlega frá Sjálfstæðisflokknum eins og annarra flokka. Og það ekki sjálfgefið að starfsmenn bæjarins geti endalaust reyrt skyrtuna þrengra en orðið er. En ég held að flestir skilji stöðuna sem við stöndum frammi fyrir. Og mér heyrist þá samtölum að starfsmenn bæjarins, stjórnendur og embættismenn séu tilbúin til þess að vinna þessa vinnu með okkur á þennan hátt, endur hún miklu líklegri til þess að vera sársaukalaus, sársaukalitil, að minnstakosti mýkri heldur en sú aðferð sem að Eva hefði líklega lagt þá til ef hún hefði sittið í bæjarráði. Ég hef líka fengið samtöl og ég hef líka fengið bréf. Og ég óttast að bréfið sem að Eva vísar séu sagan hænuna sem að varð til úr fjöðrum. Og ég hef ekki hugmynd hvort að einhverjir gangi út af nefndarfundum og segi frá því sem þar fer fram. Ég hef enga ástæðu til að ætla það. En það auðvitað þannig að þegar að fólki berst til eyrna að það sé verið að skoða rekstur, þá mun það fara að velta fyrir sér hvað gæti verið undir. Gleymum því ekki líka að hluti af þessari vinnu fór fram í opnum vinnufundi með starfsmönnum bæjarins. Þannig að það ekkert ólíklegt að fólk tali saman á vinnustöðum og ekki ætla ég að áfellast það. Fólk eðlilega áhyggjufullt og það hefur bara fullt leyfi til þess. En ég get að minnstakosti fullvissa fólk það að við erum að gera eins vel og við getum, við erum að gera það eins mjúklega og það í rauninni ekkert annað en populismi að standa hérna og halda því fram að Sjálfstæðisflokkur Íslands sé eini flokkurinn sem kann að reka hlutina. Sagan segir okkur bara töluvert annað heldur en það. Bæjarfulltrúi Logi Einarsson hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls Gunnar Gíslason, bæjarfulltrúi.
Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Það er sjálfur sig kannski engin ástæða til að vera endurtaka það sem að bæjarfulltrúi Eva Hrund fór hér yfir áðan og var bara mjög skilmerkilegt og vel framsett og raun og veru kjarni málsins. Staðan er nefnilega svo að það er ekkert nýtt að við stöndum frammi fyrir þessum vanda sem við erum í dag með aðalsjóð. Eins og bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin kom inn á, þá er aðalsjóðurinn kannski sá hluti rekstursins sem bæjarfulltrúar geta haft áhrif á með ákvörðunum sínum og samþykktum. Þess vegna hlýtur aðalsjóðurinn að vera ábyrgð bæjarfulltrúa og þeirra sem samþykkja þá fjárhagsáætlun og fjárútlát sem að fara út úr aðalsjóði. Við tókum hérna saman aðeins til glöggvunar stöðuna á aðalsjóði, þar að segja veltufé frá rekstri, svona rétt til að sýna hvernig hlutirnir eru að ganga fyrir sig, vegna þess að þegar veltufé frá rekstri er neikvætt þá er halli á rekstri aðalsjóðs. Og þegar að þetta er dregið fram þá sjáum við það að eftir 2010 þá hefur raun og veru verið uppsafnaður vandi á hverju ári á aðalsjóði. Hér hefur að vísu árið 2013 höfum við tekið út söluna á fráveitunni til þess að rugla ekki þá mynd vegna þess að þar voru að færa fjármunir einu að sjana. En það má svo sem alveg gera það líka. En það sem að þessi mynd kannski sýnir er fyrst og fremst það að vandinn hefur vaxið verulega mikið á árunum 2014 til 2015. Og hann stefnir í að verða mikill áfram ef við horfum til þess að tökum þá hagræðingarkröfuna sem var sett inn í 3 ára áætlun út, vegna þess að það er gert ráð fyrir því að þessi búið að ná 500 milljón króna hagræðingu 2017, 400 2018 og 300 milljóna króna hagræðingu 2019. Og allt í góðu með það, ef við náum því, til ég að fletta við þér, þá sjáum við það að myndin lagast aðeins, en þá þurfum við líka að hafa tryggingu fyrir því að við náum þessu. Og þetta er raun og veru bara þá staðan eins og hún horfir við í þessari 3 ára áætlun núna. Við stefnum áfram í hallarekstur að öllu óbreyttu. Og það er alveg hárrétt sem að bæjarfulltrúi Eva Hrund kom hérna inn á áðan. Við erum búin að reyna að ræða það margoft hérna í þessari bæjarstjórn og í bæjarráði að það þurfa að taka til hendi og það miklu fyrr. Það er alveg rétt hjá bæjarfulltrúa Loga. Það kom upp hérna umræða í bæjarráði það hvort það væri ástæða til þess að fara í niðurskurðarvinnu hér í lok ársins 2015 og setja þá út einhvern flata niðurskurð á alla málaflokka. Það var líka komið á lokum árs og þótti nú ekki beint mjög gáfulegt þá. Hins vegar var búið að benda á það margoft þetta ár. Ég var búinn að senda í tölvupósti upplýsingar stöðugildaaukningu til dæmis á árinu 2015 inn í áætlun 2016 var ekkert gert með það. Þess vegna stefnum við í þetta árinu í ár og þurfum að fara í þessar aðgerðir núna. Það var líka búið að benda á það í vinnunni við fjárhagsáætlun 2015 að það væri fjölgun stöðugilda inn í þeirra áætlun. Hvað svo sem tautar raular? Nei, það skildi ekki skoðað. Og ef við skoðum aðeins ástæðunar á bakvið þetta, til ég að fletta við þér, þá er þetta nú bara samantekið úr gögnum sem að liggja fyrir stöðugilda aukninguna og breyting á stöðugildum á þessum deildum eins og þetta kemur fyrir í fjárhagsáætlun Akureyrarbæjar. Þá sjáum við það að frá árinu 2014 til 2015 þá er í heildina verið að fjölga þarna 17 stöðugildi, 72 á milli 15 og 16. Bara svona rétt til að draga fram þessar myndir. Ef við förum að velta því fyrir okkur af hverju sé halli þá er á fjárhagsáætlun 2016, af hverju er hallin svona mikill á árinu 2015, þá er það að hluta til alveg hárrétt að það komi inn gríðarlega launahækkanir og það afturvirkar sem höfðu áhrif. En af hverju ósköpunum er það þannig að Akureyrarbær er í sömu stöðu hvað þetta varðar og Reykjavíkurborg?
Hvernig stendur á því þegar við erum að horfa á það að mörg önnur sveitarfélög hafa náð að vinna úr sínum málum? Þetta er bara spurning sem við hljótum að spyrja okkur að og kalla eftir svörum við. Það er líka alveg hárrétt hjá Loga Má að við höfum tekið þátt í þessum vinnuhópi, aðgerðahópi sem kallaður er, en þar í raun og veru hefur ekki verið rætt neinar aðgerðir enn, ekki neinar. Það hefur ekki verið rætt aðgerðir þar enn, það hefur ekki verið samþykkt þar, það hefur ekki verið samþykkt neitt í bæjarráði, það hefur ekki verið samþykkt í sjálfu sér í bæjarstjórn og þess vegna kemur þetta eins og bæjarfulltrúi Eva er bent á, mér spánst fyrir sjónir þegar farnar að berast yfirlýsingar frá ákveðnum stofnunum það að það eigi að skera svo mikið niður. Ekki er það frá mér komið, ekki er það frá öðrum komið í þessum hópi, ég hef enga trú á því. Einhvers staðar hefur á sér stað umræða þessa hluti sem að fer út og síðan eru menn að velta því fyrir sig, já, er búið semst að taka ákvörðun það að fara í hennar niðurskurð með þessum hætti eða hinum hættum. Það er bara ekki svo, ég get bara fullyrt það, eða allavega veit ég ekki að því. Það geta einhverja leiðrétt mig ef að það er ekki. En staðreyndin er svo að við erum í mjög slæmum málum hvað reksturinn varðar og ég ætla bara að fullyrða það og taka undir orð bæjarfulltrúa Evu hérna, aðhaldsleysið og það að afla sér ekki upplýsinga ákveðna grunna í rekstrinum er megin ástæða þess að við erum stödd þar sem við erum núna. Það er ekkert flókið mál og þetta er bara mjög mikið áhyggjuefni og ég ætla bara að fullyrða það þó að það sé fullyrt hér að svo sé ekki að ef á okkur hefði verið hlustað þennan tíma sem við setjum hérna í bæjarstjórn þá værum við bara ekki í þessari stöðu sem við erum í dag. Takk. Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason er lokið máli sinni. Ég ætla að biðja bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason varaforseta að taka við stjórn fundarins og gefa mér orðið. Bæjarfulltrúi Matthías Rögnvaldsson hefur beðið orðið. Forseti ágætu bæjarfulltrúar. Ég verð að segja það að vissulega eru staðan ekki góð en það er þó verið að vinna í þessu og er tiltölulega mikil sátt það hvernig á að fara að því, hélt ég. En ég verð að segja það, sko, ég hef bara aldrei upplegað aðra en sjálfsögum gleði á ævi minni, sko. Þú veist, ég velti fyrir mér, er til orð sem heitir auðmýkt eða eitthvað, þú veist, það er bara ef við hefðum gert þetta, þá væri þetta allt fullkomið. Þú veist, stór hluti af þessu er náttúrulega bara það sem þið voru að gera hérna á milli 2000 og 2008, sko. Þannig að það að þessi halli og það er tekið út og inn það sem fólki dettur í og finnst, þetta er, nei, við ætlum ekki að hafa 2013, við ætlum ekki að hafa þetta millifærsla hérna á milli deilda, sko. Þú veist, þetta er bara sjálfsögungleði og ekkert annað. Og þetta er mjög miður af því ég ímynda með að þið verið að ná hreinu meirihluta næstu kosningu svo þið fáið að vera með í meirihluta. Af því það fer enginn í samstarf með fólki sem tala bara um sig og sjálfan sig og ekkert annað. Og það er greinilega það sem þið stefnið á en ég held að verði því miður ekki þannig fyrir ykkur. Og sem betur við þannig fyrir bæjarbúa. En aðalatriðið er það að það er verið að vinna í málunum og þetta er ekki síðasta meirihluta að kenna, þetta er ekki þessu meirihluta að kenna, það eru hluti sem verður að takast á við. Kerfið hefur vaxið og þanist út og það hefur ekkert gerst á síðustu 12 mánuðum eða 24 mánuðum. Það að kostnaði við reksturinn sé þetta mikill. Og mér finnst mjög miður þegar fólk tala svona að það sé bara við og við og við. Vegna þess að við höfum verið að vinna þetta saman að öllu leyti. Ef fólk segir þið hlustið ekkert á okkur, það er bara kjaftaði. Afsakið. Bæjarfulltrúi Matthías Rögnvaldsson hefur lokið máli sínu og tekur við stjórn fundarins. Gjörðu svo vel. Orðið er laust. Sóli Björk Stefánsdóttir bæjarfulltrúi hefur beðið orðið. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar.
ætla bara að gefa hérna eitt lofur og það er það að mín ræða mun ekki hafa jafn mikið skemmtaragildi og ræðina sem hafa verið hérna fluttar. Og mér finnst erfitt að tala um þetta akkurat núna. Mér finnst það erfitt vegna þess að ég sitt í aðgerðarhópnum og sem að var áætlað að myndi vera búin að skila á þessum tímapunkti sínum tillögum en hefur verið frestað eins og hér hefur komið fram. Þannig að og ég auðvitað gekkst fullkomlega inn á að það væri fín leið. Ég ætla nú samt að segja að gagnrýni bæjarfulltrúar yfirhundar er fullkomlega, bæjarfulltrúin er fullkomlega samkvæm sjálfri sér vegna þess að hún hefur verið mjög dugleg að kalla eftir því að við förum snemma af stað, að við förum fyrr af stað, að við svona brettum upp ermarnar í þessu máli. Og það verður bara að segjast að hún má nú eiga það. Og eins bæjarfulltrúi Gunnar hefur verið duglegur að kalla eftir gögnum og kalla eftir því sérstaklega inn í bæjarráðið því að hann situr þar, að kalla eftir því að við fáum gögn og upplýsingar í læsilegu samhengi. Af því að það er ekki þannig að maður get ekki fundið gögnin, þetta er svolítið meira spurning um tíma að hafa tíma til að setja þau í læsilegt samhengi, af því að það er auðvitað mikilvægast, það er að sjá þróunina og vita hvert við erum að stefna. Þannig að ég tek undir auðvitað þá gagnrýni og ekkert erfitt með það. En ég er bara ennþá langar mig til að trúa því að þetta hafi verið rétta leiðin sem var farin með að stofna þennan aðgerðahópa því ég var auðvitað alveg fullkomlega sammála því að hér átti ekki að fara í fjárhagsáætlanagerð sem að fór ekki snemma á stað og fara í eitthvað svona óúthugsaðan niðurskurð. Ég er fullkomlega sammála því. Þannig á maður ekki að gera. Maður á að þegar vandinn er orðinn svona mikill og ég ætlar nú bara alls ekki að fara að taka neina afstöðu til þess hverju mann er að kenna. Og en hér varðu auðvitað hrun, eins og stundum er sagt, að og Logi ég bara tek enga afstöðu í því, ég held að það sé bara mjög margir samverkandi þættir. Til að mynda vil ég nú kannski benda á og velta upp að hugsanlega hafi hér verið offjárfest í aðdraganda hrunsins og síðustu 15 árin. Og það er kannski það sem að mig langar mest til þess að bara heyra frá meirihlutanum. Það er þetta, hvað er vandamál? Ég heyri formann bæjarráðs standa hérna og tala launahækkanir og aukin útgjöld í launum. Og nú vil ég bara heyra, er það í ykkar augum eina rekstrar vandamál bæjarins? Eða hvað? Ég vil bara heyra aðeins betur með þetta. Og eins og hefur nú verið sagt oftar en einu sinni hér í dag, það er verið að vinna í þessu og eins og bæjarfulltrúi Matthías Rögnvaldsson kom inn á það er mikil sátt aðferðina. Ég ætla bara að segja að ég sit í þessum aðgerðarhóp, ég hef mætt á hvern einasta fund. Aðferðin í sjálfu sér eins og ég sagði áðan, hugmyndina bak við stofnun hópsins er bara mjög góð, en ég átta mig ekki á aðferðafræðin sem er virkilega verið, mér finnst ekki verið neina aðferðafræði í gangi, en ég ætla nú samt ekki að tjá mig neitt sérstaklega um það fyrir bara þessi hópur er búinn að skila og býð bara ennþá með von í hjarta að koma eitthvað gott út því. En nú vil ég bara heyra frá meirihlutanum hvert er að ykkar mati vandamálið í rekstri bæjarins eða vandamálin, af því að þau hljóta nú kannski vera fleiri en eitt. Takk. Bæjarfulltrúi Sóley Björk Stefánsdóttir hefur lokið máli sínu, næst tekur til máls Guðmundur Baldur Guðmundsson bæjarfulltrúi. Forseti ágætu bæjarfulltrúar, ég held að sé gott að koma upp áður en að svona strax þannig að gleymi ekki neinu, þetta er svo skemmtilega umræður. Ég er aðeins að byrja á bæjarfulltrúa Evu og tek undir með bæjarfulltrúa Matthíasi að sjálfugleði sjálfstæðismanna getur nú stundu farið út fyrir öfgar. Það verður bara að segjast eins og er. Það er alveg rétt hjá Evu að veltufé frá rekstri, hún hafi talað um það. Hún talaði bara almennt um reksturinn, rétt hjá Evu að veltufé frá rekstri var almennt betra hér á árunum 2002 til 2008, til 2010 á meðan að sjálfstæðisflokkurinn var við völd. Það er rétt. Það var bara almennt hjá sveitarfélögum í landinu.
Þetta hefur bara breyst verulega. Þannig að þetta nú kannski ekki bara Sjálfstæðisflokknum og ég kannski, það var kannski að segja það að seinna kjörtímabili sem Sjálfstæðisflokkurinn var við völd þarna, þá var annar flokkur með og ég tala nú ekki á fyrir kjörtímabili, þá vorum við Framsóknarmenn með og ef við ættum að fara út í einhvern svona sjálfumgleði þá getum við sagt, já, og það var nú á þessu árum, þá náðum við algjöru met í veltufjárrekstri. Hvers konar, svona er þetta bara ekki. Þetta er ekki þannig, þetta er bara mál sem við erum að takast á í sameiningu rekstur Akureyrarbæjar og ég hef áhyggjur af því, alveg svo bæjarfulltrúi Eva, af því að veltufjárrekstri er í sögulegu lágmarki. Það er 4,5% núna og þar af hefur þetta, ég vil náttúrulega meina að það séu margir samverkandi þættir í því. Bæjarfulltrúi Eva endaðildist mál sitt á því að hún sagði bara Guði sé lof fyrir, hún orðaði ekki þannig en hún talaði Guði sé lof fyrir Sjálfstæðisflokkinn, að hann hefði verið við völd hér á sínum árum. Hún orðaði ekki svoleiðis en ég skrifaði það hérna á blaði hjá mér, Guði sé lof fyrir Sjálfstæðisflokkinn. Ég bendin á það að skuldir per íbúa á árinu 2009, síðasta heila árið sem að Sjálfstæðisflokkur var við völd, þá voru skuldir per íbúa á nú, verðlagi dagsins í dag, 1.033.000. Samkvæmt ársreikningi núna 2015 var þessi tala 855.000. Þannig að staðan, skuldastaða bæjarins hefur batnað per íbúa, bara sem dæmi. Þannig að fólk sé aðeins líka meðvitað það. Skuldastaðan hjá okkur núna er 90%, hún hefur ekki verið lægri. Þannig að bara svo því sé til haldið haga, það hefur í rauninni líka ýmislegt jákvætt gerst og jafnvel gerðist á síðustu 4 árum án þess að Sjálfstæðisflokkur er í meirihluta. Bara svo því sé haldið til haga. Þannig að það er ekki bara eitt flokkur sem skiptir máli í þessu, þannig að svo annað í þessari umræðu, við verðum að passa okkur að rugla ekki saman A-hluta og aðalsjóð. Það er málið. Ég minnir að bæjarfulltrúi Eva hafi talað hérna upphafið aðalsjóðin og farið síðan að tala tölur í A-hlutanum. Ég hef alltaf í máli mínu talað veltufjárrekstri á A-hluta og það er ekki rétt, eins og bæjarfulltrúi Gunnar gerir, að fara að sýna hér að mínu mati veltufjárrekstri hjá aðalsjóð. Það er bara ekkert relevant tala í sameininginu. Vegna þess að það er A-hlutin sem skiptir máli þegar þessar stærðir eru skoðaðir. Vegna þess að stærstu hlutirnir á milli aðalsjóðs og innan A-hlutans eru á milli aðalsjóðs og fasteigna. Þannig að þegar þú ert að skoða heildarpakka þá getur ekki tekið bara einhver einstaka eining út úr pakkanum. Þú verður að skoða heildina sem er A-hlutin. Þannig að þið verður aðeins átt okkur á því að það er ekki, og kasta hér upp á vegg einhverju glærum hvernig aðalsjóðurinn í veltufjárrekstri, það er bara hreinlega, leyfum mér að segja, ekki rétt. Það gefur ekki rétta mynd, það verður að sýna þetta fullt af mínustölum. Ég bendi bara á sem síðustu töluna sem að sýndi með árinu 2015, að veltufjárrekstri í fasteignum eru 560 milljónar í manni rétt. Þannig að við erum að tala allt aðra tölu, við erum að tala allt aðra tölu í veltufjárrekstri frá A-hluta. Hún er ekki nógu góð, en það er ekkert unni með því að fara að sýna veltufjárrekstri á aðalsjóði. Og ég bara hreinlega skil ekki á hverju bæjarfulltrúi Gunnar var að velta því hér upp. Mér fannst ég hefði gjarnan viljað að hann sýndi hér, fyrst að fara að sýna einhverja glærur, hann hefði sýnt veltufjárrekstri á A-hluta. Og þessi þróun hefði séðst, en að vera að sýna einhverja tölur, mínustölur upp á milljarð í aðalsjóði, sem er í rauninni verið að færa á milli 2 vasa innan A-hlutans, það er bara ekkert rétt. Men við eigum að horfa á A-hlutan þegar við erum að tala sjóðstreymi. Og ég er alveg sannfærður það, ef bæjarfulltrúi Gunnar leitaði álits hjá endurskoðendum eða fjármálastjóra bæjarins, þá fengi hann akkúrat sömu svörin. Þannig að það er mjög sérstakt að vera brýnt upp á því að velta fyrir sér veltufjárrekstri aðalsjóðs. Við getum alltaf líka, við getum rætt stöðu aðalsjóðs. En þá förum við að velta fyrir okkur. Bæjarfulltrúi Gunnar kom með þá veltufjárrekstri á aðalsjóði síðustu ár. Og af hver hefur rekstur aðalsjóðs versnað svona mikið? Skyldi það kannski vera því að á árinu 2005 til 2010 var fjárfest fyrir 2 milljarða á verðlagi dagsins í dag á hverju einasta ári. 2 milljarða. Þannig á 5 ára tímabili frá árinu 2005 til 2010 var fjárfest fyrir 10 milljarða. Það þýðir í rauninni, og talnaglega menni svo bæjarfulltrúinn Njáll sem situr í framkvæmd og fastaráði, hann veit það þýðir í rauninni bara milljarð, hugsanlega nálægt milljarði í aukin útgjöld hjá aðalsjóði. Bæjarfulltrúi Sólveig Björk spurði hvort að launin væri stóra málið. Í dag er það stóra málið,
En til lengri tíma litið og þegar við horfum til söguna þá það kannski það sem hefur gerst, það stóra máli það, hversu mikið við með bundið í fasteignum. Og þar komum við akkurat því að hluta þeirri miklu uppbyggingu var gerður á þessari gósentíð sjálfstæðismanna. Auðvitað í samfloti við aðra flokka. En við verðum líka að hugsa það að á þeim tíma sem þetta var byggt upp, þá var kannski ekki verið að velta fyrir sér og þá voru kannski menn ekki að setja sér einhver mælanleg markmið og hvernig menn ætla að ná fram úr þessu öllu saman. Það var bara byggt. Og nú stöndum við uppi með það, og bara sem dæmi, ég get sagt ykkur sem tölu hérna sem dæmi, á árinu 2005, þá voru heildartekjur fasteigna Akureyrarbæjar 1670 milljónir á núgildandi verðlagi. 1670 milljónir, 2005. Árið 2010, þegar síðasta árið sem þeir náttúrulega, af því að fjárfestingar 2010 voru mest afkveðnar árin áður, af hálfu sjálfstæðismanna, þá var þessi tala komið í tæpa 2,8 milljarða. Hún hefði aukist 1200 milljónir. Hún hefur í rauninni aukist á núgildandi verðlagi 1500 milljónir frá árið 2005. Og þar A-hlutin að berjast, við þetta A-hlutin að berjast. Það búið að fjárfesta mikið, það liggur mikið í steinsteypu, við sitjum í aðgerðahóp og erum að reyna að finna einhverja lausnir til að draga úr kostnaði. Jú, hvernig ætlum við að gera það? Svigrúmin ekkert mikil. Tökum sem dæmi íþróttamálin. Það sem mestu hlutin, við erum að tala 800 milljónir sem farið það heila til íþróttamála. Milljarður fyrir í fasteignir. Þetta ekkert svona bara eins og að drekka vatn. Þannig ég segi, við þurfum að taka á þessu saman. Við erum þess vegna í þessum aðgerðarhópi til þess að reyna að ná jafnvægi rekstri Akureyrarbæjar sem mjög mikilvægt. Mjög mikilvægt. Við erum í sömu vandræðum eins og mörg sveitarfélög og sérstaklega stærri sveitarfélög í landinu núna stundir vegna launahækkana. Við erum að reyna að bregðast við því og eins og bæjarfulltrúi Logi kom inn á, við erum að reyna að bregðast við því án þess að skera niður þjónustu sem við viljum ekki gera. Það bara málið. Þannig ég tel okkur bara að vera að gera góða vinnu í þessu. Ég vona það, eins og ég sagði í ræðu minni áðan, ég vona það að aðgerðarhópurinn nái árangri, vegna þess að það mjög mikilvægt fyrir okkur. Og bæjarfulltrúi Gunnar kom inn á það að hann hefði ekki séð mikinn árangur og ekki vissi ekki hvert hann væri að stefna. Bæjarfulltrúi Gunnar hefur því miður ekki haft tök á að mæta alla fundina, en vonandi sjáum við á morgun í fundi aðgerðahópsins eitthvað til lands í þessu verkefni okkar. Þangað ætlum við nefnilega að stefna. Við ætlum ekki að steyta á skeri. Kannski aðeins þetta varðandi Sjóliði, ég kannski þá búin að svara Sjóliði bæjarfulltrúa, varðandi rekstrarvandamál bæjarins liggja ekki bara í launum. Nei, það ekki svoleiðis. Þau liggja í miklu dýpri vanda sem við þurfum að takast á við og þurfum að skoða hann til lengri tíma. Ég vænti þess svo þegar aðgerðahópurinn sé búin að ljúka störfum sínum, þá séum við komið með þá hugsanlega grunna 3 ára áætlun, ekkert hugsanlega, komið með grunna 3 ára áætlun og getum strax hafið áætlunarvinnu fyrir árið 2017, sem mjög mikilvægt, svipað eins og við stefndum að. Þannig að ég held að við séum á réttri leið og ég vona það að við höldum áfram að eiga skemmtilega umræður þetta, en ég fullyri það hér í þessu stól að öll velsæld, ekki velsæld, heldur velgengni okkar Akureyrarbæjar ekki eingöngu sjálfstæðismönnum að þakka. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson hefur lokið máli sínu, orðið laust. Jarl Trausti Friðbertsson, bæjarfulltrúi beðið orðið. Forseti ágætu bæjarfulltrúar. Ég vissi satt að segja ekki að Guðmundur bæjarfulltrúi geti talað svona hratt. Það gaman að heyra það. Ég hef líka gaman stundum að tala hratt. Ég ætla rétt að byrja hérna sem kannski varðandi samstæðuna á BÍ á síðasta ári og það bara það sem ég skrifaði hérna eftir að Norðurorka kynnti hérna afkomu sína síðustu mánaðamót, svona aðeins til að róa fólk niður. Í þessu uppgjöri fyrir síðustu ár nýtur Norðurorka framsýni fyrrum stjórnenda og stjórnar sem síðustu aldamót ákváðu ásamt Orkuveitu Húsavíkur og Þingeyjarsveit að fara í rannsóknir vegna mögulega jarðvarmavirkjunar á Þeistareykjum. Frumkvæði heimamanna var drifkrafturinn í því að af stað var farið
og það er rétt að halda þessu til haga. Síðan erum við búin að taka mikla sögu hérna, en það sem er að gerast er að það sem er ljóst að Þeistareykjavirkjun fer á stað núna næsta haust eða í seinni hluta 2017 að þar með var gerð upp þessi bréf Landsvirkjunar, skuldabréf sem að Norðurorka átti á Landsvirkjun sem að hækkuðu handbært fé samstæðinu 1600-1700 milljónir og kemur þessi mikli hagnað kemur þessu uppgjöri upp á 950 milljónir. Ég ætla að bíða kannski bara seinni umræðu að fara hans, þetta var mjög hratt farið hérna yfir áðan og ég ætla bara að gefa mig þann tíma fyrir næsta fund að fara með nákvæmara hætti sem ýmislegt var sagt hérna. Og en það sem ég vil kannski vekja athygli á og það sem sló þegar kynningin var daginn, þetta er svona sömu atriði sem maður hefur verið að fara yfir ársreikninga sveitarfélagsins undanfarin ár. Að það er bara rétt, plúsarnir allir, það er allt plús megin, svona ytri aðstæður. Það kemur gríðarlegur hagnaður út úr þessum bréfum gegnum Norðurorku og Norðurorka er að eiga mjög gott mót á síðasta ári og höfnin og Norðurorka með 1590 milljónir og höfnum með 160, þannig að þetta eru 1750 milljónir sem að kemur inn í samstæðinu frá þessum tveimur aðilum og þetta er náttúrulega bara að bera að fagna. En það er líka okkar að vera það með að hreinu að einskiptistekjurnar sem koma gegnum hagnaðan í Norðurorku 950 milljónir, þetta er ekki að fara að gerast á hverju ári og það er gaman, það er vel gengur og það hefur gengið vel í sjálfu sér í rekstri Norðurorku undanfarin ár og verið að sýna svona 500-700 milljónir af eigin rekstri eða hagnað af sínu svona daglegu starfsemi. En það hefur líka verið eins og kemur fram með þessu uppgjöri, það hefur verið lítið verðbólga í landinu undanfarin 2-3 ár og það hefur komið vel út þá í afkomu Norðurorku með samskoma hætti eins og hefur komið vel út fyrir rekstur bæjarins. Og hvar var maður nú með þessa tölu sem við ræddum hérna daginn og maður fekk kannski ekki alveg upp á milljón en það má áætla samstæðina að við notið þess með lágri verðbólgu árið 2015 það séum í plúsir samstæðina 300 milljónir og gengishagnaðar af lánum hafi verið 100 til 200. Ég man að Norðurorka var með 60 milljónir gengishagnaðar á síðasta ári. En ekki nákvæmlega með töluna hjá og það getur vel verið að bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin hafi þá tölu bara til að fylla í eyðurnar. Þannig að og síðan kemur sér 13. mánuður í gegnum jöfnunarsjóðinn eftir að þeir breyta þessu fyrirkomulagi. Þannig að þarna liggja 1550 til 1650 milljónir sem að koma svona þægilegum hætti plúsmegin. Auðvitað er hægt að finna eitthvað og Guðmundur Baldvin bæjarfulltrúi getur að koma með eitthvað sem kemur mínusmegin en þetta eru háa minnst tölur megin sem koma plúsmegin og þeir eru með hagnað á samstæðinu upp 1122 milljónir og þegar maður telur bara þessa 4 liði sem sína 1550 til 1650 milljónir að við getum náttúrulega ekki treyst á svona happafeng eða happræðismiða ár eftir ár. Eigum kannski eftir 1 ári viðbót ef gengi heldur áfram að styrkjast kannski 1-2 ár og vonandi ná að halda lágri verðbólgu en við höfum verið mjög heppilegt hvernig það komið núna alveg á síðustu árum. Mín aðkoma varðandi fjármál sveitafélagsins, hún nú bara þá fyrst og eins komið gegnum þann nefnd sem ég í í fasteignum og framkvæmdaráði og svo með öðrum hætti sem stjórnarmaður í Norðurorku en kannski lítið komið að þessari vinnu sem þessi aðgerðahópur hefur verið að vinna undanfarið. Hins vegar bara tvennt sem í fyrstu fjárhagsáætlun sem við unnum þá haustið 2014 þá talaði ég strax í umræðin í þeirri umræðum fjárhagsáætlun að við ættum að fara í rekstrarúttekt þá strax. Þess að ef maður skoða gögnin þá hefur hægt og rólega að vera svona halla undan
Og aftur í fjárhagsumræðunni núna í desember að þá var ég kannski einn það að vilja að raunverulega fá utanaðkomandi meiri hjálp. Þannig að það kæmi heilsteyptari tillögur, kannski með svipuðum hætti eins og Hafnarfjarðarkaupstaður fór í á síðasta ári. Og ég auðvitað vona til að fá svona tillögur sem kæmi utan á sem pólitíkin myndu þá sem sagt taka á í einhvers svona samráði. En auðvitað vona ég það að þetta gangi nú vel með aðgerðarhópinn og hann komið með góður og heilsteyptar tillögur og einhver sátt náist hvernig að fara að þessu. En að nákvæmlega sama eins og kannski menn hafa verið bæjarfulltrúar hafa verið að koma inn á og það er það sem hefur kannski undrað svona í gegnum tíðina þegar maður er að taka þátt í þessu fjárhagsáætlunum síðan 2010 hvað lýsandi gögn eru léleg á rekstri bæjarins og hvað virðist vera erfitt að kalla fram svona söguna og reyna að fá svona tilfinningu fyrir hvernig hlutir eru að ganga og bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin oft verið að líka þessum rekstri við og reynda myndist ekkert á risolíuskipið núna en þetta gerist allt alveg ákaflega hægt að reyna að átta sig á stöðunni. En mín tilfinning bara síðan ég byrjaði þessu kjörtímabili hefur bara verið og eins og maður kannski var á síðasta kjörtímabili að svona smátt og hægt og örugglega þá svona hallar undan. Þannig að en auðvitað vona maður að grípa inn í en ég vildi bara svona rétt hafa þetta einfalda tölu núna til að kannski fólk reynir nú að skilja þannig að ég efast að margir hafi alveg náð umræðinu áðan og farið hratt yfir. En það eru svona ýmsar hægstærðir núna sem eru ekki mjög jákvæðir í þessar umræðu. Og skemmtileg svona umræðu söguna og þegar menn eru konir langt aftur og ég get ekki tekið næst, ég tekið áður einsetning skóla fyrir 10 árum. Hún kostaði þetta sveitarfélag eins og öll önnur gríðarlega fjármagn. Menn byggðu grimmt bara til að geta komið til móts við það að við varum með einsetningu skóla. Ég líka rættaði margoft í tíðina eins og og tók og skrifaði grein með þessi vikudag í desember akkurat innri leigu sveitarfélagsins. Áhyggjur mínar af henni. Það sem hún aukist úr 17–23% á 60 árum. Þegar við erum komið að hlutan þannig að þessum ársreikningi held ég að sé rétt mun að töluðan 61,7% laun af gjöldum og við bætum því sem við ef þessi tala væri á svipuðum nótum en þess að hún kemur undir rekstrarkostnaðana, maður ekki með hana ég nótt beðum að væri sér dálkur í við fengjum bara innri leigun og sér en þess að þetta er svo stór þáttur í rekstri bæjarins að þá ef hún væri segjum 23% þá eru komin upp í 84,7% eða ekki? Já 85% launkostnaðar bæjarins í afhluta og ef við tækjum bara reksturinn og leiguna 85%. Það er bara líka tala sem að ég held allir áttu sig á og það væri kannski hún líka sögulega sem að áhuga bara að fá fram hvernig sú þróun hefur verið þess að sjálfbærnin í rekstri bæjarins náttúrulega sést svolítið þarna þess að það er ekkert eftir fyrir fjármagnskostnaði eða annað sem þarf að gera í sveitarfélaginu þú ert komin með tölum upp í 85% í innri leigu og launakostnaði. Þannig við getum það er náttúrulega nálgast þessi mál svona eftir ýmsum leiðum hvernig er en þetta er sérstök umræða sem og þetta er ekki það fyrsta skipti sem eins og með fjölda starfsmanna sveitarfélags. Hvernig getur þetta verið svona mikið málar en að ná utan það? Haldið þið að vera eitthvað félag í rekstri út í bæ sem að gæti leyft sér svona vera ekki með hreinu starfsmannahaldið hvað eru margir starfsmenn og hver er kostnaður það verður til og hvernig það verður til? Þannig ég held að það sé eitthvað til að ræða og þá bara í seinni umræðinu næst þessi mál. En ég ætla ekki að taka þátt í söguskýringunum að þessu sinni. Ég tók svona skemmtilega söguskýringu á Norðurorku og þarna varandi hvernig þetta er tilkomið. En það er líka dæmi það þegar að drifkrafturinn kemur svolítið frá heimamönnum en taka svolítið ráðin í einu hendur og getur leitt til góðra verka. Eitt dæmi og það er nú það sem kannski var nú það er það sem við höfum að gera og standa fyrir. Takk. Bæjarfulltrúi Árni Trausti Friðbertsson hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls Guðmundur Baldvin Guðmundsson, bæjarfulltrúi.
Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, virkilega gott að fá bæjarfulltrúar Njál í ræðupúlt hér á eftir mér og róa okkur aðeins niður. Njáll afskaplega skynsamur maður og hann týndi þetta til nokkur atriði sem að vissulega rétt snúa að rekstrar hagnaði samstæðu, en við höfum kannski verið að dálítið mikið, og bæjarfulltrúinn Njáll, ef hann hlustar, að við höfum svolítið mikið verið að tala veltufé frá rekstri, og allar þessar tölur sem að bæjarfulltrúinn Njáll talaði hafa ekki áhrif á veltuféð. Þannig að það, jafnvel þó við hefum tekið allar þessar tölur út, og það var alltaf gert ráð fyrir því í okkar áætlun að það yrði 563 milljóna króna tap af samstæðunni. Þannig að auðvitað var þetta mjög góð búbót fyrir okkur að salan skyldi eiga sér stað, og mikilvægt að þessi peningar kæmu inn til Norðurorku sem einskiptis hagnaður. Það hefur ekki áhrif á veltufjárrekstri, en það hefur líka geysilega áhrif á möguleika Norðurorku til fjárfestingu í framtíðinni. Norðurorka tók að sér fráveitu bæjarins á sínum tíma og stendur frammi fyrir framkvæmdum á því sviði og líka í hitaveituframkvæmdum sem verður mikið á næstu árum, þannig að það er mjög mikilvægt að þetta skyldi hafa gerst og ber að þakka í raun að menn skyldu hafa náð þessum samningum á sínum tíma. Auðvitað var það svolítið lott og miði, það snýrist náttúrulega það að yrði fara að virkja á Þeistareykjum, þannig að það er alltaf svona, það er ýmislegt svona sem að skal leysa vann með okkur. Bæjarfulltrúinn Njáll talar hér verðbólguna og þessar utanaðkomandi aðstæður sem í lág verðbólga, það er vissulega rétt og það verið mikið lán fyrir sveitarfélög almennt í landinu að það skuli vera lág verðbólga á sama tíma og við erum að glíma við þetta mál sem stendur núna hjá okkur, það er þessar miklu launahækkanir. Það er þannig að eins og ég sagði, það voru 14,4% sem launin hækkuðu á milli árana 2014 og 2015 og það er eitthvað sem við erum að glíma við. Við vonumst náttúrulega til þess í rauninni samframar þessum aðgerðum sem við erum að gera hjá aðgerðaópnum, við vonumst til þess að Eyjólfur hressist svolítið, þar að segja skattarnir haldi áfram að hækka og svona fyrstu 3 mánuðina á þessu ári gefa mann svolítið tíma svona til efni til bjartsýni að útsvar virðist vera að skila sér, að staðgreiðslan virðist vera að skila sér betur heldur en á síðasta ári, þannig að það er svona ákveðið svona bjartsýni í því líka, þannig að ég vonast til og þetta vinnur nú allt með okkur þegar til lengri tíma er litið. Það var rétt hjá bæjarfulltrúann Njáli að ég minntist ekkert á risaolíuskipið. Ég gerði það nú eiginlega aðalega fyrir bæjarfulltrúa Margréti Kristínu sem situr ekki hér í dag, en engu að síður þá tala ég þó að við vildum gjarna sigla í land, ekki steyta á skeri. Þannig ég fór nú aðeins út í samlíkinguna bæjarfulltrúa Njáll, þannig að það gleymist ekki. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðjónsson hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls Eva Hrund Einarsdóttir bæjarfulltrúi. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Þetta er búin að aldeilis fín umræða. Ég reyndi að fara að ágjöra ákveðni bæjarfulltrúa væri við það að fá hjartaáfallir í ræðustóla áðan, en gott að það er komið ró hérna aftur. En hvað segirðu? Herðu, en mér langaði aðeins að svara fyrir þær spurningar sem hafa verið beinst að mér. Ég reynist greinilega sjálfumglaður sjálfstæðismaður ef að dæma á ræðu minni áðan samkvæmt meirihlutanum. En það kom hvergi fram í ræðu minni að við hefðum gert betur, það kom aldrei þannig. Ég kom bara með röksemdir fyrir því að ég hefði gert þetta öðruvísi og ég er búin að gera það allan tíma. Ég vil þakka bæjarfulltrúa Sóleyju Björk að benda á það að ég sé að algjörlega vera búin að sanka sjálfur mér frá því ég steig hérna fyrst upp í pontu. Það sem að við vorum öll sammála því að það ætti að setja aðgerðarhóp hér. Við hefðum bara viljað að það er gert fyrir og við bendum á það fyrir löngu að horfa skildi á reksturinn strax þannig að við síðustu fjárhagsáætlanagerð sem við samþykktum. Þannig að ég hef aldrei verið á móti því að þessi hópur hafi verið stofnaður. Þannig að það komið skýrt fram. Það sem ég var ósátt við var að allar óskir nefnda færu inn í fjárhagsáætlun og eru samþykktar þar. Ég hefði viljað sjá það öðruvísi gert að við frekar hefðum þá bætt við óskum á árinu 2016 ef við hefðum haft rými til þess.
Það er það sem ég hef verið að benda á. Ég er líka margoft búin að benda á, og eins og bæjarfulltrúinn Njáll Trausti ítti líka á áðan, að mér finnst upplýsingagjöfin ekki vera nægileg. Og ég held að meiri hlutin sé alveg að lendi því jafn og við minni hlutin, að við þurfum meiri upplýsingar og meiri greiningar þegar við erum í fjárhagsáætlanagerðinni. En ef einhver mótmæli því, þá má hann koma upp og segja það. En mér finnst þetta búið að vera frá upphafi þannig. Við sjálfstæðismenn, við bæjarfulltrúi Gunnar og bæjarfulltrúi Njáll, ég held að við höfum allan tíman lagt okkur fram við að aðstoða í þessum efnum. Ég tel að við höfum verið mjög virk innan þeirra nefnda sem að við höfum setið og höfum bara boðið fram góða samvinnu. Þannig að ég er mjög hissa á orðum bæjarfulltrúa Matthíasar ef hann hefur annað málið að segja. Ég kom líka með röksemdir fyrir því að mér finnst, nú hef ég farið tvisvar gegnum miklar hagræðingar í fyrirtæki. Ég veit að maður á ekki endilega að bera saman alltaf sveitarfélag við fyrirtæki, en í þeirri vinnu reyndist miklu betra að brjóta niður hagræðingarvinna. Það er það sem ég var að leggja áherslu á. Að þá gat maður komið ákveðnum hlutum fyrr í framkvæmd. Og það sem ég var að benda á, ég er svo hrædd að því við leggjum allt undir, þetta taki svo langa tíma, að það verður svo seint sem að hagræðingin fer að koma til framkvæmda. En mér langaði líka að því að nú til dæmis hefur stöðugildaaukningin verið mjög mikil núna milli ára og áætlað rúmlega 70 stöðugildi milli 2015 og 2016 í áætlunum. Og það er alveg 500 til 600 milljónir. Þannig að mér hefði fundist vert að við hefðum skoðað eins og ég talaði áðan launaþáttinn fyrst. Ég man nú ekki hvort ég skráði nú ekki fleira hjá mér, hvort ég hefði verið spurð en bæjarfulltrúi Logi, bara takk fyrir svörin við bréfinu. Mér finnst bara vert að þetta kemur fram, því að þetta komið fram á netmiðlum út allt, að það sé þá engin fótur fyrir þessu. Því að mér fannst erfitt að svara, því að ég sitt ekki í skólanefnd, hef ekki fengið nein gögnum málið, þannig að ef þetta er umræða á netinu út í bæ, að þá finnst mér bara mikilvægt að það komi hér fram að það er engin fótur fyrir þessu, þannig að til að stöðva þessa umræðu. Þetta var ekki gert til að koma neinum illa hér í ræðustóli eða fara munnhöggvast í blaðagreinum, en þetta er komið fram, þannig að mér finnst bara gott að skýringarnar komið fram. En annað, ég er áfram boðin og búin að vinna að þessari hagræðingu, nema meirihlutinn sem er búin að útiloka það út frá því að ég sé sjálfur glaður sjálfstæðismaður. En mér er búið að þykja ofboðslega gaman að vinna með ykkur öllum. Ég er aðeins að því mér langar að vinna bænum mín til heilla og ég held að það sé ástæðan fyrir við séum öll hérna inni. Þannig að ég held að þetta sé engin endalok og ég sagði það líka síðast hérna fyrir árið síðan, þetta er engin endalok, en við þurfum virkilega að bretta upp ermar. Ég er náttúrulega ekki í þessum hagræðingahópi, þannig ég hef ekki hugmynd hvað er á döfinni. Ég veit ekkert hvað mun koma fram í þessum hagræðingahópi. Þannig að ég er sjálf mjög spennt að sjá niðurstöðuna úr því og ég er bara virkilega vona að það komi fram fyrr en seinna. Bæjarfulltrúi Eva Hrund Einarsdóttir hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls Gunnar Gíslason, bæjarfulltrúi. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Já, það er fyrir umræðinni og kannski bara eins gott vegna þess að við erum að ræða hérna gríðarlega mikilvægt mál sem snýr ekkert bara að okkur, heldur líka bara framtíð bæjarins. Staða bæjarins er nefnilega alls ekki góð og það þarf bara að horfast í augu við það og bretta upp ermar. Það telja menn sig vera að gera í þessu vinnuhópi
Og ég segi eins og Eva, ég veit ekki, það er fundur á morgun í þessu vinnuhópi, þessum einhver aðgerði verið lagðar fram. En ég ætla nú samt að benda á það, að því að vera að tala um það að menn eigi hér gott samstarf hluti. Það er nú bara þannig að ég allavega upplifið það og oftar en ekki verið að hlusta á tillögur eins og til dæmis sem ég legg fram. Ég hefði í ykkar sporum og okkar sporum allra byrjaði því að skoða þessa stöðugildaaukningu núna í þessum aðgerðahópi áður en ég hefði farið að gera nokkuð annað. Og veltaði fyrir mér, ok, ég ekki að taka þetta niður, er búið að ráða í allar þessu stöður eða hvernig stendur á þessu að þetta er komið inn í fjárhagsáætlun svona bara svona einhver 70 stöðugildi samkvæmt þessari úttekt sem er til. Og það er alveg rétt sem hefur komið þetta fram að það er mjög merkilegt hvað hefur gengið illa að ná tölum út úr kerfinu, en ég segi líka, það er á ábyrgð okkar sjálfra hérna. Við erum að kalla eftir þessum tölum með skipulögðum hætti og áttum að gera það strax. Það hefur bara ekki verið gert með skipulögðum hætti. Það er fyrst núna sem í þessum tölum er að dúkka upp á yfirborðið. Og að því að Guðmundur Baldvin, bæjarfulltrúi og reyndar bæjarfulltrúi Matthías Rögnvaldsson er að í að því að þetta sé einhvað tilbúna tölur sem var varpaðinn upp á hann, það er það bara tóm della vegna þess að því skoðið rekstra niðurstöðu aðalsjóðs og áætlaða rekstra niðurstöðu aðalsjóðs á næstu árum, þá er þetta bara, er reyndin eins og þarna lítur út, bara því miður. Er það einhver della? Nei. Og hvernig var það aðhlutinn sjálfur? Var hann rekinn þá með afgangi á þessum árum líka? Nei, hann var rekinn með halla öll árin nema 2013. Það er að segja 2011, 12, 14, 15 og stefnir í 16. Og áætlun 2016 meiri segja þannig að það er halli allri samstæðinni sem er raun og vera alveg einstakt í sjálfu sér. Varðandi skuldasöfnunina og fasteigninnar, já, það er alveg hárrétt hjá bæjarfulltrúa Guðmundi Baldvin. Það var mikið fjárfest hér á árum áður. Það var gert í samstarfi við Framsóknarflokkinn, í samstarfi við Samfylkinguna. Alveg hárrétt. Það var ekkert sjálfstæðismenn einir. En hvað var verið að gera? Jú, það var verið að byggja upp skólamannvirki og íþróttamannvirki og menningamannvirki sem að hvað? Standa í dag og þarf þá ekki að byggja núna. Er ekki rétt? Það er enn verið að fjárfesta töluvert og mætti kannski í sumu tilvikum gera gáfulegar en nú er gert. Það sem að skiptir hérna máli er það að kannski þarf ekki að fjárfesta eins mikið í dag eins og hefði þurft ef ekki hefði verið farið í þessa vinnu á sínum tíma. En þetta er ekki ástæðan fyrir því að bærinn stendur í þeim vanda sem að stendur nú. Það er bara ekki rétt. Það var farið hérna í aðhaldsaðgerðir á árinu 2008 og 2009 og 2010 og stór hluti þeirra stóð. Síðan koma inn málefni fatlaðra árið 2011 og það hefur í raun og veru vantað ákveðið upp á aðhald í rekstri og sérstaklega núna 2 síðustu árin. Það verður bara ekki hjá því komist að viðurkenna það. Og vinnan við fjárhagsáætlunargerðina hefur ekki verið með þeim hætti sem að maður hefði viljað sjá. Og það er ekki rétt bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin að hér hafi ekki legið fyrir tölulegar upplýsingar ákveðin markmið eða viðmið fyrir árið 2010, það lá fyrir. Og það getur kynntir með því að skoða þau gögn sem liggja fyrir og meirihlutasamningi og starfsáætlunum sem þá voru unnar á sínum tíma. Og það eitt út af fyrir sig segir bara ákveðna sögu líka varðandi það hvernig var unnið. Hvað á að gera? Jú, ef að menn sjá fram á það að rekstur stefnir eitthvað fram úr, þá hlýtur að þurfa að grípa til einhver aðgerða. Ég fór yfir það hérna í umræðum fjárhagsáætlun 2016. Þá las ég við mann rétt upp úr bréfi sem bæjarráð hefði samþykkt og var sent til allra nefnda og allra embættismanna. Það sem stóð
að það skyldu engar viðbætur koma inn í fjárhagsáætlun öðruvísin það væri óskað sérstaklega eftir þeim og þær tilgreindar sérstaklega. Þegar betur er að gáð kemur í ljós að þessu var ekki fylgt eftir. Og það vita þeir sem að voru í þessari vinnu. Þessu var bara ekkert fylgt eftir. Þetta er hluti af því aðhaldsleysi sem að er hér í gangi. Og það liggur fyrir í þessum rekstrarreikningi að laun og launatengd gjöld eru komin yfir 60% af tekjum. Þetta er eitt af því sem er talið vera hættumerki. Og þarna þurfum við að grípa til einhver aðgerða. Og það hefði okkur átt að vera ljóst, og það átt að vera ljóst og var ljóst, löngu áður en að við fórum í þessa vinnu í fjárhagsáætlun 2016 og það hefði verið hægt að grípa í taumana fyrr. Það verður ekki til að þau komist og horfa í stöðu við þetta. Og það er alveg sama hvað þið reynið að tala ykkur frá þessu. Þetta stendur þarna svart og hvítt fyrir framan ykkur. Takk. Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason er að lokið máli sínu. Næst til máls Guðmundur Baldur Guðmundsson, bæjarfulltrúi. Forseti ágætu bæjarfulltrúar. Ég veit ekki hvar ég á að byrja. Ég bara er pínlítið svona orðlaus yfir visku annarra bæjarfulltrúa í sömu málum og hvernig menn getur eftir á spekingar. Ég ætla bara að segja ykkur það að launahlutfall af skatttekjum árinu 2002 var 60,4%, árinu 2003 64,1%. Árinu 2004 66,1%, bara svo að þessu sé haldið til haga líka. Launahlutfallið hefur núna farið réttilega í 61,7% og það gerist einfaldlega vegna þess að það eru fordæmalausar segi ég, launahækkanir á síðast ári. Það hefur ekki gerst á síðustu 2 árum, er búin að vera mjög mikla launahækkanir. Við sátum öll hérna sammála því á sínu tíma fyrir utan bæjarfulltrúa Sóleyju og ræddum það fyrir kosningar þegar hún var að tala þó ekki nema 10% og ég veit að það hefði gengið eftir. Ef allir hefði ekki 10% hækkun, að við sáum það öll og töluðum öll það að það gæti ekki gengið. Rekstur bæjarfélagsins stæði ekki undir því. Við fáum síðan holskefli yfir okkur sem þýðir það að launin hafa hækkað frá árinu 2013 2200 milljónir. 2200 milljónir launakostnaðinn. Á sama tíma hafa skatttekjur aukist milljarð. Þetta eru 1200 milljónir sem munar. Og að halda það finnist ekki í rekstrinum og halda það að við getum gert svona 1, 2, 3 hókus pókus, það er bara ekki svo einfalt. Og við erum að tala líka að ef við skoðum starfstölurnar á milli áruna 2014 og 2015, þá erum við ekki að tala þessar tölur sem Gunnar er að tala einhver 70 stöðugildi. Vissulega er það eitthvað sem við erum að skoða núna í áætlun 2016. Það hefur verið erfitt að fá þessar tölur nákvæmlega út. En við erum að vinna í því og það er ekki eins og það séu einhverjum 70 sem er búið að ráða frá síðasta ári. Það er bara ekki svoleiðis, segja allir. En menn eru að reyna að finna út hvernig það talaði einhverja innskráningu í kerfi og svoleiðis. Og mér finnst það alveg mikið eins og bæjarfulltrúa Gunnari vond að við skulum ekki geta fengið þessa upplýsingar nákvæmt og því er alveg sammála ykkur í minnihlutanum og okkur öllum í meirihlutanum. Við erum margbúin að tala þetta og við erum að vinna í því þessa dagana og vonandi förum við að sjá til lands í því. En þetta er alltaf óþolandi. En ég bara leyfi mér að segja það, ef maður horfir bara hérna, því ég er með þessa tölur hérna við fram mig, að launahlutfallið var 58,5% árið 2014. Það var 53,6% árið 2013. Bara svona, þetta gerist bara núna síðustu 2 árum. Það verður bara pínulítið bara holskefla sem lendir á okkur. Og við erum að reyna að takast á við það. Við erum að reyna að takast á við það með því að reyna að halda upp í sambærilegum rekstri. Bæjarfulltrúi Eva kemur með þarna og vitnar hér áðan í bréf sem var skal ég segja þarna frá varðandi skóladeild. Það sem að menn eru að halda því fram að það gangi erfiðlega. Það gangi erfiðlega að halda upp í óbreyttum og þjónustu við börnin okkar. Laun kennara hækkuðu miklu meira heldur en 14,4%. Það veit allir. Á
á samtímabilinu. Þannig að við erum til dæmis bara að eiga við það. Við heldum hreinlega þegar það var samið við kennara að við myndum eignast eitthvað á móti. Það myndi vera hægt að ná fram einhverja hagræðingu. Því miður hefur það lítið gengið eftir. Þannig að þetta er eitthvað sem við erum að berjast við. Þannig að ég held að svona hættumerki, jú, þetta er hættumerki, það er ýmislegt. Ég sé alltaf, við skulum horfa á veltu fyrir rekstri, það er hættumerkið og það er talað sem við þurfum að reyna að fá upp. Við gerum það með samstilltu átaki og ég er sannfærður það að áður en þessu kjörtímabili lýkur þá verðum við komið með reksturinn í betri horfheldur en í dag. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Guðmundur Baldur Guðmundsson hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls Sóley Björk Stefánsdóttir, bæjarfulltrúi. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég vil nú þakka bæjarfulltrúi Guðmundi fyrir að rifja upp hérna áherslu mínar í kosningum í hittiðfyrra. Og ég get bara alveg upplýst það að þessu var ekkert slengt fram í bara, að því einhverjum datt í hug að þetta væri næs. Þetta var sett fram undir þeim forsendum að við vissum að þetta yrði áskorun og við vissum að það þyrfti að gera ákveðnar breytingar á bara rekstri bæjarins og það er þess vegna sem að ég var svona gríðarlega spennt fyrir hugmyndinni aðgerðahópinn af því að þar hélt ég að það yrðu gerðar, að hlutirnir yrðu endurskoðaðir kerfislega, að stóra myndin yrði endurskoðuð. Ef að raunin, ef að það sem kemur út úr þessum aðgerðahóp verður einhvers konar flatur niðurskurður og engar pólitískar ákvarðanir nema það að sýna að það eru ekki að skera niður flatt, þá verð ég fyrir vonbrigðum. En ég ætla bara ekki að dæma, það er ekki komið neitt út úr þessu. Ég vildi bara koma inn og skýra hvað lá á bak við þessar hugmyndir okkar og sem að við auðvitað og ég og margir gleðjast yfir að hafi orðið að raunveruleika. Ég hef auðvitað staðið hérna ótal sinnum og rætt það hvernig þetta er ekki vandamálið í rekstri opinbera kerfisins, hvernig launahækkanir starfsmanna eru ekki vandamálið og hvernig við getum ekki haldið áfram þeirri gamaldags hugsun að ætlast til þess að þetta kerfi og öll þessi mikilvæga grunnþjónusta sé borin upp af fólki með of lág laun. Og ég, svo sem, mér finnst mér í sannleika sagt ekkert verða voðalega mikið ágengt í þessari umræðu. En ég mun örugglega halda áfram að tala þetta. Ég hef líka bent á það að ríkið snýður sveitarfélögum þröngan stakk og ég vil breyta því og ég hef hvatt meirihlutann til að beita sér fyrir því innan sérstaklega Sambands íslenskra sveitarfélaga og þar þarf að gera betur. Ef það gengur ekki, þá verðum við að fara að endurhugsa forgangsröðun okkar. Það er mitt mat og það er ennþá mín skoðun og það er ennþá mín sannfæring. Það sama og ég stóð hérna og út allan bæ og talaði við ykkur fyrir 2 árum. Takk. Bæjarfulltrúi Sóley Björk Stefánsdóttir hefur lokið máli sínu, orðið er laust. Bæjarfulltrúi Guðmundur Baldur Guðmundsson hefur beðið orðið. Það er gott að geta með að tala sem á vill en ég ætla bara aðeins að taka undir með bæjarfulltrúa Sóleyju og ætlaði líka að ljúka einu máli sem ég glemdi áðan sem að sneri að bæjarfulltrúa Evu, kannski bara byrja á því. Og glemdi þessu bara áðan, en ég ætla bara að klára það. En ég vildi segja það að það er alveg rétt sem hefur komið fram í þessu allu saman að ég held að bæjarfulltrúi Sóley hafi tekið það fram líka. Bæjarfulltrúi Eva hefur verið mjög samkvæm sjálfur sér í sínu málflutningi, þannig að ég ætla bara vildi koma því fram að því að við vorum að takast þetta á og ég skammaðist aðeins síðan áðan og hjarta fór á staði sem hún hafði áhyggjur af. En þá hefur það verið, ég vil bara taka það fram í þessu umræðu. En varðandi bæjarfulltrúa Sóleyju að þá er náttúrulega eitt af þessu sem við náttúrulega erum alltaf að takast á við og hún kom inn á einni lokin og ég held að það sé eitt af stóru málum okkar, það er þessi
skipting tekna á milli ríkis og sveitarfélaga. Og það er eitthvað sem að sko er bara aktúalt eða er bara mjög mikilvægt mál að fara í. En það var bara því miður sem við höfum ekki tækifæri að sitja öll á landsþingi Sambands sveitarfélaga daginn. Það hefði verið mjög gott ef allir bæjarfulltrúar hefðu átt tök á því. Þar flutti framkvæmdastjóri Árborgar, Ásta Stefánsdóttir held ég hún heiti, erindi fjármál sveitarfélaga. Og þar í rauninni kom hún inn á eiginlega bara öll þau mál sem við erum að glíma við í öllum sveitarfélögum. Og gerði það á mjög skemmtilegan hátt, myndrænan hátt, var með slæðusýningu, þar sem hún rakti vandamál sveitarfélaga almennt í landinu. Og það lá við að maður ætti bara að biðja Ástu að koma, fara bara með stand-up show landið með þessa sýningu, en þetta var mjög skemmtilegt og kynna fyrir bæjarfulltrúum, en þetta var mjög skemmtilegt að átta sig á því að við stöndum öll dálítið mikið í sömu málun daginn út og daginn inn. Þannig að vandamál okkar í dag er ekki gott, vandamál er mikið, vandamál okkar er mikið. Það er bara vandamál sem að sveitarfélög almennt standa frammi fyrir og ég held að menn verði bara að ná að snúa þessu við með samstilltu átaki, hvort sem það er hér eða á landinu öllu. Ég meina við erum að tökum sem dæmi að við höfum verið að berjast með málefni fatlaðra. Bæjarfulltrúi Gunnar kom inn á það 2011 hefði málefni fatlaðra komið yfir til okkar sveitarfélagsins. Það var akkúrat á þeim tíma líka sem að við fórum að gera okkur grein fyrir því að þetta væri ekki óþrjótandi peningar sem fylgdu þessu, en fram að þeim tíma höfðu okkur gengið nokkuð vel að ná peningum frá ríkinu. En svo þegar þetta fór allt saman að vera á sami potturinn og átt að skiptast milli allra sveitarfélaga, þá var allt einu komin erfiðar í staða í þessum málum. Bara eitt dæmi sem við erum að glíma. Þannig að það er að ýmsu að taka. Þannig að ég held að við þurfum öll að brýna okkur, hvort sem við erum með meiri eða minni hluta, bara bæjarfulltrúar almennt, að brýna okkur í þessari baráttu gagnvart ríkinu. Við þurfum að hamra á því hvar og hvenær sem er. Þetta er eitthvað sem við þurfum að skoða betur. Takk. Guðmundur Baldur Guðmundsson í lokið máli sínu. Næst tekur til máls Logi Einarsson bæjarfulltrúi. Forseti ágætu bæjarfulltrúar. Það var kannski óþarfi að koma upp vegna þess að ég ætlaði bara að segja það bil það sama og Guðmundur. Ég hjóð þó eftir því að Sóley bæjarfulltrúi talaði að hún vænti þess að meirihlutann að hann myndi reka þetta mál með öflugri hætti innan sambandsins. Við erum oft í viku í samstarfi við sveitarfélagi, við þingmenn, við ráðherra þessi mál og þetta er ekki bara verkefni meirihlutans. Þetta er sameiginlegt verkefni okkar allra eins og ég kom inn á áðan. Ég meina þið munu fyrr eða síðar lenda í þeirri stöðu eða komast í þá stöðu að vera í meirihluta. Þannig að mér finnst það skipta máli. Og við verðum að ræða líka þannig, finnst mér, að sækja fyrst og fremst þá peninga sem að ríkið ber að greiða okkur, en halda ekki á lofti umfram efni það sem snýr að okkur sjálfu, þó auðvitað eigum að líta í eigin barm. Og að því að bæjarfulltrúi Eva nefndi úttektina á öldrunarheimilum, að þar hefði komið í ljós að það vantaði daggjöld, en líka að það væri ýmislegt hjá okkur. Ég satt bara nákvæmlega í stólnum sem bæjarfulltrúi Ingibjörg satt og hlustaði á fulltrúa þeirra sem gerðu úttektina. Og þeir svöruðu spurningu þess efnis að það væri ekkert sem benti til þess að Akureyrarbær væri að veita þjónustu umfram það sem beðið um. Og það var ekkert sem þeir bentu í rauninni beinlínis á sem við þyrftum að laga. En auðvitað er það þannig í öllum fyrirtækjum og öllum stofnunum og öllum heimilum jafnvel. Og ekki síst hjá manni sjálfum. Það er fullt af hlutum sem við þurfum að laga. En fyrst og síðast eru þetta verkefni sem snúa að ríkinu og efndum þeirra. Og að því að bæjarfulltrúi Gunnar kom hérna áðan upp og talaði það að við höfum lofað strætósamgöngu daginn eftir kosningar, þá ætla ég enn einu sinni að minna á það að bæjarfulltrúi Gunnar talaði ítrekað það fyrir kosningar að hann myndi ganga í það að snúa upp á höndina á ráðherrum og sækja hingað fjármagn. Það hefur ekki verið gert.
Ég hef ekki séð neina liðsinni í þeim efnum. Það hefur allavega ekki borið árangur. Þetta er okkar allra brýnasta verkefni samhliða þessari rekstrarúttekt. Það er að ná í þetta fjármagn sem okkur ber. Og það er verkefni okkar allra saman, en ekki bara meirihlutans. Bæjarfulltrúi Logi Einarsson hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls Jón Þorvaldur, bæjarfulltrúi. Forseti, kæru bæjarfulltrúar. Ég tel mig þokkalega töluglöggan mann, en ég hef hins vegar ekki farið að kafa ofan í þessari bæjarreikninga eða reikninga bæjarins. Þannig ég ætla að tala aðeins almennt hvernig ég sé þetta úr fjarlægð. Ég sé niðurstöðuna og ég spyr mig, er staðan slæm? Ef við tökum frá þennan einskiptis gjörning með Þeistareiki, þá er þetta tæpar 200 milljónir plús á A og B. Er það slæm staða? Verðum við einhvern tímann í góðri stöðu? Eru sveitarfélögin einhvern tímann í góðri stöðu? Ef þau væru í góðri stöðu, þá kæmi strax krafa ennþá meiri þjónustu sem þau verða að svara. Ef við fengjum það tilboð að næsta ár yrði líka 200 milljónir plús, eða árið þar á eftir, eða þriðja árið þar á eftir, myndu við taka því boði núna? Eða telja okkur geta gert betur? Ef vandamálið er að þetta þurfi að vera innan A-hlutans en ekki í samstöðunar sem er á B-hluti, nú þá gætum við náttúrulega fært þar eitthvað á milli. Við gætum hækkað hérna fasteignagjöld og lækkað rafmagn og hita á móti, komin nánast á svipuðum stað. Þeir sem eiga húsnæði, þeir þurfa að hita það í þokkalegu hlutfallið hvað er stórt, og það er líka borgað af þeim í hlutfallið hvað er stór fasteignagjöldin. En við varum sjálfsagt á sama stað, en þóttu við varum komið með aðeins breyting á milli A og síðan samstæðunar. Nú rekstur sveitarfélags, hann verður alltaf erfiður og við verðum alltaf að vera á tánum, og það er eðlilegt að það sé halli í hallari. Helst þurfum við að vera í fjárfestingum þegar það er hallari. Við þurfum að reyna að fara á móti hagsveiflunni. Ef að næstu ár verða í framhaldi af þeim sem hafa liðið að hagvöxtur er dálítið góður og það verði jafnvel töluverð þensla, þá erum við í þeirri stöðu að þurfa að skila plús að mínum dómi. Og við þurfum að draga úr fjárfestingum þá. Og staðan er góð hvað það varðar til í að það er ekki aðkallandi einhverjar gríðarlegar fjárfestingar á Akureyri. Það þarf að fara í skólpið, en maður sé ekki fyrir sér að þurfi að fara einhverjar gríðarlegar fjárfestingar í skólum eða slíkum framkvæmdum. Aðgerðahópurinn, hugsunin á bak við aðgerðahópinn er mjög eðlileg og mjög góð. Þetta er náttúrulega verkefni okkar allra, allir hérna inni vilja reka bæinn vel, og það er þá spurning hvort það hefði þurft að stofna þennan aðgerðahóp, hvort þetta hefði ekki átt að bera bara aukafundir í bæjarráði. En ég hef vissar efasemdir samt þennan aðgerðahóp, því að þar eru menn að skoða eigin verk og finna einhverja nýja vinkla á eigin verkum. Ég hugsaði að það hefði verið betra að fá utanaðkomandi til að skoða þetta og fá þá nýja vinkla. Síðan hefði við getað tekið afstöðu til þess hvort að þeir væru góðir eða slæmir. Svo er hérna talað um söguna og við gerðum svona þarna fyrir 5 árum eða 10 árum eða eitthvað slíkt. Ég segi bara, hættum að miða við árin 2004 til 2008. Það voru bara froðu ár. Við vorum að taka af velferð framtíðarinnar sem var engin fótur fyrir. Þannig ég heldur við ættum ekki að miða þau ár. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Jón Þorvaldur hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls Guðmundur Baldvin Guðmundsson, bæjarfulltrúi. Forseti, ágætu bæjarfulltrúi, það fyrir kannski að leiða mig til að bregðast við þessu sem Jón Þorvaldur kom inn á. Varðandi er staða slæm.
Það einu sem þannig að það lögbundið að vera með jafnvægi í rekstri A-hluta og það það sem að menn munu horfa til. Þannig að sem sagt, þess vegna erum við í rauninni þessari vinnu að A-hlutin þarf í rauninni að vera með jafnvægi á 30 ára tímabili. Það þess vegna sem við erum að reyna að koma því. Varðandi tilfærslu milli Norðurorku eða B-hluta fyrirtækja og síðan þá A-hluta og þá aðalega Norðurorku eins og þú nefndir, að það vissulega hefur við skoðað ýmsar leiðir, og þú talar til þess að hækka fasteignagjöldin og lækka hita og rafmagn. Sko, við erum líka að pæla svolítið í því að Norðurorka til að mynda að fara í stórar og miklar framkvæmdir á sviði hitaveitu. Við þurfum í rauninni að fara í, hér skilst mér, tengingar við Hjalteyri, það ekki rétt hjá mér, sem að kostar miklar. Við þurfum að stækka rörin frá Hjalteyri til að geta flutt nógu mikið vatn og þetta kostar mikla peninga. Við erum í dag með meðal lægstu í hitaveitu á landinu, þannig að það svigrúmið ekkert sérstaklega mikið ef við ætlum að láta Norðurorku sjá þetta. Rafmagn lögbundið, þannig að við getum ekki átt við það. Þannig að þetta ekkert alveg svona ofureinfalt sko. Þannig að en við svo sem höfum skoðað ýmsa og við höfum verið að skoða þetta og velta þessu upp, þannig að það ekki sagt að við höfum ekki gert neitt í því. Varðandi fasteignir og framkvæmdir, það rétt sem þú bendir á, við höfum framkvæmt mikið og vissulega væri það gott ef við þurftum ekki að framkvæma. Hins vegar náttúrulega má kannski segja þær stóru framkvæmdir sem við stöndum fram með fyrir á næstu árum í rauninni ekki beint ný framkvæmdir, heldur hreinlega bara framkvæmdir sem snúa að því að viðhalda fjárfestingunni en þó það mikla endurbætur að við getum verið að tala um fjárfestingar. Ég nefni sem dæmi, ég meina við erum að fara núna í fjárfestingu sem erum í Skautasvellinu sem var ónýtt og þurfti að ráðast í. Ég meina, við getum líka tekið ákvörðun bara að gera ekki neitt. Við erum að fara núna í útboð á þessum dögum held ég, bara í gervigrasi á Boganum. Þetta eru framkvæmdir sem við getum ekki hort framhjá. Þannig að það eru ýmislegt svona sem við þurfum. Við skal ég segja, erfðum hérna eitt stykki rennibraut í Sundlaugina sem var frá fyrra kjörtímabili sem við þurfum í rauninni að vinna úr. Þetta kostar allt peninga. Og ef við ætlum að fara að gera eitthvað svona, þá skal ég segja, þá það dýrt, því miður. En þannig að það líka það sem að því að við töluðum allar þessar framkvæmdir og þú vilt kannski ekki fara í fróðu árun 2004 til 2008, þá var það þannig að við byggðum mikið upp og mikil uppbygging kalla líka á framtíðar viðhald mikið. Þannig að þetta svona, en ég ætla ekki að gera lítið úr því og ég ætla bara að vera stoltur af því hvernig samfélag við byggjum hér á Akureyri. Við skulum líka halda því til haga og hér höfum við allt til alls. Ég ætla ekki að nota slagorðið sem að menn notuðu þarna á árunum sem við vorum að tala um áðan, því að þá eru fara að núa mér þrjum nasir, en ég held að samt að við eigum hérna miklu betra samfélag heldur en það, og ég hef trú á því að okkur takist nú að rétta olíuskipi við. Varðandi aðgerðahópinn þá það nú einhvers síður þannig að við erum í rauninni, þetta nokkurs konar aukafundur í bæjarráði, þetta sama fólkið, þetta eru oddvitarnir sem sitja á þessu fundi, hins vegar köllum við þar til fjármálastjóra með okkur, ásamt þess því að við höfum fengið utanaðkomandi aðstoð til að hjálpa okkur. Já, þannig að við erum í rauninni að gera hlutina svolítið öðruvísi. Þetta er ekki bara bæjarráðsfundur, þetta er samt sami hópurinn sem slíkur og við erum að fá utanaðkomandi aðstoð. Og ég held að, við skulum bara minnstu vona það að við fáum góðar niðurstöður í þessu. Það kom einhverjana áðan að við varum í rauninni, ég held að vera bæjarfulltrúi Eva sem talaði um það í rauninni að það þyrfti að brjóta upp hagræðingarnar. Það er akkúrat það sem að aðgerðahópurinn akkúrat að horfa til. Við erum í rauninni að segja að við þurfum að gera strax eitthvað, svo gerum við upp á næsta ári og þann næsta. Þannig að þetta sé í rauninni ekki, við erum ekki að gera alltaf einu ári, við erum að reyna að brjóta upp þannig að þetta svona kannski verði líka mildara, þetta verði bara renni svona inn í rekstur bæjarins og menn verði kannski ekki mikið var við það. Það hefur kannski verið til dæmis í umræðunni hérna að við erum að, það er ekki leyndarmál, það hefur til að mynda ekkert komið til að það hefur verið stemt að því að loka Hlíðarbóli, leikskóla, það er ekkert auðveld ákvörðun en það er aftur á móti í samræmi við það að það er fækkun á leikskólabörnum og þetta er ákveðin hagræðingaraðgerð sem að nýtist okkur þá í rekstrinum til framtíðar. Auðvitað þurfum við síðan einhvern veginn í framtíðinni, það er að segja 2018-19 að fara að huga því að hvernig við ætlum síðan að skoða leikskólamál
almennt í bæjarfélaginu og þá kannski kemur til greina að staðsetja leikskóla í því hverfi sem Hlíðaból er í dag sem við erum að taka leikskólan frá. Þannig að það ýmislegt svona sem við þurfum að pæla í og það kemur vonandi það að kemur þá kannski til kasta þáverandi meirihluta að eiga við það. Bæjarstjórnar að eiga við það en þetta er svona erum við kannski að leggja plöni fram en ég veit ekki hvort að ég held að allir séu búin að tala svo oft hérna, þeir geti ekki komið upp aftur en ég vil bara þakka fyrir góðar umræður, þetta er nú bara skal ég segja, þetta er nú þannig að ásetningurinn er hérna til fyrri umræðu og við tökum hann til umræðu aftur hérna í byrjun maí á milli þess sem að bæjarráð ræðir reikningin, en takk fyrir. Bæjarfulltrúi Guðmundur Baldur Guðmundsson hefur lokið máli sínu, orðið er laust. Njáll Trausti Friðbertsson bæjarfulltrúi beðið um orðið. Forseti ágætu bæjarfulltrúar. Það er nú ekki kannski lengið en eitt svakalega mikið núna en eitthvað. En skýrslan sem var gefin út vegna öldrunarheimilina núna fyrir part árs, það kemur meðal annars í niðurstöðum að þurfi frekari greiningar varðandi öldrunarheimilin og reksturinn. Erum við að gera eitthvað í því máli eða bara erum við að bíða eftir að semja við ríkið eða hvernig ætlum við að fara að þessu sko? Það sem að kannski er að einhver leyti okkar sök kannski sem að maður bent á áður hérna og gerði hérna 2010-11 þegar vorum að fara að byggja lögmannshlíð, þá hafði maður áhyggjur af rekstrakostnaðinn vegna hönnunar á bygginguna á seinni stigum sko. Það er svoleiðis hlutir held ég sem menn hafa verið að taka undir raunverulega. Og þetta er reyndar almennt held ég það sem að bærinn er að byggja húsnæði undir sína starfsemana að það hefur kannski alltaf verið hugsað mikið varðandi rekstrakostnaði hvernig það standa honum. Og kannski lögmannshlíð á sín tíma var eitt besta dæmi það. Og ég held að það sé alveg orðið viðurkennt í dag. En auðvitað hefur við að sækja á ríki og allt það. Það er rétt að kannski það sem að, og þá spurning hvort það sé konar eitthvað frekari greiningar á þessu varðandi öldrunarheimilin, þetta er stór liður hjá okkur. Það sem að bæjarfulltrúi Jón Þorvaldur kemur inn á varðandi heita vatnið og rafmagnið, þetta er nú lögbundið hvernig má eiginlega verðleggja raforku í landinu í dreifingunni og til fólks, en það þarf líka, það er ýmislegt varðandi heita vatnið sem við þurfum að gæta þegar við erum að verðleggja það. Og verðleggja heldur ekki að lágt, bara með almennt bara bruðl og annar. Og síðan, eins og gerist núna á síðast ári, og þetta er nú ekki segni leyndarmál, þetta er komið fram, að Norðurorka seldi að með minni 8-9% meira að heitu vatni heldur en ára undan. Það var kalt ár. Og það sem við reiknum kannski með að þyrfti að koma inn í fjárfestingum, svona miðað við 2% aukningu á kannski 3-4 árum, að það fór alveg upp að því vegg með þessu. Og þetta er nákvæmlega sama þú ert með verðlagninguna, þú ert svolítið að stýra notkunni. Ef þú getur þar getur ákveðið hægraði því að fara seinni í fjárfestingarnar, en með því kannski að undirverðleggja eða verðleggja lágt, að þá ertu raunlega flýt ákveðnum fjárfestingu sem þú eru að fara í á kerfinu vegna þess að þú er að bruðla. Og þetta er umtalsvert atriði hjá Norðurorku og en það er ekki rétt að geta þess að í dag þá er Norðlenska alveg í botninum í verðlagningu á heitu vatni. Og þetta hefur nú rætt hérna áður. Ef þetta væri í lágmarki, sko, að þetta er alveg í kjallaranum í verðlagningunni hérna á Íslandi. Ef þetta væri, ég hef sagt hérna, þegar ég byrjaði að leigja sjálfur 91, þá borgaði maður 113 krónur þá fyrir tonnið, rúmmetra. Og maður borgaði minna í það í dag heldur maður gerir þá. Ef maður væri að borga sem sagt 91 að raunvirði framreiknað, þá minnum þetta að þessi talan væri 360-70 krónur. Bara til að benda á hvað þetta er mikið kjarabót sem er orðið til í þessu á 25 árum. Þetta er alveg lygilegt hvernig þróun hefur verið. Þannig að þetta er, og ég vil bara segja varðandi Norðurorku, við þurfum bara að reka Norðurorku sem fyrirtæki, sem rekur sig á eigin forsendu. Mér finnst að það bara gefist mjög vel í þessum rekstri sem hefur verið. Pólitíkin í bænum er alltaf að tala um hitt og þetta, vandir Norðurorku gera hitt og þetta, en það þarf að leyfa líka fyrirtækinu svolítið bara að þróast eins og getum verið mjög ánægð með hvernig þetta hefur þróast á undanförnum árum. Reksturinn.
Svo langar mér rétt að spyrja bara einu, fyrst að við glemdi því bara áðan, varðandi við vorum að ræða hagræðingar og annað og við tala umræðum Sunnuból og Hlíðaból og leikskólana. Það þessi munur á, er ekki rétt munur að Sunnuból á sínum tíma, þá var tekið stefnumarkandi ákvörðun í bæjarstjórn það að loka Sunnuból. En ég held en núna virðist vera ekki varðandi Hlíðabólin að það hafi verið tekið fyrir í bæjarstjórn formlega, sem stefnumarkandi þáttur á vegum bæjarstjórnar, ákvörðun að loka leikskólanum. Þannig að það væri þá fróðlegt bara hvaða viðhorf meirihlutin hefur þá gagnvart því fyrst við þetta kom upp áðan að bara fá það fram hvernig menn er þetta eðlileg stjórnsýsla svona miðað við hvernig við höfum staðið að málum hingað til varðandi Hlíðaból fyrst við ekki minnst við að gera þetta með sambærilegum hætti eins og Sunnuból kom til á sínum tíma. Og við erum mögulega eftir að taka það bara seinna varðandi hvað var byggt á sínum tíma og í svona umræðu þá væri alltaf bara gaman hverju áttu menn að sleppa, hvað var það sem menn ætluðu þá að hvað var byggt sem átti ekki að gera í samt einsetningu skólana eða íþróttamannvirkin eða hvað. Þannig að þetta svona mikil umræða og gott í bili. Bæjarfulltrúi Jón Trausti Friðbjörnsson hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Jón Þorvaldur. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar. Það er bara árétta að þótt ég hafi nefnt þetta sem möguleika, þá er ég alls ekkert viss að þetta sé skynsamlegt. Og ég er mikill áhugamaður minni sóun og lægra orkuverð klárlega leiðir til meiri sóunar. Það er hugsanlega samt hægt að fara í einhverjar kerfisbreytingar sem koma veg fyrir það, eins og svona fyrstu tonnin sem kaupar heitu vatni sé á lægri verði heldur en einhver síðari og ef þú ætlar að sóa þá er það á hærra verði heldur en miðalverði. En ég vildi bara þetta kæmi fram. Bæjarfulltrúi Jón Þorvaldur hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls Guðmundur Baldur Guðmundsson bæjarfulltrúi. Fyrst bara ágætu bæjarfulltrúar, maður var ruglaður, forseti ágætu bæjarfulltrúar, ekki bæjarfulltrúi. Kannski aðeins fyrst að Jóni Þorvaldi bæjarfulltrúa að það er bara ágætt til að menn velta upp svona steinum. Hann að koma, þú eins og bentir réttilega á að þú að koma hér inn í fyrsta skipti í bæjarstjórn að ræða ársreikning sem vorst ekki búin að leggjast í tölurnar en það er fínt að fá svona menn þá það er að gera að vera frjóir í hugsun og velta fyrir sér möguleikum sem við endilega getum skoðað og ég ætla að vona að ég hef ekki virkað eitthvað dónalegur í því að ég var eitthvað að tala þetta niður í en mér finnst bara mjög gott þegar menni eru með hugmyndir. Reksturinn, já, öldrunarheimilum, já, við erum að láta skoða. Við ákvaðum bara að ræða við þá aðila sem gerðu úttektina á sínum tíma og báðum að fara í þetta vegna þess að við ætluðum að fara að ræða við ráðherra líka daggjöld og aðkomu ríkisins að þessu og þá töldum við alltaf frálegt annað en að við líka skoðuðum okkar eigin garð og veltum fyrir okkur hvort við getum gert eitthvað öðruvísi. Þannig að það er verið að vinna í því. Ákvörðun Hlíðarból sem að rættur það er mikið rætt að nú er það aðeins þar ég veltaði mér. Sunnuból, hvenær var ákvörðunin tekin og hvaða ári var það tekið 2012? Var hún tekin í bæjarstjórn eða bæjarráði? Bæjarstjórn. Í fjárhagsárunum. Sérstaklega, ok, fyrir ekki en hins vegar er það þannig að þetta er bara, við erum að spjalla saman hérna, hins vegar er það að mínum mati þannig að ákvörðunum Hlíðaból er náttúrulega ekki þess eðlis að það er mínum mati skólanefndir hefur fullnaðar afgreiðslu, það er verið að leita sparnar og hún tekur þessu ákvörðun. Þetta er ekki svona, það er ekki verið að taka þannig ákvörðun en mér finnst þetta í lagi að taka þetta innan skólanefndar. Og síðan á líka eftir að koma og svo er þetta inn í aðgerðahópnum líka þannig að þetta hefur verið rætt þetta er ekki eins og sé að koma okkur kalda þannig að nú erum farin að ræða bara svolítið saman þetta er búið að skemmtileg umræða en ég held að þetta hljóti að vera lokin. Þakka ykkur fyrir. Bæjarfulltrúi Guðmundur Baldur Guðmundsson hefur lokið máli sínu. Já, orðið er laust.
Ég var nú að velta það fyrir mig að fara upp en ég ætla nú að bara býða með þangað til í annarri umræðu. Herðu, það liggur fyrir hérna tillaga að vísa ársreikningi til bæjarráðs og síðari umræðu í bæjarstjórn og það þarf að greiða atkvæði það. Þess að geta samþykkt það, viljið að gefa merki. Það er samþykkt samhljóða. Þá er dagskrá tæmd og raun og veru bara eftir fyrirgefiði fundagerðir, eftirtalda fundagerðir lagðar fram til kynningar. Afgreiðslufundur skipulagsstjóra 7. og 14. apríl 2016, atvinnumálanefnd 6. apríl, bæjarráð 7. og 14. apríl, íþróttaráð 7. apríl, kjarasamningsnefnd 5. apríl, samfélags- og mannréttindaráð 14. apríl, skipulagsnefnd 7. og 13. apríl, skólanefnd 11. apríl, stjórn Akureyrarstofu 4. apríl, stjórn fasteigna Akureyrarbæjar 8. apríl, umhverfisnefnd 12. apríl og velferðarráð 7. apríl. Og hægt að nálgast fundagerðina á heimasíðu bæjarins. Þá segjum við fundi slitið klukkan 20:16.